How are you all doing? Good? Let's start the proceedings. Zak World of Façades. This is the third edition in Bangkok, and this is the 166th edition in the global series of Zak World of Façades. I am Syed Zakir Ahmed. I will now introduce the event to you, and later on, the host of the day will take over for the conference. Zak World of Façades is being organized in over 36 countries. We should be thankful to all our sponsors. Without them, we would not have been successful in organizing such important event worldwide. The presenting partner for this event is Shuko. AGC is our associate partner. AkzoNobel is our associate partner. So is SG Glass, Elval Color, Euromax, Jotun, Kinlon, Curare, Seale, Technorail, Vectorfoil Tech, Vitroglass, and now we have our next edition happening at Riyadh from 10th December. This is the end of the series for this year in 2024, and before that we have Morocco also. For the 2025, we have a very interesting lineup. In Greater China, we have in Hong Kong and in Shanghai. And in India, we have in Hyderabad, Pune, Mumbai, Bengaluru. And in Indonesia, we have Jakarta for next year. And we have Seoul in Korea. And then Singapore in March, Uzbekistan in Tashkent, Vietnam, Ho Chi Minh City. These are the few events for the finish now? Okay. Now I request the host of the day, B. Xoomsai Na Ayudhya, to please come and take over the stage, and she will be the host of the day, and she'll run through all the details of the conference from now on. May I request Miss B. Xoomsai Na Ayudhya. A big hand for her, please. Thank you very much, Mr. Ahmed. Thank you for setting the tone for today. Thank you. สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่นะคะงานประชุม Zak World of Façades ค่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะคะในกรุงเทพ Third Edition และเป็นครั้งที่166ทั่วโลกค่ะครั้งที่166ใน Global Edition ค่ะดิฉันสุภาพิชชุมสายณอยุธยาหรือว่า B นะคะขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ Good morning, ladies and gentlemen, and a very warm welcome to Zak World of Façades, the third edition for Bangkok, 166th edition globally. My name is B, or Supapi Chumsai Na Ayudhya, and it is my absolute pleasure to be your host for today. First of all, thank you so very much for being here with us today. A gentle reminder to keep all your phones on silent mode throughout the day today, please. สำหรับวันนี้นะคะก่อนอื่นขออนุญาตนะคะเตือนให้ทุกท่านปรับโทรศัพท์มือถือเป็นระบบสั่นนะคะและวันนี้การประชุมทั้งวันจะมีการอัดวิดีโอไว้นะคะอีกประมาณ1 อาทิตย์จะมีการแชร์ลิงก์ไปบน YouTube ลิงก์ให้กับทุกท่านค่ะ For today's conference we're actually recording the whole session so if you missed out on something a YouTube link will be sent to you in about a week's time
So as for today's program, may I inform you that all the speakers will not be taking questions during or after their presentation, but they'll be around out in the networking area, so you have the opportunity to meet them in person and ask questions. We'll have a few coffee breaks, lunch break, and so on. สำหรับวันนี้นะคะวิทยากรทุกท่านจะขออนุญาตไม่รับคำถามนะคะระหว่างที่ presentation หรือว่าหลังจากที่ presentation จบแล้วแต่ว่าวิทยากรทุกท่านก็อยู่กับพวกเราต่อนะคะเราก็จะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยพบปะนะคะเป็นการส่วนตัวด้านนอกค่ะเราจะมี coffee break นะช่วงเช้าก็มีช่วงบ่ายก็มีกลางวันก็มีด้วยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้รับ headset ที่จะแปลภาษานะคะยังสามารถไปรับได้ที่โต๊ะฝั่งนู้นค่ะ For those who still haven't picked up your translation headset you can do so at the back there and also to all speakers here before you come up on stage kindly get your isomat headsets as well at the control table to your left before you come up here. You'll be using the headset and not this podium microphone. สำหรับวิทยากรทุกท่านค่ะก่อนที่จะขึ้นมาทำ presentation บนเวทีนี้นะคะอย่าลืมไปรับ isomat headset แบบนี้นะคะที่โต๊ะ control ทางด้านซ้ายค่ะวิทยากรทุกท่านจะใช้ isomat แบบนี้ไม่ใช้ไมค์ที่โพเดียมนะคะเอาละค่ะถ้าสมมติว่าตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วทางเราก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะคะ I think everyone is ready to welcome our first speaker on stage. Please give a big round of applause to welcome to the stage. ขอเสียงปรบมือเรียนเชิญวิทยากรท่านแรกขึ้นบนเวทีนะคะคุณทูนวิโรจน์โภคาค่ะ Co-CEO of Design 103 International Thank you, Kun B. All right. Good morning, ladies and gentlemen. I just want to start off by thanking Zak World of Façades for inviting us here today. For those of you who know about Design 103 International, we've been around for almost about 60 years now. And what we wanted to do was to set a different tempo for this particular event. So we've worked on many different buildings and many different facades across the city of Bangkok and across the world. But today we're not going to be sharing any details on any of those buildings. Instead, what we're going to do is we're going to take a look at what we can be doing to save the face of Bangkok. So what we're going to do is we're going to start off by sharing some high-level design strategies for the city. And we'll be covering the brief, starting off with the brief, and then we'll take a look at the nature of public spaces, urban life challenges that are associated with those spaces. And then what we'll do is we'll get into the nitty-gritty of tackling the urban maze, as well as providing some insights into designing for tomorrow. All right, let's get started. So as our cities become increasingly denser and more congested, it is timely and prudent to actually revisit and address the concern of the great imbalance between urban population growth and public space growth. What comes along with this imbalance is a whole set of challenges for the residents of each city. If you look across the world, each city has its own set of idiosyncrasies. And within each city, no two public spaces are identical or similar, nor should they be. Because each part of the city is unique for what it has and what it can become. Now, in the case of Bangkok that we're very familiar with, the city actually follows a unique urban sprawl pattern that originates from Old Town by Chao Phraya River on the west side. And radiating outwards are a series of superblocks made up of capillaries of alleys that operate as ad hoc public spaces, with a few large parks like Suan Lum and Benchakiti in between. But frankly speaking, Bangkok really lacks proper public spaces and public parks. We simply don't have enough of them in the city. And as the city continues to become denser and more congested, so do the arteries, the veins, and the capillaries that we are currently using for our ad hoc public spaces.
The capillaries where life happens is actually very exciting, very vibrant, and very rhythmic. In essence, the spaces that we call ad hoc public spaces are very multifunctional and dynamic in nature, made up of linear spaces with nodes and have very ambiguous and informal boundaries, which means that when you throw them all together, you kind of get a case of everything everywhere all at once, just like the movie. And one takeaway from the movie is that when you identify one problem or issue, you can actually identify many that are intertwined and associated with the first problem or issue. As an optimist, I prefer to call them challenges. So let's have a look at some of the challenges that the average resident of the city is currently facing. As you probably guess, lack of public spaces is one of them. Lack of greenery, cost of living, urban heat island, loneliness are just a few others. And when you take all of these different challenges and you stack them all up, you actually can categorize them based on 4 interrelated facets: spatial, environmental, infrastructure, and living. In essence, it's a very delicate web of challenges that are interrelated and vary according to different intensities and complexities. So let's have a look at some of them. The first one, on the spatial challenge side, you have very confusing zoning ordinances, lack of public facilities, lack of public space for children, for pets, super blocks, abandoned and empty buildings. As you go further to the environmental challenges, you have lack of greenery, lack of shading area, urban heat island, air quality. You move further down into the southeast quadrant of infrastructure, you have waste management problems, flooding, loneliness, traffic jams, quality of infrastructure, inadequate government management. And then when you finally make it to the final quadrant on the southwest side, you have access to affordable F&B offerings, accessibility for the elderly, pedestrian-friendly walkways, safety, high prices, cost of living, inequality, center of prosperity. That was a lot. But the idea here is not to be feeling overwhelmed. The idea here is to understand where we currently stand with the overall big picture. Apologies. Understanding the entire picture and looking at ways that we can solve and tackle each problem and each challenge in a holistic way. So what I want to do is to perhaps share one way that D103 has kind of brainstormed and been thinking about in the last couple of years, really, about how to address as many of the urban life challenges as possible. So since we already have a prevailing consensus towards using our streets as an extension of our way of life, why don't we consider creating and promoting proper public-oriented development along them? And why don't we start this experiment on one of the busiest streets in Bangkok? So Asok Road is one of the densest and most congested streets in Bangkok. And the reason why is because there's just so many different activities, functions, markets, typologies, and people that make up this community. And the community itself, you know, at least in our opinion, can be very vibrant, but can also stand out as a successful prototype. But it has to start with thinking about the collective. And one of the ways in which we can do that is to perhaps look at providing incentives for private developers to support public development in a proper way along the strip. Development that, in our opinion, can add greater prosperity to the cluster while addressing some of the urban life challenges. The good news is that there are urban initiatives around the world that are already doing that.
already promoting public-oriented development that we can look at for reference in Thailand, such as in New York City, in Sao Paulo, in London, in Singapore, and even in the state of Victoria in Australia. In Thailand, we already have 5 initiatives that the BMA currently has in the ministerial regulations that already focus on public-oriented development. And they include affordable housing, public open spaces, being near mass transit, providing retention ponds, and making the buildings as green and efficient as possible. And what developers get in return is a FAR bonus of up to 20% of the buildable GFA. Now, there's another 5 that's currently in the pipeline, that's currently in the draft of the new ministerial regulations for the Bangkok Comprehensive Plan. And they include children or elderly care, public access to waterfront, mass transit connection areas, public pathways, and connecting roads within the development. So I can say with confidence that the BMA's initiatives address many of the urban life challenges that you saw on the previous slide, but there are some that are left on the fringes. And that is where we come in as architects, planners, urban designers, and concerned residents of Bangkok. We today are proposing additional initiatives that we think could potentially address all of the urban life challenges that you saw on the earlier slide. And we think that we can get it done with your help and working together. So based on the groundwork that the BMA has already created for us, we are quite optimistic and confident that we can only add to a world where design plays a pivotal role in addressing the urban life challenges. So, as architects and designers, we always want to start small. And by small, we're talking about smaller scale, design-oriented initiatives that support mixed-use developments and ultimately the well-being of the city. Each initiative requires building one or more of the facilities that you see on the screen. And in return, the developer would receive some kind of benefit. Such benefits could include things like the FAR bonus that you saw earlier, or exemption from land and building taxes, or reduction in parking space provision, or the reduction in the ratio of ground level green area. Take your pick. So let's start off with 24/7 POPs inside buildings. There are already clear incentives like the FAR bonus for providing things like public open spaces in these developments. But for us, we think that these incentives should cover other provisions such as vertical green walls or vertical green areas because they've been proven to provide benefits for both tenants and the landlords. The next one, biophilic outdoor rest areas. We propose a new incentive such as the reduction in the ratio of ground level green area. And the reason why we're proposing this is because if you think about it, these spaces essentially fulfill the same purpose by reducing urban heat island effect as well as improving the urban microclimate. For libraries and museums, developers can already receive an exemption in land and building taxes. And for sports and recreation centers, developers can receive up to 50% in reduction of land and building taxes. But, in our mind, we're thinking that if building spaces for learning and health and wellness is a noteworthy cause, why not extend other benefits like FAR bonus or reduction in parking to this particular provision? The next one on wellness clinics, we propose looking at long-term benefits like FAR bonus, exemption from land and building taxes, and reduction in parking space provision. Just like the libraries, the museums, the sports and recreation centers that you saw earlier. And the logic behind this is that wellness clinics, if done well, can actually reduce the strain on public hospitals that actually use taxpayer monies for maintenance and upkeep.
And for fundraising and volunteering centers, we propose similar benefits because these spaces are very good in generating public consensus and promoting public participation while raising public awareness on very critical topics like climate change. And lastly, the last category of food sanctuaries and waste collection and sorting facilities, we propose kind of all of the above. And the reason is this: waste, especially food waste in the inner city, is a major, major problem. We understand and appreciate the appeal of street food, especially for tourists. But when you use the street as your back of house, you create a lot of strain on city-level waste and wastewater management. Therefore, we think it makes a lot of sense for developers who invest in resources to create, maintain, and upkeep these facilities to receive such benefits in return. So, when you group all of the proposed initiatives together according to the 4 types of challenges, you actually get a very colorful palette of specific design solutions that you can apply and address the multiple urban life challenges in a simultaneous way. And the benefits, the associated benefits, extend far beyond the boundaries of each street and each neighborhood that these initiatives are deployed in. You know, for us, we see each small-scale design solutions, when you aggregate and integrate them with others in a holistic way, can yield very far-reaching impacts across the city. And speaking of impact, for us at D103, our vision is to create self-reliant streets that are made up of all these small-scale design-oriented initiatives across Bangkok's urban fabric. Like Lego, these facilities can actually be swapped out according to the needs of the people inhabiting the streets. And these streets, when you think about it, with its high level of flexibility and adaptability, can collectively address all of the urban life challenges in a very dynamic and real-time way. And underneath all of the small-scale design-oriented initiatives is an invisible network of sustainability-oriented capillaries that integrate each building with the surrounding community and the essential elements of the city's infrastructure. We developed and are currently developing these capillaries to support each design-oriented initiative and to promote in a holistic way the integration of things like bioclimate, energy, water, community, resilience, materials, intelligent building systems, and net zero efforts throughout all of our designs. Because we believe that sustainability should be an automatic and organic part of every development's vision and ecosystem. We at D103 firmly believe that the best approach to addressing the great imbalance of urban population growth and public space growth while addressing the urban life challenges should start with building each capillary and implementing each initiative one at a time. Because ultimately, great acts are made up of very small deeds. So please feel free to scan our QR code to get to know a little bit more about who we are, what we're currently doing, and our plans for the future. Thank you very much. Thank you very much, Toon, for sharing with us your presentation and your case studies. That's a great way to start today's session, definitely. And next, I would like to invite the next speaker on stage. สำหรับวิทยากรท่านต่อไปนะคะ ขอเสียงปรบมือนะคะเพื่อต้อนรับค่ะ Mr. Roger Kua, Associate Director of Mind Heart, who will be presenting and sharing his information for all of us here. Good morning.
สวัสดีค่ะ The stage is yours now. So Thank you. Take it. Good morning, everyone. It's good to see you again here. The last time I was here, it was 2018, and I can see some familiar faces during that year. And thank you for our Vietnamese friends here coming all the way from Ho Chi Minh. Thank you for coming. And also brought my own team to clap hands for me, if you know this. Okay. How come I don't hear it from my team? My team is over there, come on. Oh, they're shy, sorry, okay. Anyway, thank you very much, Toon, for the challenges. Very broad topic about challenges, but my slides today, I will talk about specific challenges that we see in our projects daily. Not daily, because I don't attend the meeting daily anyway. So these are the challenges that we encounter often during the design stage, construction stage, and finishing stage of the project. So to start with, there are a few items that we encounter time to time, and if I put all those things here, I think the 20-minute time will not be sufficient. So I'll just focus on what we feel that are crucial and important factors, right? First thing is the material selection. So we work closely with the architects like Toon, D103, A49, and IDEA and other stuff. So they have their own intent in terms of design, the materials, and whatever material, especially now with the modern materials, lightweight materials. So it's a big challenge for facade designers, not only for consultants, but also for contractors as well. So it could be like this case here, it's a stone, limestone, but I tell you, it's not a full limestone, it's a composite limestone that we did with Rosewood Hotel here. And you see that UFO, the Men in Black building over there, that's the work we did with Palmer and Turner. So it's already on construction, and one Bangkok on that side. So all the materials that we need to do now, especially this modern time, it's not only like lightweight, good looking, but it has to also be sustainable. And tell you honestly, I myself am struggling how to get a sustainable material for facade. What is the definition of sustainable? Well, I could not explain that to you now. We may not have enough times, but sustainable and recyclable and other requirements like LEED and whatever, feed wells. There are so many things that we need to consider now. So we have to make sure we work together with the architects and how to get those materials properly, and then have it like the result as what you see at the moment. Then the next thing is balancing aesthetics and functions. Normally we leave this kind of challenges to the architects, what Toon mentioned, so they have a broader mind of thinking how to integrate the functionality of the facade, the design of the facade, and aesthetic, combining it together. So we just support them in terms of the buildability of their design. So I will just pass through it quickly. And this is where we came in. The first things or challenges that we see often is the thermal efficiency of the facade. With the modern architects, with the young generation architects at the moment, I think there's a lot of architects here in this room at the moment. So everyone wants to have a very transparent building, mostly like all glass. But there are limitations like solid wall to window wall ratio. So that's the challenge that we leave to the architect, how they play around with that. But for us, we make sure that all the materials, every element of the facade performs thermally efficient. Not only the glass, but also the frame and other sun shadings and vertical fins
whatever the design is. And then the challenging one is like the renewable integration. So this is still, we are working on it at the moment. We're studying how to get into this renewable thing of the materials for facade. The next one, which is I always tell my team, we do not sacrifice structural integrity of the design. Because if we sacrifice this, people could be killed. And this is a serious thing. You see what happened on the slides? There's a design where now they want to have, I don't know what you call it. It's very common in Europe. And it's also happening in Bangkok at the moment. So whenever you design something like this, which is openable shades as well, so you have to make sure that it's physically or mechanically designed properly, such that whenever big winds coming out, this thing will not fall down. And for all people who are not very familiar with Bangkok, we have incidents where things, facade panels fall down from the building, and we're lucky there's not much people get hurt. And you see on the bottom pictures, glass falling out because of wind loads. Many clients ask my team, right, Roger, are you sure you don't over-design your facade? And that's a very tough question to answer. I also ask my colleagues how would they answer that kind of question. So I tell my client, we normally design to a criteria or to a safety factor based on different standards, local standards or international standards. But the client said, oh, maybe that's too much. The safety factor is too much. Then I asked back the client, if you can guarantee me that I design to a lower safety factor, and then you can build it 100% the way I design it on site, then I'll design it for you. But maybe some of us here don't know how many percent of your design is built on site. You design 100% very nice building. How much of it is done on site? Some of us may have experience maybe on site often than the others, but for those who don't have the chance to see on site, I recommend you, strongly recommend you, time to time, go see your design. How is it built on the construction site? And you will understand, oh my God, it's so scary. And some people say, oh my God, my design is too big. Because no one can visualize it on the paper, on computer, unless you see it on the actual condition. Then the next one is climate and weather considerations. In Thailand, basically we are hot here and super hot. And now we have tremendous rains coming in time to time. I've been in Thailand for more than half of my life, and the rain, the amount of rain that I see now compared to 20 years ago is way too hard. And if you're designing the facade not seriously, then I think you have to reconsider your design. So snow, forget about snow, we don't have snow here. Sun shadings. We have sun shadings to block the heat. So that will be the task, mostly the task of architects. They will design a horizontal sun shading or vertical sun shading, and then we work through together with them. And then the extent heat of Bangkok or in Thailand. So make sure that your materials are durable enough, not only for 2 years' time, 3 years, 5 years. I tell you, 10 years is way too short, actually. When we do a specification for facade, we do a minimum of 10 years warranty. But just like blink of an eye, and 10 years is gone. We have projects where the glass corroded, and then we check at the warranty, it's already 10 years. So it's just like a car. Some people say European car, you buy a car, they have a 5-year warranty. After 5 years, bang, they start
breaking down. So we have to look at the durability because buildings will be there not only 10 years, 20 years, but 30 years. The office where we stay, the building has been there for more than 30 years. And Meinhard has been in Thailand since 1991, I think. And that building was way before us over there. So we have to make sure that it lasts a lifespan, the design, a lifespan, but materials should be at least, I reckon, say 20 years. Some clients we have now, they're asking for 30-year warranty for materials. I know it sounds crazy, but I think if I am in the client, I would ask the same. So this is what will happen if you don't consider your material properly. It will have a very nice shading effect, fading effect, sorry. If you look at the picture on the left side, right side, the same thing. And if you don't choose properly or design properly, you will have this kind of dirt in the climate of Bangkok. And believe it or not so many buildings clean their facade often. If you see them clean once in 2 years, then you'll be happy with that. Not only the main materials, but also small elements of facade. One of these, which is very commonly used, are silicones or sealants. So if you don't choose properly on different conditions, you will end up having like this. Crackings and then leaking starts, then client will start to call the contractor, and then if the contractor cannot resolve it, then the client will start calling us. That will make our life miserable. Okay, the next one is lighting. This has become very challenging because many lighting designers now has way too broad a way of thinking, where sometimes they will even argue with us, oh, we have the lighting to be continuous. We cannot have a 25 mm gap because the lighting will not be continuous. See, that's crazy. Who can see it up there on the building? 50 meters above, 25 mm difference on your lighting. So, although it's a part of the discussion, but we try to work out together to come into an agreement. So, this one is a Meinhard lighting design on the left and the same as on the right side, which looks cool. And then, same accessibility and automated controls. And we have projects where the lightings are on the spandrel area where we need to open the spandrel area, the spandrel glass, to service for any lighting issues. So it's a kind of challenge and mostly integrated into the system as well. And if you don't do that, then your facade will not look good on daytime because you will see the big light protruding out in front of your facade. And this is one of the challenges, regulatory compliance. Meeting local building regulations. For glass in Thailand, the external reflectance allowed based on the local regulations is 30%. I don't know if that has been changed. Please, anyone tell me if that has been changed. But when we submit to EIA, the officer previously will ask for no more than 14%. But recent projects we do was no more than 10%. So this is one of the challenges that we always find difficult to comply. I mean, so you have to change your glass, you have to look for a better glass with less reflectance, external reflectance, and then yet cheaper costs. Costs and budgets. Any developers, I think I saw one of my clients here earlier. So they are here, so this is also a big challenge for us. Does any one of you know your budget, facade budget, before you design? Any architect here knows their budget? Because I never know what is the facade budget in all projects we did. And then when we propose them the optimized system, the client will come back to us, right? Hey, Roger, we're over budget on the facade. But how much? Oh, we need to trim down by 100 million baht. That's crazy, 100 million baht. What's your target?
For a 40-story building, your budget is 50 million baht for facade. That's not going to happen. I just have one project. We have one project in Dhaka at the moment in Bangladesh. And it's a 40-story hotel. And I had a call from my client last week, and he said, like, Roger, our facade, we have to trim down. He told me his cost, and then I said, oh, that's impossible, but I'll do my best. So this is very challenging cost. And after that, when the contractor is awarded, the client will further negotiate with you guys. So contractors, you have to be ready for further reduction. This is other challenges that we faced recently, and until now, I myself don't understand the logic behind it. Okay, I'll give you an example. Okay? This next images may be disturbing to some people, okay? So it's under your discretion. Exotic city. I don't know if there's a word existing on that, but anyway. What if an interior designer designed the toilet next to your glass facade? I haven't seen only this, but also shower next to the glass facade. Glass facade, we know, like, we prevent or we stop the water from outside the building coming into the building. Now we also have to design our facade to make sure that the water on this floor don't go down below to the next lower floor. Is that a facade thing? I don't know. You tell me later, okay? Next one. Just imagine yourself sitting next to the facade glass. So, and the client was us 44% VLT, visible light transmission, and the toilet is next to the glass. Would you sit over there? This Mr. AAG guy, would you do that? But that's reality. That's what we're seeing now in design, in projects now. We don't see this before. I tell you, this is happening. And I asked few friends, architect friends, and then some of it, or most of it, they said, we also don't understand the logic behind it. I mean, if you're in your house, you go to your shower, you go to your toilet, you lock the door. You're in the house, you are with your wife. Why would you lock the door? Well, you need some privacy, right? I have to shower, I do something while I'm doing thing in my shower room. But here, there's no privacy there. Anyway, I'll leave you to ponder on that. Another example there. So I call it exotic city. I don't know, exotic city. But this other thing that we see on site, this is the post-design challenges, which I believe everyone should also consider when they're designing the facade. You see on the left photos, the shims are too high because of the errors of construction. And you see the expansion bolt, they put it there. By looking at it, you can tell it's not properly done, right? But you know what those guys did on site? This one. Maybe none of you have seen this. Look at how they extend the length of the expansion bolt. We've seen it with our 2 eyes. So you guys, contractors here, facade contractors, if you haven't seen this from your team, maybe I recommend you to start checking. Go to site time to time. Don't wait for us to see it. Brackets are being cut. So we have to design for worse conditions, right? Worse conditions that no one can ever think of. So I consult to my clients, say, this is what we get from our design. So it's not even like 50%. I don't know how many percent is that. This thing, same. I think that's so much for the design thing, but I want to share you one of our projects here, how and the amount of challenges that we encountered for One Bangkok. We're doing the whole facade design with A49 and IDEA. So there's a lot of challenges that we found there, but we're lucky. We have a team, designers teams that are very supportive among each other.
And somehow we had the opening recently last month. It was a very good event. And we're waiting for the next phase to start. And then another one that I can share is like the AIA Eastgate. I think it's Eastgate, right? So we also encountered challenges here, but eventually with teamwork, we make the things happen. Of course, we don't have projects that are easy. It always comes with difficulty. It's just how you handle it and you solve the problems. If you have time, you can visit those projects. And if there's anything you want to discuss, I know there will be a lot of things to discuss apart from my slides here. You can scan all these QR codes or whatever you call this. Line, WhatsApp, Zalo in Vietnam, WeChat if you're Chinese, Telegram if you're from Cambodia, Line of course for Singaporean and Thai, okay? So thank you very much everyone for having me. Thank you very much, Mr. Roger Guo. That's a very exciting presentation. And for those who are in Bangkok, if you'd like to have a look at the One Bangkok forum, then it's actually not too far from here. If you have a bit of free time, especially if you enjoy being stuck in Bangkok traffic, make sure to visit. ค่ะก็ขอบพระคุณคุณโรเจอร์กัวนะคะ presentation น่าสนใจมากเลยจริงๆสำหรับลำดับต่อไปนะคะวันนี้เรามีวิทยากรอีกหลายท่านเลยลำดับต่อไปก็เดี๋ยวขอช่วยกันนะคะปรบมือต้อนรับค่ะ We have our next speaker of the day who's here already. Let's give a big round of applause to welcome onto the stage Mr. Andreas Geyer, Managing Director from Chile. Thank you, thank you. So, good morning Bangkok. The remote control I would need, I guess. So let's start. Time is very limited. So let me first shortly introduce you the company. Chele is founded in 1984. We have 1,000 employees and we do approximately 300 million euros a year with a steady turnover. We have no planned growth or whatever. We know this is a very healthy size of a company and we want to stick to that. And that's what we do since many, many years now in that range. I would say we are the smallest of the global players in the facade industry as a contractor. I call ourselves kind of a boutique facade company. So along my presentation, let's see whether that term boutique is justified here. What are we doing? We are doing research development, engineering and design, project management, testing, manufacturing, and logistics and installation. So the full range of a typical facade contractor. What makes us a bit different from others is the first one, the research and development, because we are really developing products and bring them on the market independent from projects. Most facade contractors are doing their research and development based on certain requirements of projects. We do products beyond that, but I will not further go into that today. I will stick more to the projects. So what are we doing? We are doing steel and glass designs. To the top left, you see the Chadstone shopping mall in Melbourne, around 5,300 square meters of grid shell design, steel and glass. Then we do all glass designs. That is the Hong Kong K11 Museum, where we are using glass tubes with a mechanical air filtering system, air drying, air cleaning, and ventilation system inside the tubes, because what you want to avoid there is any condensation or dirt coming into it, since maintenance would be very difficult inside those glass tubes. Here on the bottom left, you see a cable truss facade. It is just opposite here of the Chao Phraya River. That is Icon Siam, Bangkok, the Wisdom Hall on top, the triangular thingy. We finished that, Anotai, when did we finish that? In 2018, 19? Something like that, right? 18. And then we are doing unitized facades, but not so much here in Asia. We are simply not competitive with it. Asia has its own style of creating unitized facades. Our unitized facades are typical European style, highly insulated, etc. So there is currently not yet, at least, a market for that here in Southeast Asia. So now let's have a quick look at what we did here in the recent years in Southeast Asia. On the top left, you see the Apple Knightsbridge in Singapore. Here we are having 15-meter high insulation glass.
Another difference from Seele compared to other facade companies is that within Seele Group we have our own glass manufacturing plant, and that is called Sedak. So we are producing the glasses there. So the glass on Apple Knightsbridge there is produced in our own factory. The same goes here for Apple Mumbai in India, which we finished 1.5 years ago. Also a very challenging but super beautiful project. Chadstone I mentioned already. Then we have the Performing Arts Center in Brisbane. You see there is still a boom lift here because we are at this time when I'm talking here installing the last glass on that project. So it will be finished end of this week. Then the Fendi Tokyo in Japan, that is a unitized system that was produced in Germany, shipped over to Japan and installed there. And on the bottom right-hand side, I show that more of sentimental reasons. That's the Shanghai Grand Theater. That was the first project in my life. I did that in 1997 already. Let's go on. So you all know this one. It's just opposite here. That is the Icon Siam in Bangkok. The AHE guy here, Kun Anapat, hello. He was partnering with us here for the installation of the project. Thank you very much for that. And also Kun Anotai was also involved. Thank you. So that was finished 2018. We have 16-meter high glass fins, also produced in Sedak in Germany. At these days, we could not yet go to the 20-meter that we would have needed there. So in some areas, you can see here there's a separation of the glass. Unfortunately, I have no laser here to point at it, but never mind. So if the project would have been done just a couple of months later, we could already have produced the glasses up to 20 meter in one piece. But when it was executed, we couldn't do so. So still a separation there. This here is the Wisdom Hall. I just mentioned it before. Actually, I have a nice video about that, but I will skip over, and if we have some minutes left in the end, I will show you about the installation of the Wisdom Hall. It's a very interesting one. So that's the video, and I want to jump over. So that is also Icon Siam now here. That was the first Apple flagship store in Bangkok. That's on top of that luxury facade and below that triangle of Wisdom Hall, so it's just in between. Here we did the outer facade. We have, I think, 12-meter high glasses here, and there's another facade to the inside. Now we did both of these facades. Was also quite challenging installation-wise because it was up there on I don't know, 20 meters high there on this, how do you call that, balcony area or whatever. I don't know. To get up the glasses there was quite challenging. This here is also Bangkok, Mahanakon rooftop. If you have not been there yet, I highly recommend you to do so. You have to do that. It's 300 meters high. And we did that glass platform there. You can just walk out and you are walking on the glass and look down on all these buildings, which look super small, but actually there are 30-story, 40 stories buildings there, and you just look down on those buildings. It's a wonderful experience to be up there and walk on that glass. When you go up to that, you have to cross through this glass cylinder there, which is also done by us, a double glass cylinder with a staircase between the outer and the inner cylinder, and within the inner cylinder there is also an elevator going up and down. So that is for the last 2 floors to get up to that glass platform. Highly recommended. Yeah, if you have nothing to do tonight, go there. And it's not very expensive, and you go up with the elevator and then have as much time as you like on that platform. Really cool. That is not a facade here now, but that's a super beautiful glass staircase we did in True Digital, which is a start-up office area for digital companies, and they wanted to have something very special within their office space, so we built for them this beautiful staircase, which is a little bit similar to some of the Apple staircases, but a different detailing. This one. I guess all of you know it, the Apple Central here in Bangkok. We finished it in 2020. In 2020, yes. Anotai is saying yes, correct, thank you. So what did we do here? The inner core here, the whole steel construction inside this central core is going down to the basement.
So Seele was building the whole steel construction. The steel construction is going up into the roof. So all that steel part was done by us. Then we did also the concrete floor here with the steel decking below it, the stainless steel columns, and of course the glass. So actually we were building, the whole structure, but not the wood and not the interior and not the M&E, obviously, right? But the rest is made by Seele, and for me this is one of the most beautiful projects I have ever been involved in, and I'm really proud of. Next one, yeah, that's also a nice one. That is Apple retail store Kunrasak in Kuala Lumpur. We finished it end of last year. I think beginning of this year was the opening of the shop. And very, very interesting. Let me see, is there another picture here? Yeah, here is another picture. What makes that very special here, that we have a massive steel dome on top. That's a steel, kind of a grid shell, but not really, it's a steel structure. The steel structure is cladded to the outside with aluminum blades or fins, and to the inside with this fabric stuff that you see here. But what makes it interesting, that the whole dome structure on top seems to be floating on the glass. So how is that done? We have stainless steel columns and cladded steel columns, which are extremely narrow, extremely small, slender. So actually these columns would not be stable structurally. They would just tilt over and drop. So something needs to take the lateral loads also. The columns take the dead load, the vertical load, so something has to take the lateral loads. And the lateral loads are taken here by the huge glasses that you see on the bottom. So it's a mixture of steel taking dead loads and glass taking lateral loads, wind loads, to stabilize the whole building. A very, very interesting usage of structural glass. We also did the internal facade here, of course. Yeah, with 12-meter high glass is also, so also here the whole dome is built by us, the whole steel structure is built by us, the aluminum blades are done by us, the glass, etc., as you see. Now, let's come to the main topic. How much do I have? 10 minutes, excellent. Hong Kong, China, Zaha Hadid Architects, the Henderson. Here, Seele has basically two scopes, respectively three scopes. We have two scopes as a facade contractor and one scope as a supplier. You can already guess it. The scope as a supplier is the glass for the whole tower, and the scope as, oops, can you run that? Or do I have to press? Yeah, just a quick, whatever, animation of the project before it was built. So the first scope as a contractor here was the podium area. Here we did all the 3D curved glasses that you can see here, the steel subconstructions. We did the whole podium below there with quite high glasses also. All the stainless steel claddings of the columns that you see here around, and also here on these gangways. So that was one of our scopes. The second scope was the rooftop here. So everything from that line onwards to the top is Seele scope with all the stainless steel cladding again. I will come to that. And yeah, we used it shamelessly as an advertising platform, of course. So in the final days of installation, we had our Seele logo up there. Henderson approved that. That was really cool. So you see here in the cladding area, you see up there, there is something quite complex going on, and I'm going to show you that. Let's first have a look at the engineering and fabrication part of it. So that is Mr. Michael Seele, our junior boss. And of course, when you look at the right-hand side here, everything is designed in 3D. What else, right? That you need to do that nowadays with this kind of architecture. The 2D printouts are really only for bureaucracy, so to say, to keep it somewhere, but they are of no real use anymore. No? So when you look at the drawings, you also see that facade technology nowadays becomes more and more like mechanical engineering, and accordingly, we have a lot of mechanical engineers working in the company. So this is a working model here. It's rendered now,
but it's still a working model based on high cut in this case. And let's zoom in a little bit to what detailing we are planning there. You can see here, yeah, it's still relatively rough. Now we zoom in further, you can see now the level of detailing, because in the end what we have here is already a digital twin of the building. It is practically every detail that you can imagine is already here in the computer. We are there now. So it's not like having a certain percentage covered with detail and the rest you have to then let the guys on site guess how to do it, as Roger just showed us. When they come up with their very funny and creative solutions, we don't do that. So here, this is still the computer model now, zooming in further. And on the left-hand side, again, computer model, and on the right-hand side, reality. So you can see just here from how the digital domain and reality are melting together. It's really there in the computer. And that becomes very important also when we talk about the quality management then. So here you see our steel fabrication in the Czech Republic. Because we are having curved and bent glass, we need to produce steel with very, very, very narrow tolerances, because if one thing you want to avoid is that one of the glasses is breaking. The glasses are expensive, they are difficult to produce, so you want to avoid any stress in the glass by all means. And to avoid stress in the glass, you need to have a subconstruction that is following the contour of the glass practically perfectly. You can define certain tolerances there, but you have to remain within those tolerances. That is why this steel here we produce in our own steel factory, because only here we can make sure that the tolerances are indeed kept to that necessary level for such expensive glasses. Here you see a little bit of the laser survey done for single components. The data that is received from such survey is directly going back into the computer, and here it's compared to the digital model, and you can see immediately from there whether you are within tolerance or outside of tolerance, and then reproduce or whatever is necessary to justify, to rectify if necessary. Glass fabrication. This is now the tower scope. We supplied the tower scope, the whole part in between the rooftop and the podium. All these glasses were produced by us, and they were supplied to a company who did the unitized system there and built it in with their unitized system. You can see here the number of units. Here you see some pictures of our glass fabrication in Germany within SEDAC. Here is the curving furnace behind, but this curving furnace can only do 2D curved glasses, also cylindrical curved glasses. We have now in operation a new curving furnace that can also go 3D. So there's also a lot of development happening. So here's still some more pictures of the 2D curving process. Here you see the survey of a glass. On the right-hand side, you see the scanner. On the left-hand side, you see the scanner. On the right-hand side, you see the glass itself. So we are putting a chalk surface onto the glass, which makes it intransparent. Then you can use the scanner. You scan the whole thing, and you will receive from the scanning process a 3D model. And that 3D model will be, again, directly compared in the QM process with the design 3D model in the computer, and again we will see immediately whether we are within the expected tolerances or we are outside the expected tolerances, and can act accordingly. So after that scanning is done, the chalk is simply washed off the glass, and if it was quality-wise okay, it can go on site. That's how it basically works. Here we go into the lamination, into the autoclave for those glasses, because they are laminated, insulated, and everything you need. Here the finished product, here the quality control, that is a glass scanner where we can check for certain properties of the glass, inclusions, etc. We also have a scanner for anisotropies now. It goes on its journey to Hong Kong. Here is a little video, but I want to jump over this one really because of time. Here we have a couple of mock-ups we did. Normally in Hong Kong, you have to do the mock-ups in Hong Kong. But in this case, they made an exempt for us. We were allowed to do it on our own playground in Germany, so to say, because we had to react very quickly. If something didn't fit, we need the factory next to it to make it work and make it run. It was just not really possible to do that in Hong Kong. It would have slowed down the process dramatically. And here you see how many mock-ups we are doing. It's performance mock-ups, it's visual mock-ups.
yeah, you can imagine how much work was that. And this here is the one I mentioned before. Look at that cladding. This is a monolithic piece of stainless steel cladding here, and it's completely three-dimensional, curved in all directions. So this is also bringing us to the limits of our fabrication possibilities. So here we need a whole range of different production processes. No? It is welding, it is milling, etc. As you see, now only with a combination of different production processes, we can in the end produce something like that. That is for the rooftop. Quickly installation. Here you see these beams again that I just showed you before in the factory in the Czech Republic. Here you see the first glasses coming then. They are still having the protection foil with the company logo on it, of course. The claddings are still waiting to come here. And more is coming in. Here we are in the installation of the rooftop. We have a real no-compromise client here, so even these glass fins that you see there spanning over, even they have a very slight curvature. Now you could have said, okay, let's make it a bit cheaper, we just make it straight and all those glasses straight, so the whole thing becomes a bit faceted. But this was a zero-compromise customer, so even this super slight curvature was indeed done as a curvature to get a perfect shape. So here we have the glass installation. On the roof, glass is coming in, glass is being installed. And again, you see the stainless steel cladding in installation here on the side. This is then nearly finished already. And here we are in the open context, still having the foils on it. So again, all glass you see here is by Seele. Bottom, top is Seele as a contractor. Everything in between, Seele as a supplier. Before finishing, and here the final product, the final project in the urban context of Hong Kong. I think all of you that go to Hong Kong in the future will have a look at that building. It's on a very prominent place there, as you can see. So this year, just maybe a month ago, the AIA, the American Institute of Architects, they had their conference in Hong Kong, their annual conference, and yes, they were using this nice space on the rooftop here of the Henderson for the place of their conference. So this one we are running. That's just showing our headquarter in Germany here. Here a little bit of the design, bending, fabrication, again, the mixture between digital and reality. Now it's really flowing into each other. All the components are there in the digital domain. It's a digital twin or extended reality or whatever you might call it. Here the bending furnace going on site. Logistics is a big thing for us. We have to transport all that stuff all over the world. It's huge. It doesn't fit into any container. So it's wooden crates that we are using. And here the installation process is going on. And herewith I am at the end. I thank you very much for your attention. I can unfortunately not show the other video anymore because I'm already 1 minute over. So I wish all of you a good day today and enjoy. Thank you. Thank you very much, Mr. Andreas Geyer. Definitely great to see all the beautiful presentation with the German safety standards and technology by the managing director of Seele himself. Now next we have one more speaker before our first networking session today. ตอนนี้เรามีวิทยากรอีกหนึ่งท่านนะคะก่อนที่เราจะเข้าช่วง network หรือว่า coffee break ด้านนอกค่ะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือนะคะ Ladies and gentlemen, please join me on welcoming to the stage Mr. Matthew Penrose, Executive Vice President from Vector Foil Tech. Thank you very much. This. Hello, good morning everybody. So let's start with ETFE. ETFE is the lightweight equivalent of performance glazing. 95% less dead weight, but the same thermal performance is double or triple glazing. Now ETFE is just an acronym, ethylene tetrafluoroethylene. The only important thing to remember here is that
it's a fluoropolymer. It's not a plastic. Fluoropolymers have no problems with UV, longevity, sustainability, or recycling. Now, ETFE's been around a long time, developed in the 1940s by DuPont, and it was our founders 42 years ago that brought ETFE into the construction industry to be used for roofs and facades. Now, the concept of ETFE is 2 layers of ETFE, welded at its perimeter, inflated with normal air, and then secured into an aluminium perimeter frame. Now, this is very similar to your double or triple glazing solutions. Now, the only way you typically can tell it's ETFE, from the underside view, you'll just see a small inflation unit. You'll see a small inflation pipe. But the panels themselves could be 2, 3, 4 times larger than that you'll get with double or triple glaze units. And this view from above, you can see how the ETFE aluminium perimeter frame fixes to steel cleats that are welded to the structure. And those little wires there are anti-bird wires. Typically we use at the airports or facilities where they don't want birds on, because the ETFE itself is completely slippery. The birds can't stand on the roof. So is ETFE strong? Can we use it in high wind load areas? So ETFE can bear 400 times its own weight. And this is a video from over 20 years ago when we opened the Eden project in the UK, and a young Kevin MacLeod, if you watch Grand Designs. And we're demonstrating that when you put a load on a cushion of ETFE, the load spreads across its area. So it can take extremely high wind loads using typhoons and hurricane conditions. Now, we do have a single layer system where good for external canopies or rain screens, where you're replacing the air with cables. But I'm going to show you mainly the cushion systems that we're most famous for. So projects we're most famous for: the Beijing Water Cube is currently the largest ETFE clad building in the world. It's approximately 100,000 square meters. And you can see the size here of the cushions are about 7 meters compared to the glass panels, which are about 2.5 meters. So what's very interesting with ETFE is you can go very big spans with very lightweight steel. So this is the Eden project. It's probably the most famous project in Europe. It's over 20 years old, and today it is still a major tourist attraction in the UK. And you have these 2 giant biodomes, spanning almost 80 meters in span. And here, because the wind load in the UK is very lightweight, we can have even larger panels. These are close to 8 meters. Now, when you have a lightweight, flexible cladding panel, you have lightweight steelwork. And lightweight steelwork doesn't just save you money, it saves you time, it saves you carbon footprint. But for the architects, you get the most elegant structures. Now, I'm going to do a case study on this project later. This is the shed. But it's, again, one of these amazing projects which show, can you take ETFE to the next level? This is a telescopic building at Hudson Yards, which is the largest real estate project in US history. And it's the ETFE that allows this to happen. Now, we don't just work with architects and engineers. We work with people like Disney Imagineering. This 6,000 square meter canopy here at Shanghai. What else could do it? You could own, it's a natural form shape. It needs lightweight steelwork. It has to protect you from the sun in the day. And at night time, it also has to become a unique identity. So again, these are amazing structures.
And here's what I was talking about with ETFE. Because it's a cushion, with simple light pointed into the cushion, the light bounces around and glows. So in the day, the cushion is protecting you from the sun. At night, it's radiating like a beacon. Now, another very important topic is about being sustainable and recyclable. This is the USA Public Building of the Year. It's called Arctic. It combines 8 different forms of private and public transportation, and it's the first LEED Platinum building or LEED transit station in the world, and that's largely to do with the ETFE. Incredibly small carbon footprint, and because the steelwork could be half what it should be with glass, again, you're halving that carbon footprint, you're having smaller foundations. The effect is throughout the building. And again, during the day, that Californian sun is very, very strong. But during the night, those same prints become transparent and your building glows. So what have we done in Thailand? Well, this is, of course, we've got to talk about D103. This was almost 15 years ago, we started designing this for Siam Piwat. And these are very large panels. These are almost 7 meters by 5 meters. You've got 8 nodal points in the corner. Now, of course, Siam Discovery, this is done so long ago, they've already changed the design. But originally, just a standard steel structure, aluminium cladding. And because this ETFE is so lightweight, we could add on the ETFE without structurally reinforcing the building. Siam Center was the same. This was a concrete roof before. The concrete was cut out, ETFE lightweight structure installed, still there today. Of course, M. Courtier, right at the heart of the helix, is ETFE. And linking you from Emporium to M. Courtier and the BTS, you're all under our ETFE structures with these amazing, elegant, tree-like steel structures. So different sectors. We do a lot of civic public buildings. This is City Hall. It's got 3 large blimps supported by columns, 1,000 different ETFE cushions each. It's an amazing building, vertical gardens, it's got art installations. And even at the end of the buildings, the ETFE is exposed at the end and becomes viewing platforms. Facades, we do full facades. This is in Singapore. 15-story vending machines for luxury cars. So that's an ETFE cushion running top to bottom. Now, exhibition centers can be a bit boring, we have to say. So the ETFE here is used to lighten up the structure. And the entrance to the building is just to help flood it full of light, because these buildings can often be quite dark. We don't just have to do massive structures, we can do small additions to make facades interesting, like here at Birmingham. Resorts, we do a lot of resorts. This was Paradise City, the first resort in Korea. And this amazing ETFE structure above the spa in the winter is, of course, attracting solar gain, keeping you warm, whilst in the summer, it's protecting you from the heat. Theme parks, this is the $5 billion Resorts World. We've also covered even the Universal Studios at Resorts World Singapore. And all the areas are covered are to give respite to the people visiting. It's so hot these days, especially for young children. All of those areas covered are all of the areas where the company wants to make money. That's where you're going to spend your money in gift shops. We do a lot of stadiums. This is the first fully covered stadium with natural grass. So ETFE allows full plant growth. You can grow your shrubs, your trees underneath our canopies or skylights. And we do a lot of retrofits. So this is Amsterdam's, well, this is the largest stadium in Holland. This is a 2,500 square meter addition. Again, no structural reinforcement needed.
Everything was prefabricated, no scaffolding needed. And when it was finished, we had the building had changed from concave to convex, and they had a new viewing platform. We're also doing a lot of retail structures. So this is Singapore. This is over 20 years old now. We recently upgraded it, designed by Will Alsop. About 10,000 square meters of ETFE cushions in the middle and single layer on the perimeter. Now even Singapore is suffering, like Bangkok, of this extreme heat from urbanization and climate change. So we just changed the ETFE to allow people to eat very, very comfortably through the day. We do a lot of airports. Again, this is the Vortex, the world's largest indoor waterfall, drop-off canopies. And here, this is Beijing's second international airport, nicknamed the Starfish. As you probably know, it's one of the largest single structures in the world. And when you arrive under ETFE so you can see the building. Offices, Sabana Jurong is probably one of the largest Asia-based consultancies now. And this is their new headquarters. And right in the middle is 3 courtyards. Each one of those courtyards is covered with ETFE, but it's not steel structures, it's cable trusses. Some of the lightest structures known, really advancing the technology. Education, this is the largest preschool in the world. 2,100 places in Singapore, and all of the ETFE is designed to stop the children getting sunburnt from UVA and UVB. We also work in very high wind load areas. So this is in Manila Bay. We're talking wind loads close to 500 kilograms per square meter or 5 kPa. Here, because we design, supply, and install, including the steelwork, we help do the wind studies. With our lightweight engineers, we're able to span almost 40 meters in those conditions. And this was during the opening last year. Just the simple addition of 1 row of LEDs completely transforms this building at night. So what happens in a typhoon? Does the ETFE flap around because it's only 2 to 3 kilograms per square meter? It doesn't move. It looks solid, looks like glass or steel. But on a engineering level, it is moving slightly and it's absorbing that energy, and of course any flying debris just bounces off the ETFE. We do small projects as well, again in Hong Kong, high wind load areas. This is with Heatherwick, it's called the Ink Splat. And it's 1 giant cushion of ETFE, and then they have contoured steel forming the shell. Malls, well, we do a lot of shopping malls. We've done 117,000 square meters of ETFE in Kuwait. Kuwait has the worst sandstorms, extreme heat, but the ETFE can cover it all. So a little bit of technology, how do we inflate it? That small white box inflates everything you see in that picture. It's typically German, it's fault tolerant, it has 2 blowers. And that's all it does. It inflates to a set pressure and switches off. If air escapes, it tops up the system. We have different prints on the ETFE. We can change the intensity and the geometry, and that will then give us different U values and G values. So for a heavy print like this, we can have a U value of about 1.3. We can have a solar heat gain value of 0.17, extremely high thermal performance. We can do color. It's hydrobolic, means it will self-clean under the action of rain. In a fire, ETFE will move away from the fire and will self-extinguish. And it's so lightweight, even if there was a fire, it wouldn't add to it. We have all of the certifications. It is the most sustainable material you can use. It is recognized, or a most sustainable, transparent roofing and facade material.
We have all the certificates from all of the major products. So let me do a quick case study with you here. This is the Shed, as I said, USA Public Building of the Year. The Shed is 16,000 square meter visual arts and performance center. The wraparound shell is exposed diagrid frame weighing 3,000 tons, covered with 4,000 square meters of ETFE. And this can allow various different installations, so they can have all different types of events ongoing within the ETFE. It all moves on these 1.8 meter wheels, all electrically powered. The ETFE panels themselves are some of the largest cladding panels made. They're 21 meters long. And what's interesting is they actually turn 90 degrees. They become a facade and they turn into a roof as a single element. Again, we don't install using scaffolding. We have our safety net system to allow for fast installation and very, very safe. And the end result is amazing. Please come and visit us outside. We have a booth. When you have a coffee, drop by, grab a brochure, ask us your questions. Thank you very much, everybody. Thank you very much, Mr. Matthew Penrose, for your presentation. Now, we are about to go into our networking session outside. The refreshments are ready, and it's going to last for about 20 minutes. Now, เดี๋ยวตอนนี้จะมีการเบรกนะคะเป็น networking break ด้านนอกก็จะมีของว่างแล้วก็ชากาแฟค่ะก็เดี๋ยวทุกท่านกรุณากลับมาอีก20นาทีนะคะตอนนี้ 10:45 ก็ประมาณ 11:05 นาทีไม่เกินนะคะ It's now 10:45 Please be back here by 11 or 11:05 สวัสดีค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่งานประชุมในช่วงที่2นะคะทุกท่านคะวันนี้เรามี Free Flow คาเฟอีนค่ะไม่เป็นไรนะคะเราค่อยๆดื่มไประหว่างวันแล้วเดี๋ยวนอนไม่หลับค่อยไปว่ากันอีกทีค่ะ Welcome back ladies and gentlemen to the second session of today's conference. We have a free flow caffeine today so you can drink it, consume it throughout the day to make sure that you're energized and awake and we'll deal with not being able to sleep later tonight. That's fine. We'll give you 30 seconds to take your seat. No pressure. เดี๋ยวค่อยๆกลับเข้าที่นั่งนะคะไม่กดดันนะคะแต่เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะคะ All right. I think we have 5 or 6 speakers or even 5 or 6 speakers in the next session. So we'll start with the first one. เซสชันนี้เรามีวิทยากรประมาณ 4-5 ท่านนะคะเดี๋ยวถ้าทุกท่านนั่งที่แล้วเดี๋ยวขอเริ่มเลย All right, ladies and gentlemen, please join me in welcoming to the stage. ขอเรียนเชิญนะคะเสียงปรบมือเพื่อเรียนเชิญวิทยากรท่านต่อไปค่ะคุณประดิษฐยาสิงหราช Managing Director Innovative Design Architecture onto the stage to give us all his presentation. ขอเสียงปรบมือค่ะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับทุกท่านนะครับผมประดิษฐยาสิงหราชนะครับเป็น Managing Director ของบริษัท Innovative Design Architecture นะครับก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการออกแบบนะครับในงาน Zak World of Façades ครั้งนี้นะครับก็ก่อนอื่นต้องขอเรียนให้ทราบว่าเมื่อผมได้รับเชิญให้มาพูดในวันนี้นะครับก็สิ่งที่หนักใจมากๆเลยนะครับก็คือว่าผมจะเอางานออกแบบชิ้นไหนดีนะครับมาแชร์นะครับมานำเสนอให้กับทุกท่านในที่นี้ได้ฟังนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของฟาซาดดีไซน์โดยเฉพาะนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยงานออกแบบสถาปัตยกรรมทุกๆชิ้นเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีฟาซาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า
ในงานฟาสาดเนี่ยมันมี purpose ของมันนะครับชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ห่อหุ้มตัวอาคารเป็นสิ่งที่ปกป้องตัวอาคารจากสภาพแวดล้อมภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นความร้อนความเย็นน้ำความชื้นต่างๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับก็เลยลองดูโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่เราได้ทำการออกแบบไปนะครับก็มีงานที่น่าสนใจอยู่งานหนึ่งนะครับเป็นงานที่ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเป็นงานที่มันมีโจทย์ที่แตกต่างออกไปในการที่จะออกแบบฟาสาดนะครับก็คือว่างานนี้นะครับเรามีชื่อเป็นไทยนะครับว่าเป็นอาคารที่เรียกว่าจารึกคาราบาวนะครับอาคารหลังนี้นะครับเรามีโจทย์ที่แตกต่างออกไปให้กับการออกแบบฟาสาดนะครับก็คือว่ามันจะต้องเป็นฟาสาดที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะฮะความเป็นมาแนวคิดนะครับในการทำองค์กรของลูกค้าของเราซึ่งก็คือคาราบาวกรุ๊ปนะครับผมคงต้องเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวงานที่เราไปออกแบบให้กับคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยนะครับมันคืออะไรนะฮะจริงๆตัวอาคารหลังนี้นะครับมันเป็นอาคารหลังเล็กๆนะฮะอยู่ริมแม่น้ำตามในภาพนี้นะครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะที่ริมถนนพระรามที่3นะครับเป็นอาคารสำหรับจัดเลี้ยงนะฮะแล้วก็สำหรับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็แขกสำคัญขององค์กรนะครับที่จะมาเยี่ยมชมหรือว่ามาพบปะกับผู้บริหารของกลุ่มบริษัทคาราบาวนะครับก็ตัวสำนักงานใหญ่ของคาราบาวกรุ๊ปนะครับที่เราได้รับความไว้วางใจให้ออกแบบเนี่ยนะครับก็จะเป็นอาคารซึ่งจะรวมกลุ่มบริษัททุกบริษัทของคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยมาอยู่ในที่ดินประมาณ18ไร่นะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆแล้วถ้าเป็นคนไทยเนี่ยนะครับก็คงจะคุ้นเคยกับชื่อของคาราบาวอยู่แล้วนะครับก็คาราบาวเองเนี่ยก็จะเป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตนะฮะที่จริงๆมีอายุของวงเนี่ยมากว่า40ปีนะครับนะฮะมีบทเพลงต่างๆที่เป็นที่ติดหูของคนไทยนะครับมากมายนะครับเป็น100เพลงนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคาราบาวเองเนี่ยนะครับก็มีตัวโปรดักต์ที่เกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับความเป็นวงดนตรีคาราบาวเนี่ยนะครับก็คือว่ามีเครื่องดื่มประเภท Energy Drinks นะฮะมีน้ำดื่มนะครับมีพวกเครื่องดื่มประเภทต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดก็จะมีเบียร์นะฮะออกมานะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่ทำเรื่องของร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งจริงๆร้าน CJ ของคาราบาวตอนนี้ก็จะมีทั่วประเทศไทยในประมาณมากกว่า1,000 สาขาแล้วมั้งครับก็เป็นองค์กรที่มีขนาดใหญ่แบบก็เหลือเชื่อเลยทีเดียวนะครับคือเราได้รับการให้ไปออกแบบองค์กรเนี่ยทีแรกเราก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นองค์กรขนาดใหญ่ขนาดไหนนะครับในภาพที่เห็นเนี่ยก็เป็นตัวสำนักงานใหญ่ของกลุ่มบริษัทคาราบาวนะครับซึ่งจะรวมบริษัททั้งหมดมากกว่า7บริษัทเนี่ยนะครับเข้ามารวมกันที่สำนักงานใหญ่แห่งนี้นะครับก็จะมีพนักงานมาทำงานร่วมกันอยู่ประมาณ 5,000 คนนะครับในตัวอาคารสำนักงานแห่งนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ก่อสร้างอาคารทั้งหมดก็จะประมาณสัก100,000 ตารางเมตรได้นะฮะก็อย่างที่ได้เรียนนะครับก็คือมันเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่กว่าที่เราเคยนึกไว้มากนะฮะแล้วก็ส่วนที่เป็นอาคารที่จะมาพูดให้ฟังในวันนี้นะครับก็จะเป็นอาคารที่อยู่
ริมแม่น้ำนะครับที่ไฮไลท์อยู่ตรงด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นอาคารที่จะใช้เป็นแบงก์เควตนะครับจะเป็นห้องจัดเลี้ยงนะฮะแล้วก็จะเป็นอาคารที่จะต้องบอกเล่าเรื่องราวนะครับให้กับแขกที่มารับประทานอาหารหรือมาสังสรรค์นะครับในบริเวณนี้ได้ทราบถึงเรื่องราวขององค์กรไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอาคารที่อยู่ริมน้ำแบบนี้นะครับถ้าเป็นอาคารในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าชุมชนนะครับหรือบ้านหรือวัดหรือวังอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะจะอยู่ริมแม่น้ำทั้งหมดนะครับการเข้าถึงนี่จะเข้าจากริมแม่น้ำนะฮะแล้วอาคารหลังแรกนะครับที่เราจะต้องผ่านเข้าไปเนี่ยก็คือว่ามันจะมีศาลาริมน้ำนะฮะแต่ปัจจุบันเนี้ยวิถีชีวิตของคนไทยก็เปลี่ยนไปจริงในโลกนี้ก็เปลี่ยนไปแหละนะครับเราไม่ได้ใช้การสัญจรทางน้ำมากเหมือนแต่ก่อนนะเพราะฉะนั้นอาคารหลังนี้นะฮะมันก็ transform ตัวเองจากการที่มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับมาเป็นจุดหมายปลายทางนะฮะเพราะว่าเราเข้าจากทางด้านถนนแทนนะครับเราก็เลยเห็นว่าตัวอาคารหลังเนี้ยมันเหมาะมากๆนะครับที่จะเป็นทั้งบทเริ่มนะครับแล้วก็บทสรุปในการที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับผู้ที่มาเยือนนะครับจริงๆตัวอาคารสำนักงานใหญ่ของคาราบาวเนี่ยนะครับตอนนี้ก็จริงๆเราออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะเริ่มก่อสร้างในต้นปีหน้านะฮะจริงๆมาพูดเรื่องภาษาตัวอาคารใหญ่ก็ได้นะมีอะไรน่าสนใจเยอะเหมือนกันแต่ว่าเราคิดว่าเราเอาตัวอาคารที่มันมีการใช้ภาษาเนี่ยในบทบาทในหน้าที่ที่มันต่างออกไปจากการที่มันเป็นเปลือกหรือเป็นสกินให้กับตัวอาคารมาคุยกันดีกว่านะครับซึ่งมันก็คืออาคารหลังที่จะพูดถึงนะฮะทางด้านหน้าอาคารที่เราเห็นเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่มันเป็นห้องประชุมของตัวสำนักงานนะครับแล้วก็จะเป็นห้อง press conference นะฮะเป็นห้องที่มันแสดงแนวคิดบางอย่างขององค์กรออกมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราติดตามหรือว่ารู้ถึง Product ของคาราบาวเนี่ยจะเห็นว่าองค์กรนี้นะครับเขามีความ challenge อยู่ในตัวเพราะว่าต้องแข่งกับ Product ที่มีอยู่แล้วในตลาดมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม Energy Drinks หรือจะเป็นเบียร์หรือจะเป็นอะไรก็สะดวกซื้ออะไรก็ตามต้องแข่งกับสิ่งที่มีอยู่แล้วในตลาดมาตลอดเพราะนั้นเนี่ยการนำเสนอสิ่งที่มันเป็น challenge นะฮะก็ทางองค์กรเองก็รู้สึกว่ามันก็สอดคล้องกับปรัชญาในการที่ทำองค์กรมานะครับห้องนี้จะยื่นออกมาในอากาศประมาณ25เมตรนะฮะก็จะเป็นโครงสร้างcantilever ออกมาจากตัวอาคารนะครับส่วนภายในของตัวกลุ่มอาคารเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยอาคารทั้งหมด5หลังนะฮะซึ่งเราก็คิดว่าการทำสำนักงานใหญ่ให้กับองค์กรที่ไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยนะครับ 7-8 บริษัทไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยแยกกันอยู่ตลอดแต่ว่าพอมารวมกันเนี่ยนะฮะสิ่งที่สำคัญพอๆกับการที่จะออกแบบตัวโครงสร้างพื้นที่ทำงานต่างๆนะฮะก็เราคิดว่าไอ้พื้นที่ว่างเนี่ยครับมันเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งซึ่งมีความสำคัญพอๆกับตัวพื้นที่ทำงานเลยนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่เป็นเหมือนหัวใจขององค์กรนะฮะที่พนักงาน ไม่เคยรู้จักกันก็จะได้รู้จักกันไม่เคยเจอกันก็จะได้เจอกันไม่เคยเดินชนกันก็ได้เดินชนกันนะครับในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะครับคราวนี้ก็มาถึงเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกเล่านะครับเนื่องจากว่าการสื่อสารแนวคิดการสื่อสารภาพลักษณ์
นะฮะการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาขององค์กรเนี่ยออกไปนะครับมันมีได้หลายวิธีนะครับการที่เราจะเอาเรื่องนี้มาผนวกเข้าไปในการออกแบบตัวอาคารนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างนะฮะเราคิดว่าการบันทึกเรื่องราวต่างๆหรือการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับในอดีตของมนุษยชาติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็มีมาโดยตลอดนะครับเป็นพันปีแล้วนะครับอาจจะเป็นเรื่องของจารึกนะครับลงบนแผ่นหินนะฮะโรเซสตาสโตนหรือว่าจารึกของอียิปต์นะครับหรือตัวหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงของประเทศไทยเราเองนะครับก็สิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่มาคงทนมานานเป็นร้อยเป็นพันปีนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราคิดถึงนะครับก็คือว่าความที่เป็นแบรนด์ไทยนะครับแท้ๆเลยนะฮะสิ่งที่ต้องการจะสื่อสารออกไปนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยแบรนด์นี้เองก็เริ่มออกไปสู่ตลาดโลกแล้วนะครับในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ก็ขายดิบขายดีนะครับแล้วก็ไปตอนนี้ก็ไปเป็นสปอนเซอร์เรื่องของกีฬานะครับคาราบาวคัพที่อังกฤษนะฮะก็เป็นทิศทางที่องค์กรจะเจริญเติบโตออกไปในตลาดโลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำตัวอาคารที่จะสื่อสารในเรื่องของภาพลักษณ์ของความเป็นไทยเนี่ยก็อยู่ในแนวคิดของการออกแบบด้วยนะครับเรามองถึงรูปฟอร์มที่ทุกคนเนี่ยสามารถจะจดจำได้นะฮะแล้วมีความเรียบง่ายมีความสามารถที่จะมา transform ให้มันโมเดิร์นได้นะครับเข้ากับตัวอาคารอื่นๆได้ด้วยนะครับวิหารวัดศรีชุมที่สุโขทัยนะครับถึงแม้ว่าจะเหลือแต่ฐานเหลือแต่โครงนะครับไม่มีหลังคานะฮะแต่เราก็ยังสามารถที่จะจดจำได้นะครับว่าอันนี้มันเป็นอาคารที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีความน่าสนใจในตัวเองนะครับเราก็จะดึงรูปฟอร์มนี้มาเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบนะครับสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเนื้อหานะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยเราพยายามที่จะคุยกับทางเจ้าของโครงการนะครับว่าเราจะเล่าเรื่องราวพวกนี้ผ่านอะไรดีนะครับเราพบว่าบทเพลงของวงคาราบาวเองเนี่ยนะครับในทุกๆเพลงเนี่ยนะซึ่งเป็นเพลงเพื่อชีวิตอยู่แล้วมันพูดถึงทุกอย่างหมดแล้วนะครับพูดถึงเรื่องของวิถีชีวิตนะครับของคนไทยนะฮะพูดถึงสภาพสังคมพูดถึงความสุขพูดถึงความทุกข์นะครับพูดถึงประวัติศาสตร์จริงๆแล้วตลอด40ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบทเพลงของคาราบาวเองเนี่ยพูดถึงแทบจะทุกเรื่องอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเราก็เลยคิดว่าการนำเนื้อหาในบทเพลงเนี่ยนะครับมาเป็นตัวที่จะบอกหรือเล่าเรื่องนะครับในความที่เป็นองค์กรแห่งนี้นะครับน่าจะเหมาะสมนะครับแล้วก็การใช้แสงนะครับมาเป็นส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับในงานที่จะออกแบบตัวอาคารหรือฟาซาดตัวนี้นะฮะก็จะทำให้มัน enhance ตัวเนื้อหาทั้งหมดนะครับแล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดขึ้นมาด้วยนะครับเรานำ3สิ่งนะครับในเรื่องของฟอร์มตัวอักษรไทยนะครับที่เป็นเนื้อเพลงตัวเรื่องของแสงเนี่ยมารวมกันนะครับในงานออกแบบฟาซาดอาคารหลังนี้นะฮะถ้าพูดถึงตัวดีไซน์ของตัวอาคารจริงๆแล้วนะครับฟังก์ชันของตัวอาคารเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นอาคาร2ชั้นเล็กๆนะครับแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่มันเป็นส่วนต้อนรับแล้วก็เป็นแกลเลอรี่ที่แสดงประวัติต่างๆขององค์กรนะครับชั้นบนก็จะเป็นห้องจัดเรียงนะครับส่วนที่ห่อหุ้มตัวอาคารนะครับหรือฟาซาดเนี่ยมันมี2ชั้นนะครับชั้นแรกข้างนอกเลยก็จะเป็นกระจกนะครับซึ่งในที่นี้เราก็ใช้กระจกลามิเนต IGU นะครับก็ความสูงรวมทั้ง2ชั้นนี่ก็ประมาณ14.5 เมตรนะฮะ
ส่วนเลเยอร์ข้างในนะครับที่เป็น second skin ข้างในเนี่ยอันนี้คือตัวที่เป็นตัวไฮไลท์เป็นตัวสำคัญของการเล่าเรื่องอันนี้นะครับซึ่งตัวเลเยอร์ข้างในเนี่ยเราใช้แผ่นทองเหลืองนะครับมาฉลุมาเลเซอร์คัตให้เป็นตัวอักษรนะครับแผ่นละตัวนะครับคือแผ่นนี้จะประมาณสักฟุตคูณฟุตนะฮะแล้วก็เอามาเรียงกันนะครับเป็นถ้อยคำเป็นเนื้อหาเป็นเนื้อเพลงนะครับจริงๆไปยืนร้องเพลงได้เลยนะครับก็อันนี้เราคงจะทำงานร่วมกับอาร์ติสต์ที่ทำเรื่องของกราฟิกพวกนี้อีกทีหนึ่งนะครับสองส่วนนี้มารวมกันนะครับปิดหลังคาเข้าไปอันนี้ก็จริงๆก็เป็นอาคารที่มันซิมเปิลมากเลยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ก็คือว่าในเรื่องของหน้าที่ของฟาสาดนะครับที่อย่างที่ว่ามันมีหน้าที่ของมันที่แตกต่างออกไปมีหน้าที่เพิ่มเติมมาด้วยในการเล่าเรื่องนะครับอันนี้ก็เป็นเซกชันของตัวอาคารนะฮะตัวแผ่นทองเหลืองที่จะติดตั้งเข้าไปนะครับที่ตัวฟาสาดด้านในของอาคารนะครับก็จะเป็นแผ่นทองเหลืองก็อาจจะสัก1 มิลนะครับแล้วก็เจาะฉลุเป็นตัวหนังสือไทยนะครับแผ่นละ1 ตัวนะครับประกอบเข้าไปในตัวเฟรมที่เป็น solid aluminum นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมาประกอบกันเป็นผนังด้านในของอาคารอีกทีหนึ่งนะฮะผมจะให้ดูภาพรวมของตัวอาคารหลังนี้นะครับพอมีในเรื่องของเนื้อหามีเรื่องของฟอร์มนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการใช้แสงนะครับมาเป็นส่วนประกอบของตัวอาคารหลังนี้นะครับซึ่งจากการที่เรามีเลเยอร์มีฟาสาดที่เป็นกระจกและแผ่นทองเหลืองเนี่ยมันสามารถที่จะทำเอฟเฟกต์ของเรื่องของไลติ้งนะครับได้มากมายนะครับมันสามารถที่จะใช้ไลติ้งที่เหมาะสมกับอีเวนต์ต่างๆนะครับเทศกาลต่างๆบางทีบริษัทก็อาจจะมีงานเลี้ยงอาจจะมีงานสงกรานต์มีลอยกระทงมีอะไรก็ตามนะครับตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับไอตัวเรื่องของไลติ้งที่จะใช้กับฟาสาดเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนมูดเปลี่ยนโทนของมันไปได้ตลอดนะครับรูปนี้จะชัดหน่อยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวหนังสือที่จะอยู่บนฟาสาดของตัวอาคารนะครับซึ่งเวลาที่มีอีเวนต์อะไรข้างในเนี่ยก็จะมีแสงส่องผ่านตัวหนังสือแบบนี้ออกมานะครับแล้วจริงๆแล้วในภายในตัวอาคารเองมันก็จะมีเอฟเฟกต์จากฟาสาดตัวนี้อีกแบบหนึ่งนะฮะภาพนี้เป็นภาพที่มองจากตัวห้องจัดเลี้ยงชั้น2ครับมองออกไปจะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ตัวแผ่นฟาสาดเลเยอร์ที่2เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะพลิกเป็นหน้าต่างได้นะครับก็คือว่าเราคิดว่าเราใช้สเกลที่มันเหมาะสมกับความรู้สึกที่มันเป็นบ้านไทยนะฮะหรือเป็นบานเฟียมหรือเป็นบานพลิกนะครับที่ไม่ได้เราตั้งใจไม่ให้มันเปิดโล่งทั้งหมดนะครับอยากให้มันเป็นสเกลที่มันรีเลทกับคนมากขึ้นนะครับซึ่งตัวฟาสาดเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นสกรีนนะฮะให้กับเวลาเราอยู่ข้างในห้องจัดเลี้ยงเนี่ยนะครับให้เห็นเอฟเฟกต์ที่มันแตกต่างออกไปได้มี presentation ต่างๆที่เกิดขึ้นบนตัวฟาสาดอันนี้ได้นะครับหรือการใช้เอฟเฟกต์ของ lighting ต่างๆที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้เกิดเอฟเฟกต์ภายในของตัวห้องจัดเรียงก็สามารถทำได้นะครับส่วนภาพนี้ก็จะเป็นด้านชั้นล่างของตัวอาคารหลังนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนที่เป็นทางเข้านะครับแล้วก็จะเป็นส่วนต้อนรับนะแล้วก็เป็นแกลเลอรี่นะครับซึ่งส่วนนี้เราก็คิดว่านอกจากเอฟเฟกต์ที่มีแสงนะครับ
ผ่านตัวฟาสาดออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยนะฮะเอฟเฟกต์ของแสงที่จะเกิดจากภายนอกเข้ามาข้างในเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการออกแบบให้มันเกิดมูดให้มันเกิดเรื่องราวต่างๆนะครับเรามีผนังที่เตรียมไว้ภายในเมื่อมีแสงนะครับมันก็ต้องการฉากที่รับนะฮะซึ่งตัวมูดโทนต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็สร้างเรื่องราวให้มันเกิดขึ้นบนผนังภายในได้นะครับก็ผมคิดว่าอาคารหลังนี้นะครับมันเป็นอาคารที่ตัวฟาสาดเองเนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างจากการออกแบบฟาสาดทั่วไปนะครับตรงที่ว่าเราเริ่มต้นคิดถึงเรื่องของหน้าที่ของมันในมุมมองที่แตกต่างออกไปจากการที่เราดีไซน์อาคารเสร็จแล้วเราก็ดีไซน์ฟาสาดให้มันมีความสวยงามมีความถูกต้องตามฟังก์ชันของมันแต่ว่าในงานนี้เราคิดว่าฟาสาดเนี่ยเป็นผู้เล่นหลักเลยเป็นตัวสำคัญในการที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับสื่อสารภาพลักษณ์ของตัวองค์กรนะฮะแล้วก็มี image ที่ดีต่อผู้ที่จะเข้ามาใช้อาคารหรือผู้ที่พบเห็นนะครับสำหรับองค์กรนี้ต่อไปครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณคุณประดิษยาเป็นอย่างสูงค่ะ Thank you very much Mr. ประดิษยาเป็นยังไงบ้างคะได้เห็นภาพสวยๆนะคะดีไซน์ถือว่า unique จริงๆเลยค่ะ That's such a unique images that we've just seen and witnessed Thank you very much Now our next speaker for today สำหรับวิทยากรท่านถัดไปนะคะขอเสียงปรบมือนะคะให้ Could I invite on stage Mr. Zouhir Ekeland Allouni from Jotan Thank you It's a very challenging name for me to announce The stage is yours Thank you Good morning. My name is Zouhir. Pleased to be here. I'm from Jotun, or as you say here in Thailand, Jotan. Today, I will take you through how paint and coating can contribute to long-lasting, beautiful, and sustainable architecture. Did you know that the architectural industry generates over 40% of annual global CO2 emissions? That's very substantial. That is why we must act together for more sustainable tomorrow. Business as usual is no longer sustainable. We can already see the consequence of climate change, extreme heat, extreme storms, fire, flooding. That is why the UN panel on climate change have estimated that we must cut emissions by 45% overall by 2030. Consequently, the demand for sustainable architecture is rising. As you know, buildings are made of different materials. If I single out one particular material, which is highly used, steel. So steel corrosion costs the world trillions of dollars. You know, that's lots of zeros. Steel industry is the top 3 biggest producer of carbon dioxide, approximately 9% of global CO2 emissions. Up to 40% of the steel produced is used to replace corroded steel. 35% could be saved by good or proper corrosion protection. That corresponds to up to 1 billion tons of CO2. Therefore, long-lasting protection has a major direct impact on global emissions. So I used the example of steel, but the same is relatively true for other materials such as aluminum and concrete. So before I take you further on my presentation, please allow me to present to you my company. We
we are family owned, founded for almost 100 years ago in a small coastal city in Norway called Sandefjord. And it all started by protecting vessels that were used to whaling and also icebreakers in Antarctica. Today, we protect assets around the world in different industries, infrastructure, marine, and energy, and so on, and homes. Today, we are more than 10,000 employees in more than 100 countries with 7 innovation hubs or R&D centers around the world. One of our R&D centers is here in Thailand. We are number 1 in marine industry, protecting ships, and 40% of our business is related to protecting and beautifying homes and critical infrastructure. Working closely with the architects around the world, we perfectly understand that you guys are looking for beautiful materials, sustainable materials, and you're looking for trusted and reliable partner. We have developed a range of products and solutions dedicated for architectural industry with sustainability, beautification, and durability in mind. Our vision is to empower your vision to build for generations. And with that, we focus on 4 main pillars, which is long-lasting protection, beautiful colors and finishes, safe and reliable buildings. So this one is more related to fire protection, which I will not touch upon today. And last but not least, sustainability. First is make it long-lasting with super durable finishes. Well-designed buildings, beautiful buildings, can stand the test of time and become iconic landmarks. With up to 30 years product warranty and a long track record, you can rest assured that your building will last. Just a couple of examples. This is Ekofisk oil field in the Northern Sea, north of Norway. Very, very harsh environment. And these platforms were painted by our protective Baltoflake. And it's have proven that more than 30 years in this harsh environment, no corrosion have been seen whatsoever, no maintenance, no recoating for more than 30 years in such environment. So this product, we give 40 years warranty. This is for steel. Another example is our Jotun super durable powder coatings. The example of Burj Al Arab in Dubai, as you can see, is standing on the sea. So it's very corrosive marine environment. Not only that, you know, it's Dubai. Temperatures sometimes, especially in the summer, can raise above 50 degrees. And then also it's sunny throughout the year. So it gets a lot of UV exposure. In addition to that, also from time to time in Dubai is known by its sandstorms. So it's very abrasive. So for more than 27 years, it's still as beautiful as intended. Another example is this beautiful hotel, Atlantis Hotel, in artificial island in Dubai, Palm Al Jumeirah. As you can see, for more than 17 years, you cannot tell the difference between the master panel and the exposed door profile. Make it beautiful with stunning colors and finishes. You know, protection of the building or durability is important, but also aesthetics is also important. We know that you are looking for beautiful colors, special finishes and textures, and eye-catching effects. For that, we recently launched 3 beautiful collections and of colors and finishes, 3 products.
So the first one is Ultimate, which is the world deepest matte powder coating available today. The other one is an alternative, sustainable alternative to anodized finish. And last but not least is the Life Shine, which is the highest shine powder coating available in the market today. All come with 25 years warranty and the super durable, proven super durable quality. Make it sustainable with our green building solutions. You know, sustainability represents a holistic approach that balances environmental, economic, and environmental aspects. We know that you seek professional advice to achieve your sustainability goals. Globally, there are several governing bodies that give green building credits, but LEED remain the most internationally recognized body. You know, paint and coatings can give you up to 8 points, LEED points. So you can have in 3 categories, up to 2 points in sustainability sites, 3 points in materials and resources, and up to 3 points in indoor environmental quality. This is an interesting point I want to stress. You know, the cost of paint and coating is less than 2% of the overall cost of a building project. And yet it can give you up to 20% LEED points. We can support you through 3 easy steps. So step 1 is to map out your building specifications and your green building ambitions. Step 2 is to customize our green building solutions to your specific projects. And last but not least, step 3 is to support you throughout the project from idea to completion. So we can support your sustainability goals through long-lasting beautification, solutions that are free of harsh chemicals, and energy saving, as well as efficiency improving. And we have more than 400 EPDs, Environmental Product Declaration. And last but not least, we can support you throughout the project with all the tools and documentation needed. So these are some references globally. Here in Thailand is Rama 5 Square. But yeah, it's a long list. Those are just a few examples around the world. And I'm very proud that 13 of the 20 tallest buildings in the world are protected and beautified by Jotun product and solutions. So this is just a short video of some references of our Jotun super durable around the world. So yeah, we are here to empower your vision and support you to turn your visionary ideas into beautiful, long-lasting, and sustainable architecture.
So short and sweet. With that, thank you very much. Thank you very much for your presentation, Mr. Zouhir สำหรับวิทยากรท่านต่อไปค่ะขอเรียนเชิญดร.คงคุณเจริญวิสารค่ะ Our next speaker who's here with us already Senior Green Building Specialist from Africvs สวัสดีค่ะครับสวัสดีผู้ร่วมสัมมนาในงาน Zak World of Façades นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณทางผู้จัดที่ให้โอกาสผมมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะครับก็เรื่องที่ผมจะเอามาแชร์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงอาคารเก่าครับเพื่อที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับจากการใช้พลังงานของอาคารนะครับก็Africvs ก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาอาคารเขียวครับเราก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบวิชาชีพทางด้านอาคารแล้วก็ developer ต่างๆนะครับในหลายๆโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำ building certification นะครับอย่างLEED well ต่างๆนะครับแล้วก็เราก็มีทีมงานวิจัยอยู่ด้วยนะครับในบริษัทของเราซึ่งสิ่งที่จะมาแชร์ในวันนี้นะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เราได้ตีพิมพ์นะครับร่วมกับศาสตราจารย์ดร.อัดนะครับเศรษฐบุตรแล้วก็ดร.สรินทร์พินิจจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเราก็ได้ตีพิมพ์ในวารสาร Building นะครับซึ่งก็เป็นวารสารระดับนานาชาตินะครับก็สำหรับท่านที่ได้ฟังเรื่องที่ผมมาแชร์ในวันนี้แล้วก็อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะไปอ่านได้นะครับเป็นOpen Access Paper นะครับก็คืออ่านได้เลยนะครับจากหน้าเว็บไซต์หรือว่าจะดาวน์โหลด PDF มาก็ได้นะครับแล้วก็ทุกท่านก็สามารถฟังได้อย่างสบายๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่ผมพรีเซนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์ตต่างๆนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้ครับ ครับก็หลักๆอาจจะเห็นตัว bullet point แล้วนะครับในหน้าเว็บไซต์ผมก็จะมาเล่า3เรื่องครับก็คือการทำแบบจำลองการใช้พลังงานของอาคารจริงนะครับแล้วก็เรื่องของมาตรการประหยัดพลังงานต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการเงินนะครับอันนี้หลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะครับว่าประเทศไทยของเรานะครับมีเป้าหมายที่จะลดคาร์บอนemission นะครับในปี2030นะครับจาก business usual level นะครับซึ่งก็ตอนนี้เหลืออีกกี่ปีนะครับ6 ปีทีนี้นะครับก็ถ้าเราจะมาดูเรื่องของการลดคาร์บอนในส่วนของการใช้พลังงานนะครับหรือที่เราเรียกว่า operational carbon นะครับก็เราก็มาดูการใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งการใช้ไฟฟ้าทางภาคอาคารนี้นะครับก็จากข้อมูลที่เราพยายามหาได้จากกระทรวงพลังงานนะครับเราก็จะเห็นว่าภาคอาคารเนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยประมาณ 50% ของที่ผลิตได้ทั้งหมดนะครับอันนี้เราก็เริ่มเห็นส่วนร่วมของเราแล้วนะครับว่าเราจะช่วยประเทศไทยของเราลดคาร์บอนได้ยังไงนะครับก็ทีนี้นะครับในงานศึกษาของเราสนใจที่ห้างสรรพสินค้านะครับห้างสรรพสินค้าก็จะใช้พลังงานไฟฟ้านะครับประมาณ 7% ของที่ผลิตทั้งหมดนะครับก็คือถือว่าเป็นภาคที่ใหญ่พอสมควรนะครับก็ทีนี้ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับมีพื้นที่ห้างสรรพสินค้าประมาณกี่ตารางเมตรทราบไหมครับประมาณ7.6 ล้านตารางเมตรนะครับแล้วในพื้นที่ห้างสรรพสินค้าทั้งหมดนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยในข้อมูลของปีที่แล้วนะครับก็มีอาคารใหม่ไม่ถึง 10% เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้างสรรพสินค้าที่สร้างแล้วใช้งานแล้วเนี่ยก็คือมากกว่า 90% ของพื้นที่ทั้งหมด 7.6 ล้านตารางเมตรนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยถ้าเราสามารถลดการใช้พลังงานของห้างสรรพสินค้าเหล่านี้เราก็จะสามารถลดคาร์บอน
ได้นะครับเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายของไทยนะครับทีนี้การศึกษานี้เราก็เป็นการนะครับสร้างตัวแบบจำลองการใช้พลังงานของอาคารจริงนะครับขึ้นมาเพราะว่าอาคารที่ห้างสินค้าที่เปิดใช้งานแล้วใช่ไหมครับก็คืออาคารจริงมีข้อมูลพลังงานอยู่นะครับแล้วเราก็วิเคราะห์การใช้พลังงานแล้วก็สร้างมาตรการในการประหยัดพลังงานต่างๆนะครับแล้วเราก็มาวิเคราะห์ทางการเงินนะครับว่ามาตรการต่างๆนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับก็อันนั้นก็อันที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับก็ส่วนแรกก็คือการพัฒนาตัวแบบจำลองของการใช้พลังงานอาคารจริงนะครับซึ่งเราก็อ้างอิงจากมาตรฐาน ASHRAE ไกด์ไลน์14นะครับและหลังจากนั้นเราก็มาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการเงินซึ่งเราก็ใช้ดัชนีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว net saving นะครับตัว internal rate of return แล้วก็ตัว discounted payback นะครับแล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีการใช้ marginal abatement cost curve นะครับหรือเราจะเรียกมันว่า MAC นะครับซึ่งตัวนี้ก็แนะนำโดย World Bank นะครับที่จะเอามาวิเคราะห์ในเรื่องของการใช้งบประมาณหรือว่าการลดคาร์บอนอย่างนี้นะครับสุดท้ายก็สิ่งที่ทำให้งานศึกษานี้นะครับแตกต่างจากงานศึกษาอื่นที่ทำให้เราได้ตีพิมพ์นะครับก็คือเรื่องของการคิดคาร์บอนเครดิตเข้ามาในการประเมินความเป็นไปได้ทางการเงินด้วยนะครับทีนี้จากข้อมูลอาคารนะครับก็คือส่วนใหญ่อาคารที่ใช้งานแล้วนะครับก็จะมีข้อมูลอาคารอยู่ก็คือจะมีใบเสร็จนะครับการใบเสร็จค่าไฟนะครับแล้วก็จะมีตัวข้อมูลที่เก็บจากมิเตอร์ต่างๆนะครับที่ทางอาคารเนี่ยบันทึกไว้นะครับเราก็รวบรวมข้อมูลเหล่านั้นมาแล้วก็เอามาวิเคราะห์นะครับอันนี้เราก็จะได้ออกมาว่าอย่างอาคารอันนี้นะครับก็จะเป็นอาคารห้างสรรพสินค้าพื้นที่ประมาณ 95,000 ตารางเมตรนะครับก็จะมีการใช้งานในส่วนผู้เช่านะครับผู้เช่านะครับก็ประมาณ36% นะครับแล้วก็ส่วนกลางของอาคารก็ประมาณ30% นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าการใช้พลังงานในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับก็คือจะประมาณแบบแทบจะครึ่งหนึ่งของพลังงานทั้งหมดเลยนะครับก็อันนี้คือส่วนที่ทำน้ำเย็นแล้วก็ส่วนที่เป็นจ่ายลมเย็นนะครับรวมกันก็ประมาณเกือบ 50% เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราทดตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะครับว่าพลังงานในการทำน้ำเย็นเนี่ยประมาณ 34% นะครับครับก็พอเรามีข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับลำดับต่อไปก็คือเราก็เก็บข้อมูลต่างๆของอาคารครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปลือกอาคารเรื่องของงานระบบต่างๆนะครับแล้วก็การใช้อาคารในช่วงเวลาต่างๆนะครับแล้วก็พวกข้อมูลจากมิเตอร์ต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับการสร้างแบบจำลองของอาคารจริงนะครับเราก็คือสร้างแบบจำลองขึ้นมาแล้วเราจะต้องมีการcalibrate หรือว่าการสอบเทียบเนี่ยนะครับให้error นะครับความผิดพลาดของการคำนวณเนี่ยต่างจากอาคารจริงเนี่ยไม่เกิน 15% นะครับถ้าเกิดเป็นข้อมูลในระดับเดือนนะครับ12 เดือนของค่าไฟนะครับส่วนนอกจากนั้นเนี่ยในระดับที่ละเอียดลงไปครับเราก็ได้เปรียบเทียบในส่วนของการใช้พลังงานน้ำเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับวันแล้วก็ระดับราย2ชั่วโมงด้วยครับเพื่อให้แน่ใจว่าแบบจำลองของเราเนี่ยใกล้เคียงกับอาคารจริงที่สุดเพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบเฉพาะในระดับข้อมูลในระดับเดือนอย่างเงี้ยครับเราอาจจะได้อาคารที่เหมือนจะตรงกับอาคารจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ตรงก็ได้เพราะว่าในรายละเอียดเนี่ยมันอาจจะมีอะไรคลาดเคลื่อนทำให้เวลาที่เราประเมินตัวมาตรการประหยัดพลังงานต่างๆเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดได้ก็ทีนี้ก็คือผลการเปรียบเทียบของเรานะครับก็คือว่าerror ของแบบจำลองของเราเนี่ยก็คือไม่เกิน 4% นะครับเทียบกับเกณฑ์ที่ใช้ก็คือแบบ 15% ใช่ไหมก็ถือว่าน้อยมากเทียบกับการใช้งานในแต่ละเดือนนะครับก็จะเห็นว่ากราฟแท่งสีเทาครับก็คือเป็นการใช้ไฟฟ้าของอาคารจริงนะครับส่วนสีเขียวก็คือสิ่งที่เราทำแบบจำลองขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าในแต่ละเดือนก็จะมีความใกล้กันมากอันนี้ก็คือเป็นตัวดีมานด์นะครับความต้องการทางไฟฟ้านะครับ
อันนี้นะครับก็คือเป็นผลลัพธ์ที่ได้มาจากแบบจำลองของเรานะครับการใช้พลังงานก็อันที่ผมให้ทดไว้เมื่อกี้นะครับก็คืออันนี้ครับจะเห็นว่าโดยการที่เรามีการแคลิเบรตอย่างละเอียดนะครับถึงระดับรายชั่วโมงนะครับเราก็จะได้พลังงานชิลเลอร์นะครับของอาคารทั้งหมดเนี่ยครับประมาณ 33% นิดๆนะครับซึ่งใกล้เคียงกับอาคารจริงมากที่ 34% นะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกได้ว่าโมเดลนี้ก็มีความใกล้เคียงกับอาคารจริงแล้วนะครับและนอกจากนี้สิ่งที่การทำแบบจำลองอันนี้ครับแตกต่างจากวิธีการenergy audit อย่างอื่นนะครับคือถ้าใครเคยได้ยินเนี่ย Ashley energy audit นะครับมันก็จะมี3ระดับนะครับ level 1 2 3ก็ถ้า level 1กับ level 2มันก็คือจะเป็นการไปสำรวจแล้วก็ตรวจวัดใช่ไหมครับ level 3คือการทำแบบจำลองเพราะฉะนั้นเนี่ยในการตรวจวัดเราก็จะได้ข้อมูลระดับหนึ่งในส่วนในการทำแบบจำลองเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งครับซึ่งสิ่งที่เราได้นะครับเราก็จะรู้ว่าโอเคการใช้พลังงานในอาคารก็ในแบบจำลองของเราเนี่ยก็ใกล้เคียงกับอาคารจริงว่าการปรับอากาศเนี่ยครับก็คือใช้พลังงานประมาณ 50% ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างมาตรการอะไรที่จะลดการใช้พลังงานตรงนี้ใช่ไหมครับลดก็เราก็มาดูว่าตัวแบบจำลองให้อะไรกับเราได้บ้างนะครับซึ่งสิ่งที่ให้ได้เราก็จะรู้ว่าความร้อนมาจากไหนนะครับอันนี้การสำรวจหรือการวัดเนี่ยอาจจะให้ไม่ได้ในระดับนี้ว่าโอเคความร้อนมาจากไหนทีนี้เราก็ทำความเข้าใจก่อนครับว่ามันมีอยู่หลักๆก็อาจจะมีอยู่2ประเภทของอาคารนะครับที่ความร้อนในส่วนของเปลือกอาคารเนี่ยมากกว่านะครับความร้อนที่เกิดขึ้นภายในอาคารแล้วก็อาคารที่ความร้อนที่เกิดขึ้นในอาคารจากแสงสว่างจากคนจากอุปกรณ์เนี่ยครับมากกว่าความร้อนที่ผ่านมาทางเปลือกอาคารซึ่งอาคารที่อาจจะตัวความร้อนที่มาจากเปลือกอาคารเนี่ยมีผลมากกว่าก็จะเป็นอาคารประเภทอาคารพักอาศัยอะไรอย่างนี้ครับซึ่งอาจจะเป็นแบบ envelope dominated load dominated building นะครับส่วนอาคารอย่างสำนักงานหรือว่าห้างสรรพสินค้าครับก็อาจจะเป็นประเภทinternal load dominated building นะครับซึ่งอาคารนี้ก็เหมือนกันครับเนื่องจากเป็นห้างสรรพสินค้าเราก็จะเห็นว่าความร้อนที่ผ่านเข้ามาจากเปลือกอาคารเนี่ยก็จะน้อยกว่าความร้อนที่เกิดขึ้นภายในแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับอาคารนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากครับก็ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้แบ่งชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยังไม่ทิ้งทางเลือกที่จะปรับปรุงเปลือกอาคารนะครับก็คืออย่างถ้าบางอาคารแบบถ้าเปลือกอาคารไม่ได้มีผลมากก็อาจจะไม่ปรับปรุงเปลือกอาคารก็ได้ก็อาจจะไปปรับปรุงเรื่องงานระบบใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับอาคารนี้เราก็รวมทางมาตรการในการปรับปรุงเปลือกอาคารเข้ามาด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ตัวแบบจำลองพอจะให้เราได้นะครับก็คือว่าอันนี้ผมก็ลองทดสอบเปรียบเทียบว่าโอเคอุณหภูมิภายนอกนะครับมีผลกับการใช้พลังงานของชิลเลอร์มากแค่ไหนนะครับก็คือว่าเมื่ออุณหภูมิภายนอกนะครับเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็ชิลเลอร์ก็จะทำงานมากขึ้นเพราะว่าต้องทำความเย็นใช่ไหมครับก็มีภาระการทำความเย็นเกิดขึ้นทีนี้เนี่ยแล้วถ้าผมเปรียบเทียบเปลือกอาคารนะครับเป็นกระจก2ประเภทก็คืออันนึงอาจจะเป็นlaminated glass นะครับกระจกชั้นเดียวที่เรารู้จักกันอยู่นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นinsulated glazing unit นะครับหรือ IGU ที่จะเป็นกระจก2แผ่นมีช่องว่างอากาศตรงกลางนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวเปลือกอาคารเนี่ยที่มีประสิทธิภาพในการกันความร้อนเนี่ยสูงกว่ามันก็จะช่วยลดการใช้พลังงานของชิลเลอร์ได้นะครับอย่างในกรณีนี้ก็แสดงให้เห็นว่าสามารถลดพลังงานชิลเลอร์ได้มากกว่า 10% นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นในระหว่างที่ทำงานมาก็จะมีคำถามอย่างที่คุณโรเจอร์ก็อาจจะพูดถึงไปแล้วว่าแบบโทรมาถามครับดร.ครับผมไม่ได้เตรียมบัดเจ็ตในการทำฟาสาดไว้ครับผมเปลี่ยนกระจกได้ไหมครับอันนี้คือคำถาม binary นะครับ yes no แต่ว่ามูลค่า600 ล้าน60 ล้านผู้ผิดครับ60 ล้านหรือว่า100 ล้านอย่างนี้ครับโอเคในฐานะที่ปรึกษาผมก็ให้ข้อมูลในการตัดสินใจคุณได้แต่ว่าการตัดสินใจคุณก็ตัดสินใจเองนะครับโอเคทีนี้ในเรื่องของทางเลือกในการที่จะปรับปรุงตัวเปลือกอาคารนะครับก็เราก็มีคิดถึงการติดฟิล์มนะครับว่าติดฟิล์มช่วยกันความร้อนนะครับหรือว่า
จะเปลี่ยนกระจกจาก laminated เป็น IGU ดีไหมนะครับหรือว่าเราจะไปปรับปรุงตรงที่เป็นผนังทึบแทนใส่ฉนวนเข้าไปนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจริงๆแล้วในงานจริงของโปรเจกต์นี้ครับเราก็ทดลองหมดแหละครับแต่ว่าเราไม่ได้เอามาตีพิมพ์ในเปเปอร์นะครับเพราะว่าตัวการเปลี่ยนกระจกเนี่ยครับคือพอเราเริ่มจะวิเคราะห์อันนี้จริงๆแล้วคือต้นทุนจะค่อนข้างสูงมากเพราะว่ามันมีคือค่ากระจกของ IGU ก็จะสูงกว่าราคากระจก IGU ก็จะสูงกว่ากระจกlaminated แบบค่อนข้าง 2-3 เท่าอยู่แล้วนอกจากนี้สิ่งที่เราเจอคือว่าตัวเฟรมนะครับคือด้วยเนื่องจากกระจกเป็น2ชั้นมันก็จะตัวเฟรมเนี่ยหนากว่าตัวกระจกที่เป็นชั้นเดียวใช่ไหมครับเราก็ต้องเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนทั้งเฟรมแล้วก็ยังมีนั่งร้านอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็พุ่งขึ้นไปสูงมากเปลี่ยนชินเลอร์ถูกกว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวผนังทึบเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเราก็บอกว่าเอาฉนวนมาใส่ดีไหมจะได้ป้องกันความร้อนนะครับก็กลายเป็นว่าฉนวนอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าต้องมีวัสดุอีกอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันเขาจากสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับฝนอะไรก็ต้องมีอลูมิเนียมแคดดิ้งอีกอย่างนี้นะครับมันก็ทำให้ค่าใช้จ่ายสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็เรียนรู้ว่าก็มันก็ค่อนข้างจะมีโซลูชันจำกัดนะครับเวลาที่จะปรับปรุงอาคารผ่านทางเปลือกอาคารเนี่ยครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ลงทุนตอนสร้างใหม่ตอนแรกก็จะได้ผลที่ดีกว่านะครับโอเคทีนี้ก็เราก็มีทดสอบนะครับมาตรการมากมายแต่ว่าอันนี้เนื่องจากเป็นงานฟาซาดเราก็แสดงอย่างเดียวก็คือตัวฟิล์มนะครับการความร้อนก็คือฟิล์มก็มีส่วนช่วยในการลดความร้อนในการเข้าสู่อาคารได้นะครับก็ปรับปรุงทำให้มีสัมประสิทธิ์การกันความร้อนดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยในการลดรังสีความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็สิ่งที่จะเป็นเทรดออฟนิดนึงก็คือความใสของกระจกคุณก็อาจจะเสียความใสของกระจกไปบ้างถ้าคุณเลือกฟิล์มที่ค่อนข้างทึบนะครับทีนี้ก็ราคาก็โอเคครับ 6,000 ตารางเมตรประมาณแบบ5 ล้านกว่าบาทมันก็พอจะลงทุนได้อยู่นะครับทีนี้ในเรื่องของการเปรียบเทียบพลังงานนะครับแค่เราติดฟิล์มเข้าไปมันก็สามารถช่วยลดพลังงานรวมได้ประมาณ 1% อันนี้นะครับก็โอเคสามารถลดคาร์บอนได้ระดับเดียวกันนั่นแหละครับทีนี้เราก็มาวิเคราะห์การเงินต่อทีนี้การเงินเนี่ยก็จะเห็นว่าโอเคการเซฟวิ่งนะครับเน็ตเซฟวิ่งก็คือว่าการประหยัดพลังงานราคาของค่าพลังงานที่เราประหยัดได้นะครับมันก็มากกว่าเงินลงทุนเพราะฉะนั้นก็มันเน็ตเซฟวิ่งเป็นบวกมันก็คือแบบมีความเป็นไปได้นะครับซึ่งในกรณีนี้มันก็จะเป็นไปได้ถ้าescalation rate หรือว่าการเพิ่มขึ้นของค่าไฟฟ้าครับเพิ่มขึ้นประมาณ 2% ขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้ตอนที่เราทำการศึกษาเนี่ยครับมันมีข้อมูลที่เราได้นะครับว่ามันมีการเผยแพร่ตัว escalation rate ตัวนี้ครับว่า 1% เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วมันก็ไม่ค่อยอัปเดตซึ่งผมว่าจริงๆถ้าลองคำนวณดูมันอาจจะสูงกว่า 1% มาเยอะครับอาจจะ 2-3% อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังถือว่าโอเคมีความเป็นไปได้ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของการคืนทุนบ้างครับ internal rate of return ก็คือว่าตัวฟาซาดเนี่ยก็การติดฟิล์มโอเคเป็นไปได้อยู่ครับก็คือดีกว่าตัวminimum นะครับ IRR ที่เราเซตไว้นะครับ 7% โอเคทีนี้ก็ในเรื่องของการ payback นะครับก็ถ้าเกิดสมมุติว่า escalation หรือว่าการเพิ่มขึ้นของราคาค่าไฟฟ้าเนี่ยสูงกว่า 2% นะครับก็จะมีโอกาสคืนทุนได้นะครับก่อนหมดอายุการใช้งานของอาคารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับทีนี้ตัวนี้ครับที่บอก Mac นะครับก็ดูง่ายๆครับผมว่าอันนี้ดีเหมือนกันนะครับไฟโอเคนะครับก็ทำตามแนวนอนนี้นะครับก็จะเป็นปริมาณคาร์บอนที่สามารถลดได้ใช่ไหมครับกี่ตันนะครับส่วนแนวตั้งเนี่ยก็คือเงินลงทุนนะครับว่ากี่บาทต่อตันนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเงินลงทุนเนี่ยยิ่งต่ำนะครับต่อตันคาร์บอนที่ลดได้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีใช่ไหมครับอย่างสีเขียวนี่ก็ลดคาร์บอนได้มากเลยแถมแบบต้นทุนก็ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับตันคาร์บอนที่ลดได้อันนี้ก็คือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับทีนี้ตัวฟาซาดนะครับก็มีส่วนช่วยลดคาร์บอนได้ก็การต
ต้นทุนต่อการลดคาร์บอนก็อยู่ในระดับที่รับได้ครับเพราะว่าก็ต่ำกว่า0เนี่ยครับก็ได้ครับและยิ่งถ้า escalation rate สูงขึ้นก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะมาเป็นทางเลือกในการลดคาร์บอนนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับก็สรุปตรงนี้ก็คือว่ามันมีความเป็นไปได้ครับที่เราจะลดการใช้พลังงานของอาคารแล้วก็ยังมีความคุ้มค่าในการลงทุนอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการลดการใช้พลังงานเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบบูรณาการครับมีหลายๆมาตรการมาช่วยกันในส่วนของตัวฟาสาดเองก็มีแนวโน้มครับที่จะสามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับอาคารเก่านะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสิ่งที่เรามารวมกันในวันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องการก็คือนวัตกรรมใหม่ๆหรือว่าโซลูชันนะครับสำหรับที่จะเอามาใช้ในอาคารเก่าที่บอกนะครับอย่างห้างสินค้า 90% ของอาคารสินค้าทั้งหมดนะครับเป็นอาคารเก่าก็โซลูชันตรงนี้นะครับผู้ผลิตนักออกแบบก็ทุกคนช่วยกันครับแล้วเราก็จะสามารถลดคาร์บอนของประเทศเราได้ให้ทัน 2030 นะครับครับผมขอบคุณครับ Thank you very much ดร.คงคุณขอบพระคุณดร.คงคุณมากนะคะวันนี้ให้เวลากับพวกเรานะคะให้ข้อมูลความรู้ที่น่าสนใจเยอะแยะเลย Alright Next, ladies and gentlemen, please join me in welcoming to the stage Mr. Jamie Oseman, Chief Representative from Shuko, Thailand. Shuko. A round of applause to welcome. Hello, good to see you all here. It's a good turnout, I understand. So it's really pleasing to hear so much focus on construction megatrend of sustainability, something that we hold dear to us at Shuko. So today I'm going to talk to you about what is Shuko's solution to this problem. So we're going to talk to you today about Shuko carbon control. And I'm going to play a brief video to give a quick introduction to carbon control. We can't see it, smell it, or touch it, but it's changing our world, and it's a game changer for the construction sector. Carbon dioxide. New requirements and regulations are posing a major challenge for our entire industry. How can we minimize the carbon footprint of buildings? Our answer is a holistic approach. Shuko Carbon Control makes the decarbonization of the building envelope manageable. Our modular concept enables object-specific CO2 minimization in each phase of a building's construction. Designed to decarb. Because safeguarding the future already starts at the drawing board. By simply pressing a button to get a full carbon footprint calculation, while certified EPDs serve as a planning guide. We ensure the optimized use of materials, not to mention the individual consultations our CO2 experts provide to turn your plans into a climate-neutral reality. Build to decarb. We accompany our partners on the way to a decarbonized construction industry with future-proof solutions and CO2-reduced materials. For example, with low-carbon and ultra-low-carbon aluminum, or hybrid systems, to reduce the embodied carbon in your building envelope. Operate to decarb, for building operations that are eco-friendly and economical. Because in the future, operating buildings means operating in a climate-neutral way, with products that actively minimize CO2, with high thermal insulation, energy efficient, and smart, with integrated photovoltaics that even turn your buildings into energy suppliers, and with solutions that extend the life of your building through maintenance, repairs, and modernizations. Recycle to decarb. When a building's life cycle ends, a new one begins. Buildings are the future suppliers of raw materials. Our IOF, Internet of Facades, digitalizes the building envelope and supplies crucial information about the recyclability of its materials. Our certified cradle-to-cradle products and recycling solutions make it possible to create a closed raw material loop, including deconstruction and take-back.
biggest challenge lies in the smallest particles. Together with our partners, we actively shape the climate-neutral future of construction. Minimal CO2 footprint. Maximum control. Shuko Carbon Control. So what we've got there is what I'm going to introduce you to, which is what we're calling our Shuko Carbon Control Toolbox. So we're providing you with our assistance with the tools that you need to be able to design, build, operate and recycle your buildings in an appropriate way that helps reduce your carbon footprint. So I'm going to take you through design, build, operate and recycle. So firstly, we're going to look at the design element here. We have plenty of architects with us here today, so hopefully this starts getting your thought processes flowing and how we can assist you with how you can design your building in the most carbon efficient way possible. So firstly, factor one, you have the form factor of the building. And this is quite simply the size, the shape of the building and how you design it. Now, we have an ability to look at what you're trying to design and give advice on how that can reduce your carbon footprint. So whether that be the shape, the size of the mullion that we're looking at, we can go into great depth in advice in what it is that you want to design and that maybe how that's not necessarily the most efficient way to build it. So we can give you advice there. Product selection. So we offer a lot of products at Shuko, but something that is not really used in our markets here is thermally broken products. So you can increase the performance of your building, the actual operational carbon of your building, by having thermally broken products that mean that when you're running your air conditioning really hard and there's you're losing it through the single pane of glass and the non-thermally broken product that you've got in your building, considering thermally broken products may not be the most cost effective, may not be the most the most way that you're used to designing buildings, but when you consider the actual operational carbon of the lifetime of the building, it can give you some huge benefits. No toolbox or available solution would be practical without us offering low carbon aluminium as an offer. So whilst we're trying to give you a holistic overview of how you can create a low carbon building, we do offer low carbon solutions. And then coating. So we offer coating solutions. More often than not, coating is ordered or produced in Thailand. Now, it may not be known to you, but anodizing can be 10 times more CO2 harmful than powder coating. Shuko don't offer PVDFs anymore due to the volatile organic compounds in the procedure. It can be very harmful. So we've already taken steps to make changes to the way that we're offering low carbon solutions. So energy efficient systems. Keeping your building cool at night. You don't want to be running the air conditioning throughout the evening because there's no one there. So how are you cooling the building? Well, Shuko offers solutions that you may not know of, that you can actually have the building management system open the window in the evening and it can cool the building. So something to consider when you're designing your buildings. Again, energy efficient, high thermally broken solutions. So we can actually calculate how much heat loss you're getting from having a non-thermally broken system. So it's definitely a trend where now we're starting to move towards IGUs and double glazed units, which is great. You're getting the thermal performance there, but what happens around the frame of the window? So if this is non-thermal, you're still getting heat loss or
You're allowing your heat in rather than in Europe where we're worried about letting the heat out. So it's still really important to consider when you're designing your building. And then the maintenance and the product upgrades. So rather than replace your product in 5 years, 7 years, however long what you currently have installed lasts for, how can you repair that window? How can you keep that window going longer so that the longevity and the lifetime of the building is more efficient? So we have a team of people in Thailand and back in Germany that can help you come to your offices, arrange meetings to go through these solutions with you. We have software that we can use that can help you design these buildings. So I would encourage you to speak to our team out at lunchtime or during your free time, have a discussion with them, but also call us in. We'd be happy to help design these buildings. So it's all well and good saying we've got these things, but how do we evidence that we can provide lower carbon solutions or we can provide a low carbon building? So an environmental product declaration is a certificate that we can actually print project specific from our software. So if you're designing a building and you want to evidence to the owner or the consultant that what you're building is, as you say, lower carbon than what you've been purchasing elsewhere, these certificates can be issued to you very quickly that demonstrate actually how much carbon content you've got in what you're hoping to order or would like to purchase from Shuko. Okay, build to decarb. So as I said, we've got 3 options. We have our standard aluminium, low carbon aluminium, and ultra low carbon aluminium. Now, I'm sure you've probably all experienced that low carbon aluminium products tend to come with a premium price, which is unfortunate, but it is the case. Certainly in a world where we are at the moment where it's not the norm to purchase low carbon products. But something that's worth pointing out is that if you purchase aluminium from standard aluminium from Shuko, so no cost increase, our usual price, I have informed that we can offer a 7.11 kg of CO2e per kilogram solution. Now, I've seen the data and I know that locally sourced extrusion is considerably higher than that. So you can purchase the Shuko aluminium and offer it as a low carbon solution. So it's something that's worth considering. We have green facade solutions. So any of you that have come with us to the BAU exhibition in Munich will know that the green wall solution was there for one of our unitized systems. Obviously, we know that adding that green solution to the facade creates an environment where you're already offering assistance to the building in terms of its operational carbon. Things as small to consider as packaging. So how many of your suppliers are offering recycled cardboard packaging? This is the norm for us and something that we take very seriously. Polyethylene packaging is already 80% recycled, so it's something that we really take very seriously. We're even trialing reusable containers. Now, this comes with its challenges, but it shows the depth that you need to go to try and reduce your carbon footprint as a supplier. Again, if you're interested in any of that information, we have a team here ready to answer your questions. I would encourage that you ask, so please do. So I said earlier that we have a software which we call Shuko. Many of you, certainly our customers that are here with us today, are very familiar with it. This comes with a tool built in that can tell you exactly the CO2 carbon content of the window, door, facade that you're building. So if you're not interested in a full detailed proposal of what's coming, you just want to know if I buy 100 of these windows, or this is my current proposal, you can run a very quick calculation. So we can provide you that information very quickly.
Okay, so I said operate to decarb. So in Germany, they have introduced taxes already on your carbon footprint of your building. And as we know, Thailand have put in place targets, let's say, for how they want to reduce their carbon neutrality. Now, that will not happen without us putting more effort into thermally broken solutions, okay? Now, the operational carbon of the building lasts considerably longer than the build that you put in the first place. Let's say 2 to 3 years to build the building. It should last for 50 plus. And that's really important that we start to consider, if we're going to use an IGU, we're going to use a double glazed unit, what about the heat escape from the frame of the window, for example? So in Europe, we're really concerned about keeping the cold out and the heat in, that we've spent lots of our electricity on keeping our building on the inside warm. In Thailand, it's the opposite, but also very electricity. We're using a lot of electricity and therefore a lot of cost to keep our buildings cool. Well, if we're using single glazed, non-insulated frames, that's all escaping and we're paying more money to keep it cool. So it really does make a difference to your operational carbon of your building. Photovoltaics, it's making a big move in Thailand, particularly on rooftops, as you would expect. But why not integrate it into your facade? We have options that you can use for carrier systems if you want to use more local product, where we can integrate that into the facade of the building, to be that unitized or stick wall facade. So you may have seen on our videos that are outside as you walked in that we're introducing something called IOF, which is Internet of Facade. Now, this has two arms to it for when you're considering your carbon footprint. So the focus here is for the maintenance of your building. How often have you handed the building over to a client, 5 years later you've got a call to say the handle's not working anymore, or the friction stain needs changing, or the restrictor isn't right, or what color did you put on the window? And nobody knows that information because the information's gone. It does happen. Internet of Facade, you load up everything onto the cloud about that window, specific to that window, so that when the customer calls building maintenance and says, my window's not working, or there's something wrong with my door, I need a new article, we can find out that information so quickly and replace it. And it really does then add to the lifetime of the building rather than the replacement of products which we're used to doing. Build, throw away, which we can no longer live with. And this is a quick demonstration of IOF. Digitalization is changing how we build, but the vast majority of building management is still analog. With Shuko Internet of Facades and now our IOF ID, we can leave pen and paper behind for good. Windows, doors, and sliding doors will no longer be independent elements, but rather links within a digital network of buildings, turning cities into smart cities. Shuko IOF ID is a small tag with a big impact, giving one access to all the relevant product information and making mountains of specification documents a thing of the past. Storing this info digitally saves time, space, and money, and ensures maximum transparency. With IOF, building maintenance is more efficient and sustainable. Which handle was installed? When was maintenance last carried out? How can old components be recycled? All this information is available in the digital twin. It can be tracked anytime, anywhere. For clients, investors, and facility managers, this means more data and ultimately greater control. The
future of the digital building envelope starts here with the new Internet of Facades ID from Shuko. For facades that can do more. Okay, so recycle to decarbs. Now, a lot of people will tell you that they have got different solutions for a circular economy, for how they're going to recycle content. Now, obviously, being a German supplier, taking the aluminium from the current building and then putting that into a recycled content is going to be a challenge, but it doesn't mean that we can't still be doing it in Thailand. We're doing it across Europe. There's no reason that we can't be doing it here. So when you're taking a building down or you're replacing a building, are we considering using the products that have been there for a long time and recycling them into the raw materials of the future? So Cradle to Cradle is something that we have 60 certified products for, which it does exactly that. It brings everything back into the raw material of the future. And then finally, you saw in the video there with IOF, something that I'm quite passionate about, as you may be able to tell, is when we hand over buildings to our clients, we usually hand them over with what we call operation and maintenance manuals or handover documents. And they tend to be huge binders, huge folders that we hand over, and then the owner hands that over to the building management client, and then after 2 or 3 years, these documents are in the back of someone's car, or they get lost, they're damaged, and after a few years, no one really knows what was installed in the first place. So this IOF tag, which our team can do a lot more explanation for, and we'll be able to give you demonstrations if you're keen. We're happy to come and explain how it works and where the information is stored. This does away with operation and maintenance manuals. You don't need to have these handover documents if the information is already stored within the window or the facade or the door itself. And that's it. Shuko Carbon Control. So please, I would encourage you to ask us questions. We do have the expertise to be able to help you design your buildings in the most carbon efficient way. And that's it. Thank you very much, Mr. Jamie Oseman, for taking us all through your presentation. ขอพระคุณคุณเจมี่มากค่ะสำหรับท่านต่อไปนะคะจะเป็น keynote speaker ของพวกเราในวันนี้ค่ะ Next is another keynote speaker all the way from Hong Kong มาจากฮ่องกงเลยนะคะเพื่องานวันนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องขอเสียงปรบมือดังๆมานะคะเพื่อเป็นการต้อนรับนะคะ Let's give a big round of applause to welcome onto the stage Nicolas Medrano, Design Principal, Skidmore, Owings and Merrill. Thank you very much. Everybody looks very hungry, so I'll be expeditious with my presentation. We'll get to lunch shortly. My name is Nicolas Medrano. I'm the design principal in the Hong Kong office. I was originally in SOM for 15 years in New York, so glad to be part of this part of the world. You may know us from One Bangkok and One City Center, the S Sukhumvit here in Thailand, but what I want to talk to you about today is a new project in Hong Kong. This is the Tung Chung 45 project. It's for a developer called China Chem, and it's right by the airport. So if any of you go to Hong Kong anytime soon, pay attention. There's a landfill development to your left as you're driving on the highway or on the train, and you'll see this project emerging. This is a project that really is about people. The ethos is 3 words: people, place, and purpose. And it's about people because we're creating a new urban center, right, at the ground plane. We're creating a place for people to gather in nature, and you'll see that in the presentation. Place is about exploiting Hong Kong's identity or creating a new identity for Tung Chung, which is part of the city that's new and emerging. And purpose is a project that can exemplify a new sustainable purpose for the future, right? New sustainable attitude. It's designed for the community. So we created a retail base and a park at the base of the building that allows people to take back part of their city. Often in Hong Kong, you get spaces with very, very minimal public space. And so we tried to create public space for the people here in Tung Chung.
and creating a new identity. So this is done through the architecture, right? Through the unique form of the building and expressing the structure, right? You have great buildings like the HSBC Bank in Hong Kong that really bring the structure to the surface, and we did something similar here on this site. And we wanted to set a new benchmark for sustainability. So you'll see a couple ways we did that with the building form and the facade, and also the structural system, and in the second building behind the office, which is the data center. So the site is brand new. It's on reclaimed land, and the mountains of Tengcheng are to the south. So unobstructed, beautiful emerald green mountains to the south. The site is connected to a great public space down to the waterfront. That's on the east side of the site. And on this site, we had to fit 3 programs: an office building, a retail building, and a data center tower. Quite unique for Hong Kong. So the partie of the building is quite simple, right? The office building was originated as a center core, and then we unfolded the office building to face south. Now that did a couple things for us. That created unobstructed views for every single tenant in the building and allowed light to come in both sides of the building. So maximum natural daylight and exposure on all sides. It also created a unique opportunity for us to capture energy. So instead of having a square building or a building that has a core in the center, we now have a 90-meter long facade that we used to capture the sun's energy. 3-dimensionally, the building is organized into 3 parts. The base of the building, which is the retail village. This is essentially all public space. The retail will be open 24/7 as a public corridor. The office tower above, which is a long, thin building facing south. And then the data center in the back, which is obviously a data center and not for public use, but unique to Hong Kong. So this is the eventual site plan, a very biophilic plan and public space facing the east side, connected to the MRT, and the office building facing south. So I'll go through the sustainability ideas on this project. The ethos, when we started designing, really transformed through a conversation with our client. We need to find a way to produce as much energy as possible and to reduce carbon, as much carbon as possible. We did that in the public space by using natural materials, both through greenery, but also through the use of terracotta. We eliminated all metal cladding wherever possible and used natural materials that are low in carbon. We created green walls wherever we could, both on the surface of the podium and in the main public spaces. And these are live plants. And we chose to exhibit those types of spaces, to put those spaces on display. So when people are driving by the building, they see sustainability through the facade, these big picture windows in the retail. And also to create a kind of friendly neighborhood elevation. This is the elevation of the data center facing north, and we use some of the modules within the data center to create a nice kind of art wall and green wall facing the community. So let's first talk about what we call the solar sail. This is the office building that has been unfolded. For us, it was about 3 keywords. Performance, right, to create a facade that is cost-effective, but that can produce as much energy as possible. To create a structural innovation, to exhibit that structure on the surface of the building, and to create views for all tenants. This slide, to me, is interesting, maybe a little bit bland to you to look at here, but this is one of the few projects where we're given the full budget of the project from our client. And so we have had the opportunity to iterate through many, many different facade typologies and how to produce that energy, from solid PV fins to BIPV fins to spandrels to solar producing glass, right? And so ultimately we were able to choose a very, very simple system that was a fin, 2 fins across the facade made of BIPV glass that essentially produced energy for the entirety of the project. Here you can see a very simple facade detail. This also allowed us to hide in a way the natural ventilation requirement for the office space. So between these horizontal lines, we have operable windows that can be used for hybrid ventilation further to reduce energy. We used
pretty sophisticated technology to understand how much energy could be produced throughout the year's cycle and the lifespan of the building. So we went through a very thorough cost-benefit analysis. We looked at upfront cost of those fins and the payback period it would take to produce enough energy to pay for those fins. And so we used that technology we often use in projects like this to make that analysis. It also helped us open up the facade as much as possible. So through the use of horizontal shading fins and reducing solar energy, we were able to create very, very wide 3-meter modules. So huge picture windows looking out towards the mountain. And so this is a close-up detail of that BIPV fin. We spent quite a bit of time with our engineers in the Hong Kong office, analyzing the support system for this fin. It spans 3 meters across a single vision bay. That's quite far for a fin in a typhoon zone. So we were able to look at that analysis one-on-one with our engineers, and we looked at an actual sample of BIPV glass and talked to the supplier to figure out how much energy in the end would be produced. Here you can see a mock-up from one of our 3D printers. We have a series of 3D printers in the office, and we did a series of full-scale mock-ups of that support fin and looked at the BIPV glass with that system. And so in the end, really the decision with our client came down to 2 schemes. One on the right, which is a 3-fin scheme. You have the fin above the spandrel, which ultimately we decided was unnecessary because it's shading a solid piece of the building. And so we went with the scheme on the left, which in the end gave us a 6.5% energy offset for the entire building, which is, for those of you who know and design these systems, is quite significant over the building's lifespan. So through the use of BIPV fins and PV system on the roof and other horizontal surfaces, we were able to save quite a bit of energy. And the way we conveyed this to our client, which was quite effective, was we made quite a literal translation of what that meant in terms of trees, for example, new growth trees. And so this was a way for our client to visualize their impact on the planet and their future impact on the planet over the next 30 years. Switching gears just a little bit, this may be a bit controversial at a facade conference, but I think one of the ways we can reduce our energy use is to build less facade, right? Start to understand that non-hermetically sealed buildings might be to our benefit, and understanding hybrid ventilation or natural ventilation. In Hong Kong, we're required to build sky gardens and refuge floors. And so on this floor, we turn this into an orchidetum, and that's a fancy term for an orchid garden. It's a place for the community to gather. This is open 24/7 and fully naturally ventilated. So the idea of biophilia coming into the building, using orchids as an attractor that refers to, Hong Kong as a place where orchids are quite special. We used fully recycled materials for all the paving surfaces. So these orange and red surfaces you see here in the building will be used from construction waste, aggregate from construction waste, ground up and then reused as a paving surface. And to minimize our energy use on these floors, we ended up going with a fully naturally ventilated refuge floor. And we did this through the use of CFD analysis. And what the CFD analysis told us is that we needed to open this floor on all sides. So you have the main opening on the south, the opening on the east and west, and a further opening on the north that allowed the airflow to come through the building, even in the summer months, to create a cool space. Here's a quick view of the floor plan of the office. One way that we created more of an experiential office floor plate was to open it on 2 sides and to create these terraces on the east and west. Now, the terraces are a place where you can start to appreciate the building structure. This lateral system, which you'll see in the next part of the presentation, that we pulled out of the building and is quite unique to this project. That lateral system becomes part of the character and the experience of people working here. So imagine you're in an office building, you're able to come out onto these terraces and see this beautiful arched, it's what we call the high-waisted brace structure in your field of view. This would be one view from a terrace or the office space.
through that structure with a great view of the mountains in both directions. And then finally, up at the upper part of the building, wellness was quite important to our client. So we left the roof completely unobstructed and available for a running track. And again, given the building is 90 meters long, this is quite ideal for that type of wellness space at the top of the building. So the second part of this presentation I want to talk about is the breathing brace. At SOM, we have the opportunity to work with our in-house engineers one-on-one. And so the architecture is the structure, and the structure is the architecture. And we have a long legacy, I would say, of doing this. First with the Hancock Center, which is a steel building, a steel exoskeleton, built, 60, 70 years ago now. And the second iteration of that is 100 Mount Street. This is a building in Melbourne, Australia, where the brace started to transform into a more efficient form, which is what we call the high-waisted brace. It's no longer an X, it's an X with its center node raised a bit. The third iteration is in Chicago. This was built just a few years ago, and this is where we started to see the breathing brace. So that center node is no longer static. It's allowed to move in and out of plane as the building moves due to wind load. And finally, our Tangchung project, which is the next iteration of that breathing brace, and applied to a building that's much, much taller in a typhoon zone. And the way we were able to conceptualize this structure is through this topology analysis. Our engineers essentially applied a lateral force to a square form, and through hundreds of iterations of understanding where the forces move through this form, what starts to emerge are these sort of high-waisted X's. Now, this represents exactly where the forces are moving through that shape. And so we literally translate that into a lateral system, a steel lateral system on the building. Why not put the material exactly where the forces are? Let the forces move in a natural way through those structural systems. Further to that analysis, we looked at many different iterations of this high-waisted brace, and you can see that the one that's chosen is a version where the node is about 70% high in the elevation of that brace. And this represents the most efficient way to transform horizontal wind load naturally down into a vertical force, down to the ground. And so the partie of the structural system was quite simple. We have the lateral steel system on the ends of the building, which combat against wind load, and then a very simple gravity system, which is fully concrete. The rest of the building is built in concrete. This allowed us to remove all of the lateral forces from the concrete system, and by doing so, minimize the amount of concrete necessary for a project like this. And you can see business as usual here. What you would do in a full concrete building, you would have a solid, thick core that would be used for lateral resistance. But if you imagine moving all of those lateral forces into the two braces on the ends, removing lateral completely from the concrete, all you need are these thin little shear walls in the core. So you begin to use a lot less material within the structural systems. And here's a kind of synopsis of the ETABS model that we use to analyze this high-waisted brace. On the next slide, you'll see first the gravity loads, how they would move through the brace. And you can see this brace moving in and out of plane, right? When gravity loads are applied to the mega columns in blue, the brace, being allowed to breathe, dissipates that energy. So you no longer get a gravity load moving through the steel system. It remains in the concrete system. Conversely, this is what happens when there's a wind force on the building. All of the lateral forces then travel through the steel, removed from the concrete. And through the ETABS model, we were able to analyze exactly how strong those forces were, exactly where they occurred, and allowed us to go back into the architectural model with the architects and use a scripting tool to determine
the exact form of the node, the height of the node, the thickness of the plate that connects the node, so that there's not a single piece of steel that's overused in the system. Here are a few details of what that system is. So imagine an exoskeleton that has now been pulled apart and then reconnected with a flexible plate. What you see here in red is that flexible plate. It's allowed to move in and out of plane, to flex like a rubber band. And that's what helps dissipate some of those forces. Similarly, on the side nodes, that plate is allowed to move in and out of plane. So it's a structural system that's constantly moving during the year. So just to summarize how this system helped us create a very low carbon solution. Minimized concrete in the building, minimized weight in the building, and therefore lightened up the foundation loads. It also decreased the carbon footprint for the other systems in the building. So we used the concrete as an expression and minimized the finishes within the interior space. That coupled with efficient mechanical systems. So let's go into the urban realm now. This is really more about the use of natural materials as an attitude towards creating a sustainable place for people. And this is what we call the retail village, the bamboo grove, and all of these exterior facades were made with terracotta, custom fluted terracotta form. You can see here some of the other materials that were used: greenery, natural stone, recycled stone. And we looked at that terracotta material and determined that if we look behind and look at the support systems as well and try and use recycled steel in those support systems, we can design the building with terracotta at the same cost and carbon cost as wet fixed tiles. And we were able to prove that to our client, that in a much more sophisticated looking system, we can achieve the same cost value as simple wet fixed tiles. So we took them through all of that analysis, right? You can see the big difference between an aluminum panel and its embodied carbon and a terracotta panel and its embodied carbon, how that translates into, almost 4,000 trees to 480. And what that means on the kind of the global sphere. Our client appreciated this quite a bit. Those exterior materials then became a language for the interior spaces. So we're big proponents of kind of unifying the experience from inside to out. So this is a view of the office lobby. The office lobby is on the 5th level. It's a sky lobby. So terracotta became the protagonist along with bamboo and other natural materials. We started to look at rattan and engineered bamboo for some of the furniture materials. We started to look at reducing the amount of material we used altogether. So this is a view out from the lobby looking towards the mountains, self-supporting glass, so minimizing those supports whenever possible. And this is a video showing the public realm. So this is as you enter the retail space down in the second floor through the plaza. And you can see the natural materials we use. Every surface, almost every surface, about 80% of the surfaces were either bamboo, rattan, or recycled aggregate and concrete. So this is the mountain room. It's really kind of a new stage for the community. It's an extension of that outdoor plaza space. All of these surfaces are engineered bamboo, locally sourced. The details exhibit that. So the horizontal surfaces, the ground surface, the ceiling, the fascia, everything is wrapped in this natural material. That really helped us reduce the carbon footprint of the material throughout the retail space. And it helped us create a retail environment that doesn't look like retail. I think that was the big point for us, right? We don't want business as usual. We want a space for people to call home, a space for people to feel like they're comfortable and to be entertained by. So here are some views of that retail space. You can see we left some of the
materials exposed. The concrete that's used in the superstructure, the slab edges are going to be left exposed. And through the use of rattan and bamboo creates quite a natural expression. Some of the other views within the retail space. The tile you see on the ground is recycled aggregate within the terrazzo. So even the terrazzo is partially recycled. And so you can see how we apply that language to nearly every surface. All of the storefronts are an exquisite kind of frame of bamboo, all natural materials, rattan ceiling. The white ceiling you see there on the right is mycelium, which is used from mushrooms. So it's a new material that can be used, which is quite low in carbon. So some of the other horizontal surfaces within that public realm. So you have a very natural, almost unclad type of space within the retail. So continuity of nature from exterior to interior was quite important for us. This is the escalator that takes you from the retail space up to the 5th floor office lobby. And we created an immersive bamboo grove, in a sense, a place where people can feel like they're immersed in nature. There's a 30-meter tall green wall within this space, which will be used really as a green lung. It'll take recycled air from the retail, scrub it, bring it back into the mechanical system, and then recycle back into the retail space. And so the facade systems we designed for this space, we tried to minimize as much as possible. Big picture windows that allow light to come in and exhibit that sense of nature coming into the retail. So the final bit I'd like to talk about is the third piece of the third building, essentially, which is the data center. You don't often see vertical data centers, but Hong Kong is quite unique in the sense that land is scarce. And so this data center is designed as a package of 3 floors that are then stacked on top of each other. And if any of you have designed a data center, there's quite a heavy mechanical load that surrounds the actual data floor where the equipment is housed. So you have 2 mechanical floors and then the equipment floor above that. And so we designed this building with a similar vein, right? Minimize material as much as possible. The architecture is the structure. It's a gridded facade, and that is the cast-in-place concrete. It's an elevation that, data centers are quite challenging because they're not so friendly to the community or the environment, but we designed a facade that could be modularized. So if the data center changed use in the future, panels can be pulled out and replaced with something else. It could be a hotel, could be a residential building, could be cold storage. And so here's a simple diagram of the structural system, allowing the concrete to gather and thicken at the base of the building where it's needed most and taper off towards the top. So really thinking about concrete use throughout the height of the building. And then understanding the matrix of facade panels within that grid. So each of these panels is designed to be replaced eventually in the future if the data center were to change. And so we did quite a bit of studies with our client on how this function could be adapted in the future, right? The facade is one thing, but what about the layout of a data center? A data center is quite rigid in its planning. But we found a way to adapt this floor plate into an office, into a hotel, into something a little bit more interesting should the market change. And we all know that the market can change quite quickly. So here you see a visualization of some of those panels. Right now, it'll be built as primarily a louvered facade because it's mostly a mechanical building. But that could transform into a piece of artwork, right? We could install kinetic facades that are interesting. We could install a curtain wall or a terrace or something that is more related to a human use. So here you can see the base of the data center facing the neighborhood as we designed it today. So just to kind of summarize some of the sustainability features of this building, solar power, number 1, right? Create a solar sail. Use the building surface to produce as much energy as possible. Bring in nature wherever possible. Open up the building, both within the tower and in the public realm. And we did that through the use of the orchidatum and other gardens.
create a structural system that looks at minimizing material as much as possible and is innovative. And the breathing brace, we think, does that quite well. And the fourth is looking at very energy efficient mechanical systems. We then went back and iterated again. So we had a finished design, we did the engineering. Then with our client, we went back into the wind tunnel to make sure that all of our ideas about efficiency were proven right. And we found that we could find a further 5% reduction in the materials based on this wind tunnel analysis, which is in our Chicago office. We then looked at using electric generators on site so that you don't have the typical diesel generators during construction. And then aggregates in the concrete that are very low in carbon and low carbon steel. And so just as a summary, this building will be one of the lowest in embodied carbon in all of Hong Kong for a project of this size. And you can see some of the other comparisons, notable projects that have been built recently in Hong Kong. The HKGBC recommends around 800 kilograms per carbon dioxide per square meter, CFA, and we're well below that. And of course, this building will achieve all of the major certifications, including Beam Plus, LEED Platinum, Wired Score Platinum, WELL Platinum, et cetera, et cetera. So I think that is my presentation, and thank you for listening. A very big thank you to our keynote speaker. Thank you very much, Nicolas. ขอบพระคุณ keynote speaker ในวันนี้นะคะคุณ Nicolas ค่ะ The good news is this is now our lunch break, which will last about 50 minutes. So if you can be back here at 1:50 or latest by 2 at the very latest. เดี๋ยวตอนนี้เราจะมี lunch break กันนะคะเป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านได้ network ด้วยขอสามารถนำอาหารเข้ามาทานในห้องนี้ได้นะคะแต่ว่าหลังจากนั้นขอความกรุณาช่วยเก็บจานเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของทางสถานที่นะคะอาจจะไม่สามารถเก็บได้ครบทุกอย่างนะคะ You can bring your lunch plates and eat in here, but kindly bring all of them back outside as we have limited number of staff today. Good afternoon and welcome back, ladies and gentlemen, to the afternoon session of Zak World of Façades, Bangkok, 3rd edition. A gentle reminder, please keep your phones on silent throughout the whole afternoon. We are now ready to show you the next presentation by our next speaker. ตอนนี้นะคะวิทยากรท่านต่อไปพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือนะคะเพื่อเป็นการต้อนรับคุณนพพลพิสุทธานนท์ขึ้นบนเวทีค่ะ Let's give him a round of applause for คุณนพพลพิสุทธานนท์ Founder and Director of Quintrix Architects สวัสดีครับทุกท่านก็ต้อนรับกับช่วงบ่ายนะครับผมคิดอยู่นานว่าจะพูดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดีนะฮะก็เพิ่งตัดสินเมื่อกี้ว่าขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับจะได้ทั่วถึง Hi everyone, so I'm Noppon Pisutharnon from Quintrix Architects. I heard so much that it will be difficult to be the first speaker in the afternoon. So thank you very much, Zak World of Façades, to set me and have this opportunity today. Without further ado, so I will start my presentation. A short introduction about Quintrix Architects. We are young design firm. We celebrate 15 years old, actually last week. 15 years old, I believe, still can say as a young architecture firm. We mostly focus on the high-rise building, but that is not only thing we do. We also do some other type of project, a school and some experimental project. And in fact, the project I'm going to talk about today, there are 4 projects. The first one will be a small one. It's a project that we are not doing it quite often. We call it ourselves Millennial Tube Pavilions. We got a strange
requirement from the client that the project must be purple. I have a very difficult time, right, absorbing this. And purple really one of the very least options I'm going to use for the facade. But anyhow, since it's the requirement, so we have to deal with it. Human eyes compared to other species is very poor. We know that red and blue, if we physically mix it, we get a purple. But we can do some other trick without that. If we were to take a dot, small dot, red and blue, with a small amount, no, with enough amount and put it side by side, our eye cannot distinguish red and blue, and the brain transmits as a purple. So we use this trick for our project. So the facade made out of the strip of red and blue. Material-wise, it's quite simple. We use a tube, PVC tube on the outside and PU tube like insert in the middle. And we arrange it just like your eye can mix and we get the purple. So this is the mock-up. We use at the end around 5 kilometers of the outer tube and around 4 kilometers of the inner tube. So in total it's 9 kilometers. The way of fixing is really simple, just like shown in the slides. So it's just hanging with the hook. The top bit is not that difficult, but we try hard how to fix the bottom. There's many ways we're trying to do, and end up is quite difficult, and the outcome is not the way we want. So sometimes you need to listen to the material itself, what it needs to be. And my answer is just let it be whatever it is. So for the ladies, you may be familiar with this technique when you go to the barber salon before you get a haircut. So for this project, the contractor have to be a hairdresser. So this is after the hair get trimmed. So we decided to have a parabolic scoop out as entrance. I got quite a few emails from Australia and Europe, mostly students asking like, what's the material you are using? And is this something related to the movie Avatar? But in fact, it's not. I didn't see the movie at that time. It's the view from underneath, looking up. And I think the curly bit at the end is actually quite attractive. So this is the overall project. Right after we finished that project, this is the one that related to. It's called the XT Ekeland. Sustainability is not just a trend, it's something in our heart. So we try to doing that on every project. This one is try to go with the passive design. So the building sit on the very narrow size.
the layout is very simple. Corridor in the middle and 2 rooms on the 2 sides with only 1 side facing facade. So by doing this, slide into the 2 massing, so it's allowed the wind to go through the corridor. But for the unit itself, so we use the idea of wing wall. You can see the red with the wing wall. It's a combination of a precast concrete and aluminum fin. So this is the mold. So we have 4 different types of the precast to create. If you can still remember, the purple is still the requirement because it's the same project. So, but we cannot use the same trick anymore. So come up with the idea of the color breeding is the phenomenon that we can see like everywhere. When the strong sun hit the kind of vivid surface, is bouncing the color into the surface around. So we use this technique for our project. So this is the result. If you see this building on the daytime, you can get a feel of purplish, which sometimes you may not know where it's come from. The other interesting idea is on the top of the building. Since the building is very narrow, so we put all the facility at the top. The idea of the passive design is still there. You can see the top. Oops, sorry. Anyhow, there is a surface that's scooped in, so that's allowed the wind to go circulate inside the facilities. The design, we like the basing to be floating like an object on the water. So this is the view from the water side and looking up. And we like these 2 floors to have the relationship to each other. So we introduced to have the curved glass. From the outside, we want the glass to be look like a one continuous piece. But from the inside, because of the curved glass, we want people to step on and sit on it. So the outer glass is the laminate, but inside there's a triple laminate curved glass, 12 millimeter each. So combined is become IGU laminated, triple IGU laminated glass. And this is the view from the facility on top. Luckily, client didn't ask me to do a purple swimming pool, so we can keep as natural as it is. Move on for the 3rd project. We done this project quite some time. It's called Circle 11. Actually, this is the 2nd project we do for this client. The first one is the one at the far end, right in the center. It's also called Circle. So the Circle series of building is going in the different direction. This one is for more of the active design. So there's a lot of innovative into the tower. So the glass is very high performance. There is the pre-cool at the central corridor. There is the heat recovery drinking water system
sofa and so on. But what I would like to talk about today is about the facade. We look at the massing. There are two different types of facade. One group of facade is the curtain wall at the called pixelate area, which include the facility and all the special unit. Some get this private swimming pool, some got their own garden, things like that. So the glass that we choose for this zone is the insulate laminated with the low E. Normally, for our team, we don't really like low E that much, even though it's good performance because of the kind of silverish reflective from the low E. But in this case, it's a good thing. It keeps the appearance of the building look like homogeneous. So we keep the low E only for this part. Worth to mention that this project also have the private lift. 15 units can park your car in front of the unit. But the more interesting is for the regular unit. So the facade is not that high performance, but we use our idea to make it kind of interesting. If you know the typical glass, let's say if you look through the glass like straight on, you can see through the other side. But once the glass tilted up to one certain degree, normally it's called the critical angle around 42 degrees. After 42, you get the reflective. So we use that as a starting point for our glass fin. So this is the view after finished looking up. If you look closely to the glass fin, we also have the ceramic frit on the glass. You look closely. This is the project logos, and that's also project logo. So we decided the logo as a ceramic frit for the project. This is another view that shows how effective the glass fin is. We want to compare the one on the right, so that one is straight glass. Once the sun hit, you get a big sheet of reflection compared to the one on the left. The reflection breaks into the small pieces. Also, worth to mention that this project using the thermal break. Back then, I think it's even now, thermal break is not common for Thailand. So the glass for the Circle 11 is very high performance. In fact, I have to say is too good performance. Because if, like what I highlight here, the heat recovery system needs the heat from the AC to generate the hot air for the bathtub. But since the glass performance is so high, so the user, the client, no need to crank up that AC too much. So meaning the heat recovery doesn't work that well. So sometimes too good facade also have a downside.
come to the last project. It's called Monument Thonglo. If you look from the outside, we try to keep this building as pure as possible, like a monolith, simple form. The building of the project have two buildings, the tall tower and the one in front of it, which have 6 basements underground. The tower got a good performance glazing, but the more interesting is the one at front. Originally, we would like to show the structure as a tree-like, but this tower needs to have a lot of MEP equipment around. So all of these full up with the MEP stuff. And MEP stuff need exhaust. So we need to cover it. So now how to cover it? So we come up with the idea of a ribbon strip hanging from the structure. So we decide the control point at the top of the ring, each ring, to control the curve. This is when it's installation. I would like to point out the top. If you can see the zigzag bit at the top. We have a difficult time at the beginning, like how to make it nicely. And it's once again that we have to listen to the project and what it needs to be. So the answer is it needs to be whatever it is. So we let the zigzag being just like that. And I found it's very interesting and probably nicer than we try to keep it smooth. With the building regulation of Bangkok, building parameters need to be controlled. So we create a parametric design to control the length of the building. So we know in advance how long the total length of the strip need to be. Whatever design we need to do later is within that length. And this is the floor plan of the building. Front tower connect to the tower by the bridge. So this section show naturally the more cantilever you have, the more space and the more of the breathing area. Another difficult thing is when you do this kind of project, how to cut through the facade. So we spend quite a amount of time trying to figure it out, how to get into the underworld. And this is the outcome. Another view showing the connection at the lobbies between two buildings. And I would like to finish my presentation with this image. Thank you very much.ขอบคุณคุณนพพลมากค่ะ Big thank you to คุณนพพลค่ะ Our next speaker is คุณ Lalit Thitipaisal from Sustainability Associate Director CBRE and ขอเวลาติดไมโครโฟนนิดนึงนะคะมันหลุดครับขอโทษครับ He's just here with us just getting him all ready for the stage โอเคไหมเชิญค่ะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับที่มาร่วมงานก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทาง Zak World of Façades นะครับที่เชิญทาง CBRE ได้เข้ามาพรีเซนต์นะครับก็ขอแนะนำตัวเองครับผมลลิต ทิติไพศาลนะครับก็เป็นหัวหน้าทีม Sustainability นะครับของทาง CBRE ประเทศไทยหลักๆก็ผมมี2หัวครับ2หมวกใบแรกก็คือเราเป็นคอนซัลแทนท์นะครับ
จากประสบการณ์ผมก็คือทำเรื่อง Green Building Standard นะครับกับอีกพาร์ทหนึ่งเนี่ยพอมาอยู่ CB เนี่ยมีหัวหนึ่งก็คือเรื่อง Corporate ครับเรื่อง Sustainability เนี่ยด้วยความที่ว่าเราเป็นองค์กรระดับโลกนะครับเราก็มีการดำเนินงานด้าน ESG มานานสักหลายปีแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนื้อหาในการพรีเซนต์เนี่ยอาจจะแหวกแนวออกจากงานตัวฟาซาดนิดนึงนะครับก็อาจจะเป็นเรื่อง sustainability ก็อาจจะเป็นช่วงเบรกของทุกท่านเนาะได้มาฟังอะไรที่แบบเป็นอีกกลิ่นหนึ่งเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยว่าปูพื้นฐานนิดนึงเนาะเรื่อง ESG นะครับว่ามีหลักการอะไรบ้างหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมานะครับจากงานนะครับอื่นๆนะครับก็เป็นเทรนด์ที่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราและทั้งโลกเนาะก็สนใจในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยCBRE เราทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ESG นะครับเราก็จะโชว์เลยว่าตอนนี้เรามีการดำเนินการอะไรบ้างแล้วก็สุดท้ายเราจะจบด้วยที่ case study ของออฟฟิศประเทศไทยของเราเองนะครับที่เราเพิ่งย้ายออฟฟิศมาจากออซีซั่นมาอยู่ OCC นะครับเรามีแนวคิดในเรื่อง sustain อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับตัว ESG เนี่ยก็เป็นแนวคิดในการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันนะครับของธุรกิจของโลกนะครับประกอบด้วย3หลักก็คือตัว E ก็คือ environmental เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับทุกท่านอาจจะคุ้นเคยและคุ้นชินเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับส่วนอีก2พาร์ทเนี่ยจะเป็นเรื่องโซเชียลนะครับเรื่องสังคมนะครับไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมเดียวก็ต้องมีเรื่องคนนะครับสังคมก็คือคนที่อยู่ร่วมในสังคมเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพนักงานหรือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเราต้องดูแลแล้วก็ให้ความสำคัญกับด้านนี้แล้วก็สุดท้ายเรื่อง governance นะครับเรื่องการกำกับดูแลกิจการที่ดีนะครับไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางไม่ผิดกฎหมายนะครับโดยกลับมาที่เรื่อง NY เนี่ยก็คือประเด็นหลักๆที่พูดถึงตัว E เนี่ยก็คือตัวหลักสุดก็คือตัว climate change เรื่องก๊าซเรือนกระจกนะครับด้วยความที่ว่าช่วงภาวะโลกร้อนตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกโลกร้อนแล้วเขาเรียกว่าภาวะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนาะ climate change นะครับ global warming นี่เป็นคำเก่าแล้วตอนนี้เป็น climate change นะครับเรื่องด้วยจากก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศอย่างมากมหาศาลทุกท่านก็เห็นทราบดีเนาะว่าสภาพอากาศอย่างนี้แปรปรวนมากไม่ใช่ว่าอากาศร้อนอย่างเดียวปริมาณฝนน้ำฝนเนี่ยก็อยู่ดีก็ตกแบบไม่รู้สาเหตุนะครับอย่างเช่นที่เชียงรายหรือที่ถ้าต่างประเทศก็ที่สเปนนะครับเมื่อช่วงเดือนที่แล้วที่100 วันพันปีไม่เคยน้ำท่วมอยู่ดีฝนตก8 ชั่วโมงเท่ากับฝนตกทั้งปีของประเทศนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้อง take care นะครับ take attention อย่างยิ่งยวดนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมก็เรื่องมลพิษมลภาวะฝุ่น PM 2.5 เรื่องก๊าซVOC ที่เกิดขึ้นในอาคารนะครับก๊าซพิษนะครับแล้วก็มีเรื่องการประหยัดน้ำการดูแลจัดการเรื่องน้ำนะครับไม่ให้ขาดแคลนหรือว่าไม่ให้ท่วมนะครับประเด็นต่อไปโซเชียลเนี่ยเราดูอะไรก็ถ้าเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานนะครับอย่างเช่นเรื่องความสุขภาพและความปลอดภัยเรื่องค่าตอบแทนที่เป็นธรรมนะครับ working condition ที่ถูกกฎหมายแล้วก็ที่เหมาะสมกับสภาพการทำงานนะครับแล้วก็มีเรื่องdiversity equity นะครับเรื่องความเท่าเทียมความหลากหลายนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นเริ่มเป็นเทรนด์ในปัจจุบันแล้วนะครับส่วนพาร์ท governance เนี่ยก็จะเป็นเรื่องการกำกับดูแลกิจการนะครับพวกเรื่อง policy เรื่อง compliance ทั้งหลายเรื่องตัว cyber security เรื่องระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเพราะช่วง 2-3 ปีมานี้ก็มีประเด็นที่ว่าระบบโดน breach ระบบโดนแฮกอะไรเงี้ยก็มีหลายองค์กรนะครับอันนี้คร่าวๆของ ESG นะครับต่อไปก็คือ CBRE เราทำอะไรบ้างนะครับจริงๆเรามีเอกสารตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากประชุมทุกท่านอาจจะสามารถไปเสิร์ชหาได้นะครับคือมันเป็นรายงานที่เราทำมาเป็น annual report ชื่อ corporate responsibility report CBRE ลองเซิร์ชใน Google เจอแน่นอนครับข้อมูลจะอยู่ในนี้หมดนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราก็มีการทำ analysis ว่าแต่ละประเด็นเนี่ยในพาร์ท E S และ G เนี่ยมันมีความสำคัญกับองค์กรเรามากน้อยแค่ไหนนะครับดังแกนนอนเนี่ยมันจะแสดงถึงว่าความสามารถของ
ขององค์กรเราเองที่จะสามารถรับมือกับประเด็นต่างๆเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนนะครับมากเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวาถ้าน้อยหน่อยก็จะอยู่ฝั่งซ้ายส่วนแกน Y แกนตั้งเนี่ยครับก็จะพูดถึงว่า Impact ในประเด็นต่างๆเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะกระทบกับความสามารถในการทำธุรกิจของเรามากน้อยแค่ไหนถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งมีผลมากนะครับจะสังเกตดูว่าประเด็นที่มีผลจริงๆเนี่ยของเราอ่ะคือเรื่อง compliance นะครับตรงนี้เลยเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรพวกนี้ถ้ามันเป็นประเด็นที่เราต้องให้ความสำคัญอันดับหนึ่งนะครับลงมาก็จะเป็นเรื่อง carbon emission นะครับด้วยความที่ว่าเรา operate งานเราเป็นงานบริหารจัดการอาคารบริหารfacility management เนี่ยมันก็จะแต่ละพื้นที่ของลูกค้าเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่ปลดปล่อยคาร์บอนซึ่งเราเทคเอามาเป็นคาร์บอนสโคป3นะครับก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับซึ่งนี้ก็มีผลมากนะครับแล้วก็ประเด็นต่างๆเหล่านี้เราก็จากโดยประเด็นพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถกรุ๊ปออกมาเป็นโฟกัสประมาณ 8-9 เรื่องที่เราจะ take the action นะครับข้อนี้นะครับอันนี้ก็จะแบ่งมาเป็น 3 ประเด็นก็คือเรียงตาม ESG นั่นแหละนะครับ Part Environment เนี่ยก็คือเป้าหมายของเราคือเราจะ Scaling Low Carbon Future นะครับก็คือเพิ่มตัวขยายธุรกิจเราเนี่ยเพื่อรับมือเพื่อปรับสภาพองค์กรหรือสังคมเนี่ยให้มันเป็นสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะครับโดยเรา take action ทั้ง 3 ประเด็นก็คือตัวคาร์บอนอิมิชันนะครับตัวขอโทษครับตัวลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราทำงานเกี่ยวกับอาคารเยอะเราก็จะมุ่งเน้นไปที่การทำอาคารให้เป็นกรีนและเป็นอาคารที่ดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็เรื่องservice เรื่อง sustainability service อย่างที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นหนึ่งในคีย์หลักของทาง CBRE นะครับส่วนเรื่องโซเชียลเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องการรักษาtalent นะครับ talent engagement แล้วก็ management นะครับแล้วก็เรื่องความหลากหลายนะครับ diversity นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ well being นะครับเดี๋ยวพาร์ทสุดท้ายเราก็จะได้เห็นว่าเราทำอะไรที่ออฟฟิศของเรานะครับแล้วก็สุดท้ายเรื่องตัว governance เนี่ยเราก็จะไปโฟกัสที่เรื่อง compliance นะครับเรื่องการทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็เรื่องcyber security ซึ่งจริงแล้วเราเป็นธุรกิจที่ขายข้อมูลแล้วก็เป็นเรื่องขายความน่าเชื่อถือด้วยฉะนั้นเรื่อง cyber security เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญมากเพราะข้อมูลจะรั่วไหลไม่ได้นะครับก็โดยที่ตัวโกของทาง CBRE เรื่องคาร์บอนเนี่ยเราจะเป็น net zero ทั่วโลกนะครับเราจะเป็น net zero ภายในปี 2040 ซึ่งเร็วกว่าเป้าของประเทศต่างๆโดยเฉลี่ยเนี่ยถึง10 ปีส่วนใหญ่จะ 2050 ส่วนประเทศไทยนี่ก็คือ 2065 นะครับซึ่งทางเราเนี่ยจะทำให้ได้ก่อนนะครับผมโดยที่โอเคเป้าหมายเรา net zero 2040 นะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็จะเรามีเป้าหมายตัว science based นะครับตัว SBTI เนี่ยอยู่3เป้าหมายนะครับก็คือเรื่องสโคป1สโคป2เนี่ยคือสโคป1สโคป2ก็คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยตรงจากกิจกรรมโดยตรงของเรานะครับสโคป1เช่นเรามีรถฟลีตพนักงานรถฟลีตที่เป็นออกไปประชุมอะไรเงี้ยที่ใช้น้ำมันอย่างเงี้ยก็จะเป็นการปล่อยคาร์บอนโดยตรงนะครับแล้วก็สโคป2เนี่ยก็คือจะเป็นการใช้ไฟฟ้านะครับเป็นสโคปที่เกิดจากการใช้พลังงานนะครับทางอ้อมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป้าหมายเราในปี 2035 เนี่ยเราจะลดให้ได้ 68% นะครับส่วนอีกด้านขวาและตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นสโคป3ที่เป็นก้อนใหญ่ๆเป็น majority emission เลยก็คือการลดคาร์บอนอิมิชันจากกิจกรรมของพอร์ตของลูกค้านะครับทั้งลูกค้าที่เราดูแลเป็นแลนด์ลอร์ดและลูกค้าที่เป็นคอร์ปอเรทนะครับในพาร์ทของแลนด์ลอร์ดเนี่ยที่เราดูตึกเนี่ยเราจะตั้งเป้าหมายลด 67% นะครับแล้วก็ที่เป็นคอร์ปอเรทเนี่ยคือ 79%ตรงนี้ทำไมถึงมีเป้าหมายเดี๋ยวสไลด์ถัดไปจะเป็นตัวเฉลยนะครับ
แล้วก็เรามี strategic initiative อีก2ข้อนะครับในปี2025เนี่ยการใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดสำหรับ corporate ของ CBRE เนี่ยเราจะลดให้ได้ไม่ใช่ลดให้ได้ครับเราจะ cover โดย renewable energy 100% ไม่ว่าจะมาจากการผลิตโซลาร์เซลล์ก็ดีหรือว่าเราซื้อตัว renewable energy certificate มา offset ก็ดีเราทำให้ได้ 100% ภายในปีหน้านะครับแล้วก็ในปี 2035 fleet vehicle ทั้งหมดของ CBRE จะเป็นแบบไฟฟ้าซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเริ่มศึกษาแล้วเพราะเรามีเวลาอีก11 ปีนะครับก็ศึกษาเรื่องเทรนด์ว่าเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะ feasible ไหมซึ่งในระยะสั้นเราคงจะเปลี่ยนเป็นไฮบริดก่อนนะครับแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนให้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดภายใน 2035 นะครับโอเคสไลด์ถัดไปเนาะทำไมเราถึงตั้งเป้าตรงตึกตั้งเป้าลดคาร์บอนสโคป3ที่อาคารลูกค้าอันเนี้ยสไลด์นี้จะเป็นคำตอบครับคือในปีที่ผ่านมาการปล่อยคาร์บอนทั้งหมดในกิจกรรมต่างๆของ CBRE เนี่ยสโคป1กับสโคป2เนี่ยคิดเป็นน้อยมากเลยครับหลักหมื่นรวมกัน2สโคปเนี่ยประมาณ 100,000 ตันต่อปีแต่ว่าสโคป3เนี่ยเราเทค31 ล้านตันต่อปีก็คือมัน 99% เรียกว่าเกือบ 100% เลยก็คือเป็นสโคป3นะครับสโคป1 2เราเนี่ยมันเล็กน้อยมากแต่ว่าเราก็มีเป้าหมายที่จะลดอยู่ดีนะครับซึ่งถ้าเราโฟกัสตรงที่สโคป3เนี่ยก็จะมีเรื่องตัว 80% เนี่ยครับที่ผมพูดถึงก็คือตัว use of sold product อันนี้เราเมนชั่นที่การปล่อยคาร์บอนของโครงการลูกค้าที่เราไปดูแลนะครับก็คืออาคารต่างๆที่ทาง CBRE บริหารหรือว่าจัดการเรื่อง facility ตรงนี้เราเทคคาร์บอนตรงนี้ที่ into action นะครับซึ่งเป็นก้อนใหญ่เลย 80%อีก 17% ก็คือเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าหรือของวัสดุต่างๆที่มาใช้ในการดำเนินธุรกิจของเรานะครับก็2ก้อนนี้ 97% แล้วครับเราเทคความสำคัญอยู่ที่2จุดนี้เป็นหลักนะครับซึ่งพาธเวย์ของเราเนี่ยก็คือจริงๆเราเล่าเกือบหมดแล้วนะครับตัวอาคารเนี่ยเราก็จะเน้นว่าเราเป็นองค์กรที่เป็นที่ปรึกษาเราก็จะมุ่งมั่นช่วยลูกค้าของเราให้ลดคาร์บอนให้ได้ตามเป้านะครับเพราะว่าลูกค้าลดคาร์บอนได้เราก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับก็มีทั้งหลายรูปแบบทั้งโครงการประหยัดพลังงานต่างๆหรือว่าโครงการอาคารเขียวอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนช่วยในการลดคาร์บอนทั้งสิ้นนะครับทรานสปอร์ตก็เป็นเรื่องฟลีทขององค์กรเราเนาะคอมมิวติ้งเราจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้านะครับเพื่อลดการใช้คาร์บอนให้น้อยที่สุดนะครับปล่อยคาร์บอนตัว Energy ก็คือเรื่องการใช้ตัวที่เป็นพลังงานทดแทนให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ Procurement ก็คือการจัดซื้อจัดจ้างนะครับขององค์กรเราก็จะเน้นซัพพลายเออร์ที่มีคอมมิชเมนต์ที่จะลดคาร์บอนหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่คาร์บอนต่ำนะครับตอนนี้เป้าหมายเราเนี่ยไปถึงไหนแล้วถึงเป้าหรือยังนะครับอันนี้ไกด์ผ่านเนี่ยชัดเจนเลยว่าที่ 2035 เนี่ยเราต้องอยู่จุดขวาตรงนี้แต่ณปัจจุบันเนี่ยโอเคพาร์ทที่เป็นสโคป1-2เนี่ยเราทำได้ดีกว่าเป้ากว่าไกด์ผ่านนะครับแต่ว่าความท้าทายจริงๆจะอยู่ที่สโคป3นะครับที่เราจะแบบเหนือเป้านิดนึงนะครับเหนือช็อตไปนิดนึงแต่ว่าแนวโน้มเราก็ยังลดลงนะครับเท่าที่ดูก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าอีกปี2ปีถัดไปเนี่ยเป้าหมายเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเรายังทำงานดีขึ้นหรือไม่นะครับแล้วก็อันนี้ถ้าเราคิดหารเป็น intensity นะครับ carbon emission per revenue นะครับแล้วก็เทรนด์เราก็ลดลงเรื่อยๆอาจจะมีปีที่เสิร์ชขึ้นมาหน่อยก็คือปี 2020 ที่มีโควิดมันเป็น special event มันก็เลยกระโดดขึ้นนิดหน่อยแต่หลังจากนั้นมันก็มีแนวโน้มที่ลดลงตลอดนะครับแล้วก็ทางขวานี่ก็จะเป็นตัว intensity per พนักงานนะครับก็มีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะครับอันนี้พาร์ทสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องตัวออฟฟิศของเราที่จริงๆเราเพิ่งย้ายไปเมื่อกันยายน 2023 นะครับก็เป็นสำนักงานไซส์ประมาณ1ชั้นครึ่งนะครับอยู่ที่อาคาร One City Center นะครับเพลินจิตย้ายมาไม่ไกลครับเดิมเราอยู่All Season เราย้ายมาตรงนี้ด้วยความที่ว่าเราย้ายออฟฟิศแล้วเราก็ณขณะนั้นเราก็คิดถึงเรื่องประเด็นเรื่อง sustainability แล้วก็เรื่องตัว wellness นะครับเราก็เลยทำ apply ตัวเกณฑ์ตัว lead แล้วก็ตัว well ด้วยนะครับ
ณปัจจุบันเนี่ยตัว lead เราได้รับการรับรองเป็นระดับ Go แล้วนะครับก็คืออยู่ที่66คะแนนนะครับก็ level Go จริงๆพาร์ทส่วนใหญ่เนี่ยอาคารที่ดีอาคาร One City Center เป็นอาคารที่ออกแบบมาเพื่อขอ lead แล้วก็ได้ lead level Go เหมือนกันฉะนั้นการย้ายตึกเข้าไปแล้วเรา apply ตัว lead เนี่ยมันมีส่วนช่วยในการทำคะแนนได้เยอะมากนะครับประมาณ 6-70% เลยคะแนนมาจากอาคารนะครับอีก 30% ก็คืองานอินทีเรียของพวกเรานะครับส่วนเวลเนี่ยเราตั้งเป้าที่จะขอได้รับการรับรองในช่วงต้นปีหน้าตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการตรวจและมีเตอร์ปาร์ตี้มาตรวจเรียบร้อยผลการตรวจเป็นที่น่าพอใจเหลือแค่การส่งเอกสารนะครับก็ตั้งเป้าไว้ที่แพลตินัมนะครับก็ปีหน้าเดี๋ยวเรารู้กันนะครับฟีเจอร์ที่เราออกแบบตรงนี้เนี่ยไม่ได้แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมเท่านั้นก็จะมีเรื่องสุขภาพอนามัยตัวสุขภาวะของพนักงานนะครับด้วยอย่างเช่นฟีเจอร์ที่คิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับงานฟาสาดนิดนึงก็คือตัวขวาบนนะครับด้วยความที่ว่าอาคารเป็นcurtain wall เนาะแบบ floor to ceiling เราเห็น take view ได้ชัดเจนมากเนี่ยเราสามารถออกแบบ space ให้เป็น open office ได้นะครับก็คือ open office แล้วก็อันนี้เป็นรูปจริงเลยนะครับรูปทำงานจริงเลยทำงานกันหนาแน่นมากก็ทุกคนเนี่ยทำงานสามารถแบบเวลาเครียดหันมองไปเห็นวิวนี่วิวสวยงามชัดเจนมากนะครับแล้วก็ไม่ร้อนยกเว้นคนนั่งริมอาจจะร้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็โอเคทำงานแฮปปี้นะครับก็สามารถเทควิวแล้วมีเดย์ไลท์บ้างนะครับส่วนฟีเจอร์ที่เหลือก็อย่างเช่นเรื่องการแยกขยะเงี้ยเราก็มีทำถังขยะแยกเลยแยกแล้วก็มีโครงการที่แบบว่ารณรงค์ให้คนในออฟฟิศเนี่ยช่วยกันแยกขยะนะครับก็มีแล้วก็เรื่องน้ำดื่มเนี่ยก็เป็นประเด็นหลักของเวลนะครับเราก็มีจุดเติมน้ำดื่มน้ำกรองเนี่ยอย่างดีเลยก็ทุกจุดนะครับตามข้อกำหนดนะครับแล้วก็เรื่องอะคูสติกเรื่องเสียงเนี่ยเราก็ออกแบบแยกพื้นที่เสียงดังพื้นที่เงียบที่จะต้องโฟกัสทำงานแล้วก็มีพื้นที่คอลแลบนะครับก็แยกออกกันชัดเจนใครมาทำงานเนี่ยทุกคนก็โต๊ะทำงานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นฮอตซีทนะครับก็คือต้องจองผ่านแอปนะครับก็คือมาทำงานวันนี้อยากทำงานคุยกับเพื่อนก็ไปจองคอลแลบโซนวันไหนอยากโฟกัสก็ไปจองมิลเบย์หรือว่าจองควายเอทโซนได้ประมาณนี้ครับแล้วก็มีตัว VOC นะครับก็ตามเหมือนลีดเลยครับเลือกวัสดุที่ VOC ต่ำไม่ได้แค่สีนะครับมีตัวกาวมีตัวอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็พื้นที่จัดการพื้นที่ของ CB เราก็มีพื้นที่พักผ่อนจริงๆมันก็เป็นทั้งพื้นที่ใช้ในการรีแลกซ์ด้วยแล้วก็เป็นพื้นที่แบบทำงานแบบแคชชวลได้เหมือนกันเอาคอมมาตั้งนั่งดิสคัสกันได้หรือบางโซนที่เป็นไรซ์บาร์ชั้น46ก็คือถ้าลูกค้ามาแล้วก็ไม่ได้มีแบบเหมือนเป็น formal meeting เราสามารถก็มานั่งคุยดิสคัสงานกันตรงพื้นที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว amenity พวกแบบห้องให้นมเราก็มีนะครับแบบพนักงานผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกอะไรเงี้ยก็มีสามารถทำงานได้แล้วก็ออกไปปั๊มนมได้แล้วก็ห้องนี้ก็จะ convertible เป็นห้องพยาบาลด้วยนะครับก็มีพยาบาลมาประจำประมาณ 2-3 วันต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็บันไดด้วยความที่ว่าเราเช่า2ชั้นแล้วเราก็เลยทำเป็นบันไดเพื่อให้คนแบบสามารถเดินขึ้นเดินลงมาคุยงานได้แล้วก็ส่งเสริมการออกกำลังด้วยไม่ได้ให้ใช้ลิฟต์ซึ่งจริงบันไดเนี่ยเดินเร็วกว่าลิฟต์นะครับใช้เวลาเดินสั้นกว่าด้วยนะครับแล้วก็เรื่องโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยก็มีบางส่วนเนาะ1 ใน 4ที่เป็นโต๊ะปรับระดับได้ก็ทำให้เราแบบไม่ต้องนั่งแช่ทั้งวันนะครับรวมถึงจอและเก้าอี้ที่ปรับได้แล้วก็เรื่องคุณภาพอากาศเนี่ยตึกเราอ่ะคือคุณภาพอากาศดีอยู่แล้วแต่ว่าเราก็เลยเมคชัวร์ว่ามันดีจริงไหมเราก็ติดเซ็นเซอร์เพื่อตรวจวัดเลยนะครับเรื่องการก่อสร้างโอเคก็ตามดีดครับมีการจัดการขยะระหว่างก่อสร้างเราสามารถลดปริมาณขยะได้ 78% หรือว่า17 ตันตลอดการก่อสร้างแล้วก็เรื่องการจัดการคุณภาพอากาศด้วยนะครับพวกIAQ management อะไรพวกนี้ครับเรามีการทำสุดท้ายก็คือเรื่องโปรโมทพวกเรามีพวกเรื่อง nutrition มีเรื่องอาหารมีผักมีผลไม้ให้กินตอนเช้านะครับพนักงานที่มาเร็วก็จะได้ข้าวเช้ากินข้าวเช้าฟรีผมก็กินบ่อยนะครับตรงนี้แล้วก็พวกคอร์สอบรมคอร์สเทรนนิ่งที่เกี่ยวข้องกับพวกสุขภาพจิตเรื่องการออกกำลังกายอะไรเราก็มีตามข้อกำหนดเวลเรา
การทำเวลเนี่ยทำให้มีเทรนนิ่งพวกนี้เกิดขึ้นมาเยอะมากแล้วก็พนักงานทุกคนก็เห็นประโยชน์ของมันอย่างเต็มที่ครับอันนี้ก็ประมาณนี้ครับของ case study ของ CBRE ครับขอบคุณมากครับขอขอบคุณคุณลลิตมากนะคะ Thank you very much to คุณลลิตค่ะ Thank you. Our next speaker or presenter is Mr. Chengde Huang, Technical Director from CSG ขอเสียงปรบมือนะคะเรียนเชิญ Mr. Chengde Huang on stage for the next presentation. Thank you. Good afternoon, everybody. I talk about the application of high-performance glass to reduce carbon emission. 3 parts. As you might know, that in China, we set carbon goals that 2030 for the peak emission and 2060 for the carbon neutrality. There's some data show the current situation in China. The carbon emission of the whole cycle life of buildings accounts for about 50% of the total emission of China. Production of building materials accounts for 28%. The production of fluid glass accounts for less than 1%. For the fluid glass used on buildings, so even less, only about 0.5%. So building construction accounts for 1%. So building operation accounts for 22%. So from the gas point of view, to reduce the carbon emission of buildings, we have to focus on the glass performance because the building operation, the 22%, around 22% of carbon emission related to the windows and glass. But the production of fluid glass accounts only less than 1% of the whole society carbon emission. So today I'll talk about the high-performance glass in China. To reduce the carbon emission of buildings, in China's government have enforced new codes for buildings. And also related the calculation of carbon emission standard. Obviously, different climate regions, we need different glass performance. Because in China, in North China, like in Beijing, in summer days, you could get about 42 degrees. But during winter times, probably get minus 10 degrees, minus 10, minus 15. But in southern China, like in Guangzhou, Shenzhen, even Hong Kong, the warm winter, but sometimes it's extremely hot. Basically, we are promoting China market 2 kinds of glass. In northern China, we apply the high-performance coatings like a triple alloy on the second surface to prevent the solar heat from coming inside during some times. Here shows 3 different options. And we apply another coating on the interior surface to reduce the U values for winter times. During summer times, the energy course temperature increase is the solar shortwave IR radiation.
So triple cellular coating is effective to prevent the shortwave IR from coming inside. In China, we defined a new term called GIR. You see the GIR here. It accounts for the total solar air energy comes inside. Because currently, we went to a project with specific glass performers with G value or shading coefficient, but actually it's not accurate because G values just accounts for the solar energy from coming inside, the ratio of the solar energy coming inside, but it didn't tell you which kind of energy. Because the sunlight includes three parts of energy, the UV, visible, and the IR. But only the IR which causes the temperature increase, the major energy causes temperature increase. Visible light does not cause much heat. So if we use G value or shading coefficient to calculate the efficiency of buildings or design the air conditioning systems, it's not right actually. Probably you get the wrong decisions. You consider carbon emission, probably. Just for example, here in Bangkok, in Thailand here, we did a number of projects on many years. Some of the buildings with low G values, like 0.2, but during some times, we still get hot inside. Why? Because the GR is not low enough. So only when the glass performance has very low G value, GR values, that means the total amount of solar air comes inside is lower enough. In a room it's cooler, you only need a small air conditioners. So we define a new term called GR to precisely account for the energy constant increase. In Northern China, basically we just promote this kind of products, the two coatings. On the second surface, the triple cell low E coating, and the interior surface with a low E coating to reduce the U values. Of course, for even higher performance, we could apply triple glazing, even with 3 coatings. In that case, we can achieve a U value around 0.7. In southern China, triple cell alone is effective to prevent the solar heat from coming inside. Here, at least the 3 options with different VLT and brightness. But you can see the GR, all of them have only about 3%. So with the triple cellular glass, we do not need to consider the G values or shading coefficient, because the higher G value only means the higher VLT. That's for daylight. The VLT, the visible light, does not cause much heat in the room. For triple cellular glass, we only need to, decide the VLT we need for daylight, and the color and the brightness you prefer for the project. Here I just show some samples, our glass samples. You can see it's very nice looking. And then for the spandrel, we can, use the apply the frit on the interior surface of IGU to make a perfect match between the spandrel and the vision glass. Also, we can supply BIPV glass.
Next page, works properly. Yeah. Now we can make a VIP panels with different VRTs for for the skylight or vision glass. And then we can assembly with the coatings to make different colors, actually. This is just some samples we did in Chennai with the VIP glass. Now, of course, right now it is beginning stage of this kind of glass. The cost is still high. And then just show some of the projects that we did in China, actually in the world. Right. Yeah. It's great colors. It's not stop working right. Oh, okay. There's a green look. From inside, there's clear look. If we use the coating to make the colors. From outside, you see green color, but from inside, the colors. The triple cellulose coatings. This project is in Chengdu, in Sichuan province. Oh, this one's not working perfectly. Oh, okay. Sometimes it works, but sometimes not. I don't know why. Next page. It didn't work. Yeah. Put it here. Okay. Just the projects with different options, different colors, the glass we did. And then we did some jumbo size IGUs. The samples, the IGU, the height is about 12 meters. Yeah, that's all. Thank you. Thank you very much, Mr. Chengde. I need to increase my speed to catch up with you. Thank you very much. สำหรับวิทยากรท่านต่อไปค่ะ For our next session, the next speaker is Mr. Malvinder Singh Ruprai, who is here with us here also, and he is from APAC, Kurare. Yes. Kurare. Yes. Yeah, thank you very much for the introduction. Thank you. So ladies and gentlemen, a very good afternoon to you. So my name is Malvinder. I'm based out of India. And today I'm here to talk about how you can ensure high performance, high durability, and environmental friendliness of laminated glass that you may use in your buildings. So let's start with the basics. So what you see here is basically the three types of the glass, starting with the weakest form of the glass, which is also the anneal glass. And then you can have a better safety glass, which is tempered glass.
And then we have laminated glass on the extreme right, which is the most safest type of the glass that you can have. But the point here which I'm trying to make is not all laminated glasses, they are the same. So it really depends on what type of interlayer that you have in between the two glasses, and that can really make a big difference over here. So what laminated glass is, for those who haven't seen a laminated glass, this is a simple illustration. What's a laminated glass? So basically you have two layers of glass, and in between there is a polymer. So generally it's PVB, but as I mentioned before, not all laminated glass are made with PVB. And you can use a variety of interlayers to enhance the functionality of laminated glass. So you may have to use laminated glass in a building because of number of reasons. There are certain applications like ballistics, forced entry, fire, noise control, and so you can choose the right interlayer accordingly, and then we can recommend you the best interlayer for a particular application. So how we categorize our interlayers? So starting with the most basic application, which is safety. So PVB is the most common interlayer that can be used for safety applications, where your intention is to just prevent the occupants of the building from any kind of injuries. And there are some advanced applications like structural applications, where glass is expected to bear huge amounts of load, and in case there is a accidental breakage of the glass, the structure shouldn't collapse. So we call those as structural applications. And sentry glass is the interlayer that we recommend for such applications. And then we have open edge applications, because laminated glass should not be exposed to the environment. So we have some suitable interlayers for such applications. So we will see those. So over a period of time, so we have done numerous projects which have actually become milestones, and these projects are actually testimonial to the high performance that can be achieved with our interlayers. Just like to show some examples where high performance of the glass is being ensured by selecting the right interlayer for the right application. So it could be a balustrade application where the post-breakage strength of the glass is being enhanced by using a structural interlayer. Then it could be a BRG application, which means bullet-resistant glass. So the interlayers, they are actually making a huge amount of difference by stopping the bullets in between the glass. Or it could be an intrusion-resistant glass, where this man is trying very hard to break into the glass and get an entry into the building. So you can really enhance the performance of the glazing by using the right interlayer. Okay, now there has often been a concern among the industry that how durable is laminated glass, and this concern is very obvious because you might have come across these kind of pictures where glass is getting delaminated, and let's try to understand why this happens and how you can ensure this does not happen in your project. So why this happens? So the very first reason to happen, this is the strong or the glass and the interlayer, they are not bonded to each other very strongly, and this adhesion of the interlayer with the glass can get actually impacted because of two reasons. First is the high moisture content in the interlayer, or it could be high conductivity of the water that is being used to wash the glass, and the high relative humidity in the facility of the glass processor. Now, there is a very simple test which is done by the glass processors, which is called pummel test. So pummel is nothing like just breaking the glass and looking at the pattern. So if the pattern is somewhat like 1, it is very poor adhesion because there is very less glass and only interlayer is left. And on the extreme right, we have level 8, which is highest adhesion, and this is what we recommend, that glass after breaking with a hammer should look somewhat like the pattern number 8. And the number 2, so when you do any kind of heat treatment on the glass surface, it will tend to develop this kind of waviness on the glass surface. If this waviness is going beyond the limit, then it is definitely going to cause lots of issues. And what processors they generally tend to do, they apply these kind of clamps, which are strictly forbidden from our site. And then third is the nip rolling process, which is quite complex, and the processor has to actually adjust these parameters which are listed over there.
So this is how glass should look like when it comes out of the nip rolling process. Yeah. So basically, it's a squeezing of the air between the two glass layers. And third is related to the design. So this is an example from the railing systems. So there should be a proper provision for the drainage of the water, because laminated glass does not like water. If there is any accumulation of water, it will tend to delaminate. And then there is also compatibility of the sealants, which is an issue. So the compatibility must be checked when the specifications are being written for the project. Okay, now we are an environmental, we are a company who loves environment, and we are a very responsible company, and we are doing commitments to reduce our carbon footprints. By 2030, we will have reduced the emissions by 30%, and by 2050, we will go carbon neutral. And what you see over here is like how much carbon footprints we are making for every kg of our interlayer that is being produced. So we have this EPDs, environmental product declaration and life cycle assessment for our products available for all the facilities that we have all over the world. Yeah. And R3 is a very recent addition in our portfolio. R3 comes from reduce, reuse, and recycle. We have introduced this product in the latest exhibition held in Europe, in Glasstec Europe. So we are very proud to say, I'm proud to say that the interlayers which are manufactured in Germany, Troisdorf, where we have our production facility, so it has got the lowest carbon footprint, which is less than 2 kgs. To be precise, it is just 0.29 kgs per square meters of PVB, so which is the lowest in the industry. Okay, so here is an example. Many of you might be knowing already Sentry glass and already being used. So you know the stiffness of Sentry glass is actually helping down gauge the glass thickness that is required. So on the left-hand side, let's say if the glass construction is 8+8 with 1.52 regular PVB interlayer. So because of the high stiffness of the Sentry glass, you can down gauge the glass thickness and by reducing this glass thickness, you are reducing the carbon footprint, because a thinner glass is required with Sentry glass. So by doing this, you are actually saving around 24% reduction in carbon footprints. And then now glass companies, they have started promoting their low carbon glass also. So if you make use of low carbon glass with low carbon interlayer, then that is going to be really a game changer, because from 27.5 kgs of carbon dioxide, we are moving to just 15.5 kgs of carbon dioxide. Yeah. So that's a huge reduction. So we alone can't change the world. So we have to collaborate with the glass processors, yeah. So who are promoting their green glass or the low carbon glass. So this is going to be a drastic change in the time to come. Okay, a very important slide about the genuineness of the products that are being used in the industry. So the name of our product is Sentry glass, which is a structural interlayer. And many people love to call it as SGP, because when the product was invented, maybe 20 years back, it was named as Sentry Glass Plus by DuPont. Later on, the word SGP was dropped, and it is only Sentry Glass. Now, there are some companies from China who are promoting a knockoff product in the market, and they claim that its performance is similar to Sentry Glass, but that's not the case. And it's a humble request for the architects and facade consultants in this room. They should clearly mention Sentry Glass, not SGP, in their specifications. And why I'm saying that, we have done a lot of tests on these fake products coming from China. So you saw the video earlier. So the post-breakage strength is really not there. We have done the test at different temperatures with different thicknesses. So none of them actually survived this test. Yeah. And also, durability is a big concern for these products. This is an airport project somewhere in China. The interlayer has just cracked without any
solid reason behind it. I don't know why, but this really raises a big question mark about the durability of the product. This is a closer view of the same. As I mentioned before, it has got a very poor post-breakage strength. So I have reached the conclusions. So PVB is not the only interlayer that you can use for laminated glass. So I know it's a starting point for the laminated safety glass, but if you select the right interlayer for the right application, you can really enhance the performance. And selection of the right interlayer for an application is extremely important, as we have seen, because performance is directly related to what type of interlayer that you use. And structural interlayers like Sentry glass, they help in down gauging the glass thickness and reducing the carbon footprints. And Kurare is the sole manufacturer of Sentry glass, and please be aware of the knockoff products. So this was all from my side, and we have our booth outside, so please do reach out to us and my colleagues if you have any questions. Thank you very much. Thank you, Malvinder, for your presentation. Thank you. Thank you. Ladies and gentlemen, we have a few more speakers before the networking break. So the next one is from the company AkzoNobel, and let's give a warm welcome และขอเสียงปรบมือนะคะเรียนเชิญคุณอนวัตจักรนนท์ค่ะ Regional Sales Manager from AkzoNobel ค่ะใช่ครับขอบคุณครับคุณบีขอบคุณมากครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่มาในสัมมนาวันนี้เนาะผมอนวัตชาคลานนท์นะครับจากบริษัทอักโซโนเบลก็นี้นิดหนึ่งก็นี้บริษัทอักโซโนเบลเนี่ยมีใครทราบไหมบริษัทอักโซโนเบลทำอะไรนะครับมอตโต้ของเราคือ Paint the Future อักโซโนเบลก็คือบริษัทผลิตสีนะครับน่าจะเป็นบริษัทผลิตสีที่ใหญ่เป็นอันดับแรกๆของโลกเหมือนกันเดี๋ยวผมจะคุยต่อเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับแต่วันนี้ทางบริษัทอักโซผมจะคุยกันเรื่อง bringing your facade design to the reality นะครับคราวนี้ facade design ที่ผมพูดถึงในวันนี้โฟกัสเฉพาะในเรื่องของสีนะครับสีในความเป็นสีนะครับสีเนี่ยเมื่อช่วงเช้าหลายท่านก็จะคุยเรื่องสีในมุมมองของการ protection corrosion protection การป้องกันการกัดกร่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้ผมจะคุยเรื่องสีในความเป็นสีจริงๆผมจะคุยเรื่องเทรนด์ของสีนะครับเทรนด์ของสีในอดีตมันเป็นอย่างไรวันนี้เป็นอย่างไรในอนาคตเทรนด์ของสีจะไปทางไหนนั่นคือสิ่งที่เราจะพูดคุยกันในช่วงเวลาถัดไปนะครับแต่ตอนนี้อยากจะขอแนะนำบริษัทอักโซโนเบลให้รู้จักนิดหนึ่งนะครับอาจจะอยู่นอกธุรกิจของทางอาร์คิเทคนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าอยากจะขอแนะนำนิดหนึ่งนะครับบริษัทอักโซโนเบลเป็นบริษัทที่เกิดขึ้นที่เนเธอร์แลนด์ที่ดัชมันนานแล้วล่ะฮะตั้งแต่ปี 1792 นะครับ200 กว่าปีละนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาด้วยซ้ำไปเนาะแต่ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับแต่จุดที่สำคัญที่สุดของอักโซโนเบลก็คือช่วงปี 1994ตอนก่อนหน้านั้นเป็นบริษัทอักโซแล้วเราก็เมิร์จร่วมกับบริษัทโนเบลก็คืออัลเฟรดโนเบลนะครับของสวีเดนนะฮะแล้วก็รวมกันก็เลยกลายเป็นบริษัทอักโซโนเบลตั้งแต่ปี 1994 เป็นต้นมานะครับแล้วก็ที่อีกอันนึงก็คือเมื่อปี 2008แล้วก็ไปเทคโอเวอร์บริษัท ICI ซึ่งเป็นดูลักนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอักโซโนเบลซึ่งหลายๆท่านอาจจะรู้จักดูลักหรือรู้จัก ICI มากกว่าเพราะมันเป็นสีที่เป็น general ใช้กับ buildingในความเป็นอักโซโนเบลที่เป็น B2B business จะค่อนข้างจะไม่ค่อยจะรู้จักมากนักนะครับก็ประมาณนี้บริษัทอักโซโนเบลนะฮะโอเคเรามีทั้งสีทั้งโคตติ้งนะครับที่ซัพพลายให้กับทางลูกค้านะแล้วก็มีค่อนข้างจะหลากหลายมากมายเลยนะเป็นสี buildingในตัว building ก็แล้วแต่หรือแม้แต่ aerospace สีเครื่องบินนะฮะใน automotives แล้วก็สีเกี่ยวกับ wood เกี่ยวกับไม้เงี้ยรถยนต์ facade แม้แต่สี marine packaging
นะฮะก็ค่อนข้างจะหลากหลายที่จริงน่าจะบอกว่าอักโซโนเบลได้ผลิตสีที่ cover เกือบทุกๆแอปพลิเคชันเท่าที่เราจะนึกออกได้เลยนะครับซึ่งมันก็จะมีข้อดีของมันซึ่งผมจะคุยต่อไปในอนาคตว่าในเมื่อบริษัทสามารถที่จะผลิตสีในทุกๆแอปพลิเคชันมันจะดีอย่างไรกับทาง construction and building นะครับในความเป็นที่เราจะคุยกันนี้หลักๆก็จะอยู่ในเรื่องของคอยกับ extrusion คอยส่วนใหญ่ก็จะเป็น metal sheet ที่เราจะรู้จักกันมากที่สุดก็ประมาณหลังคา roofing แล้วก็ walling นะครับที่เราจะค่อนข้างจะเห็นกันเยอะส่วน extrusion ก็แน่นอนละอาจจะเป็น facade หรืออาจจะเป็นพวก curtain wall ต่างๆนะครับในมุมมองของเราว่าเราเป็น professional เรื่อง coating ทางด้าน supply เรื่องคอยแล้วก็ extrusionนะครับแล้วก็เรามี Product ค่อนข้างหลากหลายมากมายพอสมควร Product ที่พูดถึงกันเยอะที่สุดตอนนี้ก็คือ Sustainability Green Building หรืออะไรพวกพันอย่างนั้นก็แล้วแต่แล้วก็จะมี Product พวก Chrome Free Primer นะครับเป็นสีรองพื้นที่ไม่มีโครมซึ่งมันจะดีกับโปรเจกต์ที่เราคุยกันหลายๆท่านได้คุยมาก่อนหน้านี้ Green Building หรือ Sustainability ก็แล้วแต่นะครับแม้แต่เรื่อง EB Killing ก็เป็นการระบบอบสีด้วยอิเล็กตรอนซึ่งมันจะประหยัดเรื่องพลังงานเข้าไปเยอะมากนะครับก็เป็นเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายนะครับในมุมมองของเรื่อง Color Trend นะฮะเรา AkzoNobel มีทีมงานที่เก็บเรื่อง Color Trend มาเป็นเวลา20กว่าปีละเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดอีกนิดนึงเข้าไปนะฮะเราจะมี expert ทางด้าน color แล้วเรามีเรื่อง digital solution นะครับแล้วก็เรื่อง color matching support AkzoNobel เรามี lab อยู่ที่นี่ด้วยนะครับวันนี้ผมจะคุยเรื่อง expert เกี่ยวกับ color trend แล้วก็เรื่อง color digital solution ที่บางทีทางผู้ร่วมงานหรือ architect อาจจะคิดว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรามีทีมงานอยู่ที่ประเทศไทยและใน Southeast Asia หรือแม้แต่ในโลกเยอะแยะมากมายนะครับพูดเรื่อง color trend นิดหนึ่งนะครับเรื่องหลักๆที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่อง color trend แหละสิ่งที่เกิดขึ้นกับ AkzoNobel ก็คือ AkzoNobel เนี่ยได้คีปเรื่อง color trend มาเป็นเวลา20กว่าปีละคำถามก็คือ color trend มันเกิดขึ้นยังไงเราเอาอะไรมาบอกว่าต่อไปเนี่ยสีมันจะเป็นแนวนี้สีเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีส้มมันมาจากพื้นฐานของอะไรนะครับทาง AkzoNobel เราจะมีทีม color expert ที่อยู่ทั่วโลกเลยทีมงานจะอยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์นะครับ Color Expert แล้วก็เราก็มีดีไซเนอร์หลายๆท่านนะครับมารวมตั้งกันเป็นทีมเราเรียกว่า Global Aesthetic Center นะครับเป็นทีมงานทีมหนึ่งเลยที่โฟกัสเฉพาะเรื่องสีอย่างเดียวเลยนะครับทีมงานทีมนี้ทำอะไรทีมงานทีมนี้ก็คือเข้าไป analyze ข้อมูลต่างๆ research ต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี่ฮะแล้วเอามา analyze มันว่าเฮ้ยเทรนด์ของโลกนี้ไปทางไหนคนคิดอะไรอยู่คนทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็เอาข้อมูลพวกพันอย่างนั้นนะมา analyze หลังจาก analyze แล้วเขาก็ translation มา interpretation มันออกมาเป็นว่าถ้าความคิดอย่างเนี้ยโลกสถานการณ์เป็นอย่างเนี้ยสีมันควรจะเป็นอย่างไรคนในโลกนี้เขาจะคิดมองสีเป็นยังไงมั่งจากฐานข้อมูลที่เรารีเสิร์ชเข้ามานะครับนี่ทีมงาน Color Trend มันก็เกิดขึ้นจากการกระบวนการทำงานประมาณอย่างนี้นะครับไม่ได้พลิกออกมาจากสกายแล้วก็โอเค I love the blue color ก็จะเป็นสีบลูหรือจะเป็นสีเหลืองมันไม่ใช่อย่างนั้นมันมีเบสิกความคิดมันมีข้อมูลฐานข้อมูลอะไรต่างๆอยู่นะครับนี่คือเทรนด์ของสีที่เรานิดนึงทีมงานที่เราพูดถึงก็ทีมงานประมาณอย่างนี้จะมีหลายคนทีมงานแล้วเราเทรนด์ต่างๆที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ปี 2004 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน20 กว่าปี22 ปีนะฮะแล้วเราก็เอามาแมปปิ้งมันเมื่อเรามาแมปปิ้งมันสิ่งที่เราพบเจอก็คืออันนี้มันเป็นไฮไลท์สิ่งที่เราพบเจอก็คือช่วงปี 2002 ถึง 2004 เนี่ยแนวของสีมันจะออกมาเป็นประมาณสีบลูคูลบลูคามบลูสีประมาณสีฟ้าๆนะฮะมันจะเป็นประมาณอย่างนั้นแล้วช่วงถัดno sorry โอเคในขณะที่ช่วงปี 2007 ถึง 2013 นี่นะครับสีมันจะเทรนด์ของสีก็จะประมาณสีเหลืองๆนะฮะแล้วหลังจากช่วงปี 2015 ถึง 2025 เทรนด์ของสีก็จะประมาณสีเอิร์ธโทนต่างๆ
นะครับแต่สิ่งที่เรามองเห็นก็คือ22ปีที่ผ่านมาเนี่ยสีมันจะอยู่ในกลุ่มประมาณเอิร์ธโทนดาร์กแล้วก็ดูนหน่อยๆมันจะไม่ไบรท์ไม่อะไรมากนักนะครับนั่นคือสิ่งที่เทรนด์ของสีที่เราเก็บเอาไว้ในช่วง22ปีที่ผ่านมาแล้วแมปปิ้งมันออกมามันก็จะเห็นภาพประมาณอย่างนี้นะครับความจริงที่เกิดขึ้นก็คือคนที่อยู่ในธุรกิจคอยกับ building and construction say that way เนาะจะรีเฟกความเป็นสีช้ากว่าเทรนด์ของธุรกิจอื่นๆทั่วไปซึ่งไม่รู้ว่าเหตุผลมันคืออะไรแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆจะบอกว่าคนที่อยู่ใน building construction มันค่อนข้างจะ conservative มันก็ไม่น่าจะใช่แต่ความจริงที่เราพบเจอคือเนี่ยพวก roofing walling ต่างๆเนี่ยมันจะเดินตามเทรนด์ของสีที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งมันก็ไม่แน่ใจว่าแปลกหรือเปล่าเนาะแต่มันไม่มีคำตอบให้กับคำถามคำนี้หรอกนะครับมันเป็นแค่สิ่งที่เรา find out แค่นั้นเองนะครับคราวนี้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับสิ่งที่เราเก็บไว้ในอดีตเทรนด์ของสีในอดีตที่เราเอามา analyze ว่ามันเป็นอะไรวันนี้ที่เรามองเทรนด์ของสีจากวันนี้ไปจนถึงอนาคตนะฮะเทรนด์ของสีมันจะเป็นอย่างไรนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือเรามองอยู่ที่เรา analyze มาจาก result มาจะมีอยู่3เทรนด์ที่เรามองออกนะครับสีในอนาคตคิดว่าจะเป็นสีเทรนด์อันแรกคือสีจะต้อง reflect joyful reflect ความสุขความ exciting ความแตกต่างเห็นแล้วมันจะต้องแตกต่างจากที่มันเป็นอยู่นั่นคือเทรนด์อันแรกที่เรามองเห็นนะครับเทรนด์อันที่2ที่เรามองเห็นก็คือสีที่มันจะได้รับการนิยมในอนาคตเนี่ยมันจะ reflect พวกแมนเมดของเราพวกแฮนดี้คราฟของเราอย่างเงี้ยผมอาจจะนึกถึงสีเขียวไข่กาก็ในโถสมัยโบราณสมัยเก่าอะไรพวกพันอย่างนั้นนะฮะประมาณอย่างนั้นสีที่เป็นเทรนด์ในอนาคตมันก็จะรีเฟกสิ่งเหล่านี้นะครับอีกอันนึงก็คือสีที่เราคิดว่าจะเป็นเทรนด์ในอนาคตอันที่3ก็คือสีพวกพันอย่างนี้มันจะรีเฟกความเป็นรูทของเราความเป็นอดีตของเราความเป็นนึกภาพไหมอาจจะย้อนกลับไปสู่100 ปี200 ปีอะไรก็แล้วแต่นะเทรนด์สีเนี่ยมันจะรีเฟกสิ่งเหล่านั้นนะครับนี่คือ3เทรนด์ที่ทาง AkzoNobel Global Team ทำเรื่อง color เขามองว่าจากวันนี้ไปมันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับคราวนี้ทุกๆปี AkzoNobel ก็จะเบสออนข้อมูลพันอย่างเงี้ยแล้วก็จะเลือกขึ้นมาสีหนึ่งไม่ใช่เลือกหรอกที่จริงก็ analyze ขึ้นมาสีหนึ่งว่าโอเคนี่คือ color of the year ของบริษัท AkzoNobel ซึ่งเป็นบริษัทสีที่น่าจะมีอาจจะท็อป 5 หรือท็อป 3 ของโลกได้ซ้ำไปนะครับ Color of the Years ของปี 2525 ของ AkzoNobel นะครับก็คือสีประมาณออกในแนวเหลืองนะครับเราเรียกมันว่า True Joy นะครับนี่คือสีที่ทีมงานของ Aesthetic Global Color Team Analyze ออกมาว่าต่อไปอนาคตสีในเทรนด์ของสีจะออกในแนวอย่างนี้นะครับในแนวอย่างผมพูดถึงในแนวอย่างนี้ไม่ใช่สีนี้ exactly นะครับในแนวอย่างนี้มันเป็นอย่างไรบ้างมันก็ประมาณอย่างนี้ที่เราพูดถึงกันมันก็อาจจะมี3เทรนด์กับ3เทรนด์ที่พูดถึงตะกี้นั่นแหละ1 2 3ตะกี้นั่นแหละนะฮะแรกก็จะต้องมีความเนี่ย exciting joyful happy ดูแล้วมันจะต้องแตกต่างจาก building ทั่วไปแต่มันก็จะเกาะอยู่ในกลุ่มที่เป็นสีเหลืองอยู่ในกลุ่มเหลืองๆประมาณอย่างนี้แหละแต่พอมองออกมาใน building ปั๊บมันต้องเด่นมันต้องโบทันทีได้เห็นออกมาทันทีเลยนั่นคือเทรนด์อันที่1ที่พูดถึงนะอันที่2ก็ประมาณอย่างนี้แหละประมาณนะฮะก็ยังอยู่ในที่จริงยังอยู่ในกลุ่มประมาณสีเหลืองๆเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็อันสุดท้ายก็จะเป็นรีเฟกอันที่รีเฟกเรื่องที่3นะครับเทรนด์ที่3ที่เราพูดถึงกรรมตูรูทของเราพราวกับ history ที่เรามีอยู่กับรูทของเรากับอะไรพวกพันอย่างเงี้ยมันก็รีเฟกสีออกประมาณอย่างนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เรามองว่าสีในวันนี้และวันข้างหน้ามันจะออกประมาณพันอย่างเงี้ยนะครับออกในแนวจะเหลือง exciting นิดหนึ่งเนาะแล้วมันก็จะต้องโดดเด่นกับสภาพของสีที่เป็นแวดล้อมตัวมันเองนะครับ
อันหนึ่งที่จะตะกี้เรื่องเทรนด์ของสีนะครับอีกอันหนึ่งที่ทางบริษัทอักโซเรามีก็คือเรื่องดิจิตอลคัลเลอร์นะครับสิ่งหนึ่งที่ยากมากก็คือว่าหลังเราอาร์คิเต็กก็แล้วแต่เราจะเก็บสีเอาไว้เรามีสีเยอะแยะมากเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปเรามีสีอยู่กี่สีอันที่หนึ่งอันที่สองคือว่าถ้าเรานึกถึงสีตึกหนึ่งแล้วเราจะนึกถึงสีฟ้าสาเราอยากได้สีเหลืองๆแบบเหลืองออกแดงๆส้มๆอะไรเงี้ยมันเป็นสีในจินตนาการเราแล้วเราเอาออกมาเป็นภาพไม่ได้นะครับเขาเลยดิจิตอลบางทีมันอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างให้กับทางอาร์คิเต็กหรือทางดีไซเนอร์ได้เดี๋ยวผมจะลองเปิดวิดีโอดูนะฮะประมาณ 1-2 นาทีลองดูว่าไอ้ color digital เนี่ยมันทำอะไรให้กับทางพวกเราได้บ้างนะครับทำไมไม่มีเสียงมันควรจะมีเสียงไหมโอเคนั่นก็ต้องขอโทษนิดหนึ่งในไฟล์แต่ว่าโอเคผมได้ทำสรุปเอาไว้หน่อยหนึ่งเหมือนกันนะครับได้ทำสรุปไว้หน่อยหนึ่งที่จริงผมในแอปตัวนี้เรามีอยู่นะครับถ้าหากว่าสนใจจะฟังสนใจจะเข้าไปดูจริงๆที่มันเป็นฟูลเป็นวิดีโอเข้าใจว่าประมาณ 2-3 นาทีได้ซ้ำไปเรามีบูธอยู่ที่ตรงนี้เนาะถ้ายังไงก็จะไปชมได้ถ้าจะไปชมในรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับนี่มันประมาณอย่างนี้แหละที่สำคัญข้อดีก็คือเรามีไอเนี้ยตัวเนี้ยมันเรียกว่า color reading color reading ก็คือว่าสมมุติว่าคุณมีอะไรก็เสื้อตัวนี้คุณอยากได้สีประมาณอย่างเงี้ยนะครับคุณไม่รู้ไปคุยกับใครเพราะมันอยู่ในจินตนาการคุณอยู่ประมาณนี้หรืออาจจะแดงกว่านี้หน่อยนึงพอเราเช็คเครื่องนี้มาเข้ามาวัดปั๊บมันจะอ่านค่าสีออกมาได้เลยนะมันจะอ่านค่าสีออกมาค่าสีนี้เป็นค่าเท่าไหร่มันมีหลักการการอ่านค่าสีนะ LAB ก็แล้วแต่มันจะอ่านมาเลยพออ่านมาเลยปั๊บเราก็สามารถจะเอาตัวเลขพวกพันอย่างเงี้ยเข้ามาแต่งสีได้เลยนะครับแล้วพอผมอ่านตัวเลขนี้ออกมาปั๊บถ้าคุณบอกว่าต้องการแดงนี้ผมก็อ่านได้เลยนะว่าโอ้ผมจะแต่งให้มันแดงกว่านี้หน่อยนึงหรือขาวกว่านี้หน่อยนึงหรือเหลืองกว่านี้หน่อยนึงไอ้เครื่องมือ Tools พวกพันอย่างเงี้ยมันจะช่วยสร้างเอาสีจากจินตนาการของพวกคุณอะออกมาเป็นแผ่นสีจริงๆที่คุณจับต้องได้เห็นได้จริงๆนะครับพอมองพันอย่างนี้ออกเนาะนะฮะยังไงผมคงจะมีเวลาพูดคุยแค่ตรงนี้แหละถ้าหากว่าต้องการเพิ่มเติมอยากรู้เพิ่มเติมพูดคุยเพิ่มเติมไปคุยกันที่ซุ้มกันต่อที่บูธกันต่อนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบพระคุณคุณอนวัฒน์มากค่ะค่ะ thank you as he mentioned before that he looks forward to meeting all of you later at his booth outside in the networking sessions and perhaps you can have a look at more colors and what you could do. Next, before we have the networking session, we have one more speaker. So let's welcome on stage Mr. Leo Liu, Technical Director from Kinlong. ขอเสียงปรบมือให้คุณ Leo Liu ด้วยค่ะ Thank you. Good afternoon, everyone. It's nice to see you again in Bangkok. First of all, I'd like to give our appreciation to Zak Committee for their support. For Kinlong, maybe you are very familiar with us about our spider and the cable system. But today, I'd like to bring something different for the facade. This is my context. Part 1, high-span facade solution. Part 2, special facade solutions. For the high-span facade, we always face some challenges for the podium facade because it has high span, right? More than 10 meters. What's the solution? What's a suitable solution or economic solution for it? Stainless steel cable system is always a good solution for this high-span facade. The first thing is it's suitable for more than 20 meters high span. Second thing, stainless steel is a quieter, stable, and
sustainable material for the facade. And the third thing is, with cable system, we can use a minimum material for facade. And it can make the facade look extremely transparent. And it can bring an extremely aesthetic appeal for the buildings. So this project, the cable size is 100 millimeters in horizontal direction, and the maximum span is 23 meters. This is a public building, Mumbai Airport in India. The cable size is 28 millimeters. It's a single vertical cable system. We can hardly find there is a cable on the backside of the facade. It makes the facade look clean and transparent. And the span is 18 meters. Cable is a good solution, but it still has some limitation. The first limitation is the big reaction force to the main structure. So in order to reduce the reaction force and to get a higher energy efficiency, so we have another solution. Steel profile for the high span facade. If you look at these photos, it looks like aluminum profile, but it's a steel profile. And when we take a closer look at it, it has sharp edges. And when we check the surface is very smooth. It's almost the same as aluminum, but it's a steel profile. It's a steel profile, but not extrusion, because we use steel plates and weld it together with laser welding machine and polish it very well. That's why we can make this kind of sharp edge and very smooth surface on the surface of the steel. So compared to the aluminum profile, the steel profile has some advantages. The first thing is the span. In Ekeland, we are able to produce an 18 meters long single parts steel profile in our factory. And the second is flexible. The system is flexible. If you already have your facade system, you don't need to redesign your system. You just need to replace the aluminum profile with steel profile. And our steel profile section is very flexible. We can make it in T-shape, I-shape, or to be a steel fin. And the most important thing is, for the pouring facade, the quantity is not so big, right? You always face the minimum order from the extrusion company, aluminum extrusion company, because they always give, for some customized sections, they always give a minimum order quantity. But for the steel profile, we don't have MOQ. We don't have a minimum order quantity. We even can produce it in one piece. Maybe you still have some concerns about the price. The conclusion is, for the high span facade, steel profile price is lower than aluminum. We can consider there is a facade. The span is 10 meters, window load 2 kPa, and the glass width is 2 meters, and the allowable diffraction is around 55 millimeters. And when we do the calculation, we keep the diffraction is very close to 55 millimeters. And the steel material is S355. So for the steel profile, its yield strength is around 50% higher than aluminum, and elastic modulus is around 200% higher than aluminum. That's why we can reduce the profile depth from 400 millimeters to 260 millimeters. We can make a more slim system for the facade. But the self-weight is around 100% higher than aluminum, and both of them, the strength is qualified. And about the final price, steel profile final price is around 10% lower than aluminum. So these are some project cases, and this project is 100 Bishop Gate in London, and the material is stainless steel 316, and the maximum span is 9 meters. All of the podium facade use this kind of design.
And this TMC's factory office and material 316, and the maximum span is 30 meters in one part. And this is a Kia Development Center in Korea. And for this glass louver system, we supply all of the system except the glass panel, including the glass clamps, stainless steel profile, and the tension rod. And all of the 4 elevations of this building use the same design. It looks fabulous. And this project is for the entrance facade. The maximum span is 24 meters with stainless steel profile. The biggest difference is the surface finish. It's 8K mirror finish. 8K mirror finish will make the stainless steel looks like a real mirror, so it can reflect the light. So when we use this kind of design on the facade, it will make your facade looks almost transparent because it can reflect the light. The second part is spatial facade solutions by Kingdom. When we talk about the facade, we always think about to use glass, aluminum, metal panel, but actually we can have more choice with some innovative design and diversified material. So this is a dynamic facade. Thousands of metal panels is fixed on our cable system, and each panels they can swing in the wind. So this kind of system will not just make us can feel the wind. We even can see, we are able to see the wind. And for the space frame, spider system is always a good solution. Why? Because it's very flexible, it's adjustable in 3 directions, and especially for this kind of triangle glass, we can adjust it in 3 directions. So it's very easy for installation, and it's also very economical solution for the space frame system. And this is a decorative cable. These cables are used for the exterior of the facade, so the quantity is huge. It's very important to keep a minimum and proper pretension force on these cables. So we customized this kind of spring device on the bottom of the cables to keep a right pretension force and stable pretension force on these cables. And this is a decorative mesh. Actually, this is a Hyundai's showroom building. It's a very common building. But architects use 5-layer mesh to cover on these buildings. It makes this building look shiny. And we give the solutions to connect this 5-layer stainless steel mesh together and connect it to the concrete wall. And we supply the whole full system, including the anchor bolt. And this is a mesh facade. The project is in Vietnam. This is a Taikon Bank in Vietnam. And we supply the whole system for the mesh panels. And the maximum size is, the height is around 4 meters. And we customized all of the hardware because all of the panels are openable. So we customize the limiters, the hinges, and the latches for these panels. And we test the processing method many times to find a proper way to tension the mesh, to keep the mesh always be flat. So we give the solutions for this kind of special facade together with our material. And this project just shows how we find the solution for some kind of special facade. And this is a craft drawing from the architects. So the architect's requirement, he just wants to see this kind of high image photos on the surface of the panel. So at the beginning, we're trying to use GLC, and the thickness is 25 millimeters, but we get failed because the surface is not smooth enough and easy to get broken during the processing. And it's very heavy when we fix it on this facade. And then we try to use 1 millimeter aluminum panels and produce it by stamping, but architects reject our sample again, because he wants to see some sharp edge. And when we use stamping to process it, it always has some chamfer. So we go for the third solution. We use 8 millimeters solid aluminum panel and produce it by carving, and carve it down 6 millimeters. And this is exactly architects want. So the second part is how to assemble them together. At the beginning, we just want to supply the panels to our client, and they have confidence to assemble it.
But we think it's not easy, so we try to make the first sample, and to assemble it in our factory, we faced a few problems. The first problem is the quality is not so good. The gaps between these panels are not uniform, and second thing is too heavy to assemble it. So we try to go to second solution. We divided the panel into 3 parts, and then our client, they just use some bolts and a lot to assemble them together on the site. This kind of design makes the quality enhanced a lot, but architects still not satisfied with the quality because they still have some gaps between these 3 components. So we go to the third solution. We supply the 1-part panel, and we weld all these panels with laser welding together and polish the weld to make some sharp edges. This kind of design material and delivery costs increased, but for our client size, it's still acceptable because it can reduce their installation time and cost. And the appearance and the quality is much higher than not the solution. So this is the final sample, approved sample. As we see from the craft drawing to the finished sample, we meet the architect's requirements. We made the sample based on his requirement. So for this kind of special facade, sometimes, to be honest, we don't have idea how to do it. But we can just try with different material and processing method to meet the project specification and architect's requirement. And then we can do the sample. During we do the sample, we find the problems and save the problems. We do the sample again and again. And finally, we find the solutions. And during we make the sample, we always need some optimization. And then when we made the optimization, it always need to consider the delivery, cost, and installation. And always this kind of special facade, you always need some customized design, and we will do the calculation based on it. So once the final sample is finished, we send it to a third-party company or to the site to do the PMU test. And for the quality control, actually for the aluminum panel, we have our standard ITP for it. And we also can modify it based on the project specification or our client requirements. And sometimes we also send our engineer to site to assist for installation. And we give the warranties based on what material we use and what's the finish we use on these materials. So as we see, Kingdom have a wide range products. But we are trying to combine these products together and to give some solutions to solve the problem for the project. And for the steel profile, we have a few samples in our booth. So feel free to visit our booth. And this is all my presentation. Thank you for your listening. Thank you very much, Mr. Leo. Thank you for your presentation. ขอบพระคุณคุณเลโอค่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็กำลังจะมี coffee break อีกครั้งหนึ่งนะคะคราวนี้ก็20นาทีเหมือนทุกครั้งนะคะตอนนี้3:35 นาทีขอให้ทุกคนกลับมาประมาณ3:35 นาทีนะคะ We are having another coffee break, networking break outside for 20 minutes. It is now 3:35, so let's be back here at 3:55. Now, can I welcome back, ladies and gentlemen, to the very last sessions of today's conference. So we've had a lot of really interesting presentations by various speakers from around the world. That was very, very good day so far. สำหรับวันนี้นะคะเราได้ดู presentation นะคะได้ฟังข้อมูลนะคะจาก speaker จากหลายประเทศทั่วโลกนะคะนับว่าวันนี้เป็นวันที่ productive และ fruitful มากๆเลยนะคะเดี๋ยวสำหรับ speaker ท่านต่อไปนะคะก็มาจากเมืองไทยนี่เองค่ะ For our next speaker, there's no one other than our คุณปุยฝ้ายคุณอาวัต her Director of Creative Crew. So ladies and gentlemen, let's give her a warm welcome. ขอเสียงปรบมือเรียนเชิญคุณปุยฝ้ายคุณอาวัตขึ้นสู่เวทีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่ดังไหมคะถ้าใครยังทานกาแฟอยู่เข้ามาฟังได้แล้วนะคะหรือว่าแอบกลับบ้านไปแล้วดูโล่งๆพิลึกห้องนะคะก็ชื่อปุยฝ้ายนะคะเป็นตัวแทนของบริษัท Creative Crew จะเป็นบริษัทสถาปนิกนะคะแล้วก็เบสที่กรุงเทพนี่แหละ
นะคะก็คือในภาพเนี่ยมันก็เป็นงานส่วนมากที่เราออกแบบกันมาหลายปีแล้วนะคะก็คือจริงๆแล้วก็ประมาณ10กว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยทำงานอยู่กับคุณเป้ง คุณเป้งก็ใจดีมาฟังด้วยนะคะก็คือดูภาพนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของอาคารที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะเพราะปกติเนี่ยเราก็ทำงานออกแบบค่อนข้างหลากหลายเสร็จแล้วเนี่ยในภาพเนี้ยนะคะตั้งแต่บน clockwise ไปถึงข้างล่างเนี่ยปรากฏว่ามันมีภาพที่ดูแปลกๆอยู่1โปรเจกต์ใช่ไหมคะแปลกๆอยู่1โปรเจกต์เนี่ยที่ดูอาจจะไม่เข้าพวกเท่าไหร่มันอันไหนเนี่ยโอเคเริ่มขอหัดใช้ pointer ก่อนนะคะคิดว่าอันเนี้ยน่าจะแปลกสุดที่มันแปลกสุดเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันเป็นออฟฟิศของ CC เองนะคะคือเราออฟฟิศเราเนี่ยตั้งอยู่ที่แถวตลาดน้อยตรงนี้เองก็คือเดินมาได้นะคะที่เห็นว่ามันแปลกหน่อยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าทำไมอันนี้มันดูแบบมูลค่าฟาสาดมันอาจจะดูถูกสุดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่เราเริ่มรีโนเวทแล้วก็ทำตัวอาคารเนี่ยไปเป็นสำนักงานของเราเองเนี่ยนะคะคือมูลค่าการก่อสร้างตอนนั้นบัดเจ็ตก็ไทยมากนะคะหลังจากที่เราไป acquire ตัวตึกมาไปซื้อตึกเนี่ยก็เงินหมดแล้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอเราจะรีโนเวทตัวอาคารแล้วก็ทำฟาสาดเนี่ยจะเห็นว่าเราก็เลยเก็บฟาสาดเดิมของอาคารเนี่ยเอาไว้ทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าในแง่มุมของการออกแบบเราคิดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเอาประสบการณ์ตรงนี้มาแชร์ได้นะคะคือคนที่ฟังเนี่ยคือฝ้ายก็เข้าใจว่าทุกคนเนี่ยนะคะก็เป็นเพื่อนร่วมงานเป็น consultantหรือเป็นลูกค้านะคะเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อทำงานออกแบบให้ได้ดีเนี่ยเราควรจะรู้จักตัวบัดเจ็ตของเราหรือว่าการออกแบบให้มัน efficient หรือว่ามีประสิทธิภาพเหมาะสมทั้งในแง่ของการก่อสร้างแล้วก็ในแง่ของการควบคุมบัดเจ็ตให้กับลูกค้านะคะหรือว่าเจ้าของโครงการของเรานะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยในภาพในสไลด์นี่ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะคะแต่ว่าเมื่อประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสกลับไปที่สิงคโปร์นะคะกลับไปเยี่ยมเจ้านายเก่าจริงๆก็ไปกับคุณเป้งเนี่ยนะคะเจ้านายเก่าก็คือที่ออฟฟิศโวฮานะคะแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนร่วมงานที่เคยทำงานด้วยกันมามีรุ่นน้องที่ทำงานอยู่ที่นู่นชื่อซินเตียนะคะสามีแกเป็นเอเจนต์ก็เลยถามแกว่าบัดเจ็ตนะคะบัดเจ็ตตอนนี้ของที่สิงคโปร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแกบอกว่าตอนนี้ราคาก่อสร้างไม่แน่ใจว่าในจอเนี่ยมันเห็นชัดหรือเปล่านะคะราคาก่อสร้างกับราคาที่ดินตอนนี้ก็ขึ้นไปเยอะเลยถามแกว่าขายคอนโดมิเนียมนะคะยูนิตหนึ่ง48ตารางเมตรเนี่ยมันราคาเท่าไหร่แกบอกมาแล้วก็ตกใจนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้มันราคาประมาณสักเกือบ700,000 บาทต่อตารางเมตรนะคะเราก็มาดูของเราตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก200,000 บาทต่อตารางเมตรโดยสมมติว่าอยู่ในเมืองแล้วกันนะคะยกตัวอย่างโปรเจกต์ใครก็ไม่รู้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยค่าก่อสร้างหรือว่าแลนด์คอสของเขาเนี่ยมันเท่าไหร่ตอนเปรียบเทียบดูค่ะคนพบว่านะคะค่าก่อสร้างค่าราคาขายเขาคือราคา property ค่ะมันประมาณ3เท่าของเรานะคะแล้วก็แลนด์คอสเนี่ยมันก็ประมาณสัก3เท่าของเราคือสมมุติว่าเราตารางเมตรละประมาณ200,000 กว่าในเมืองนะคะของเขาเนี่ยก็ประมาณอยู่ที่700,000 ถึง 800,000 บาทต่อตารางเมตรที่ดินนะคะแต่ค่าก่อสร้างเนี่ยปรากฏว่าของเราเนี่ยค่ะสมมุติว่าเรา luxury project เลยนะคะอยู่ที่ 50,000 บาทต่อตารางเมตรเนี่ยของเขาเนี่ยปรากฏว่ามันอยู่ที่ประมาณสัก 250,000 ถึง 300,000 บาทต่อตารางเมตรอันนี้คอนเวิร์ตมาให้คร่าวๆตัวเลขนี้อาจจะไปโค้ดสำหรับ CBRE หรือ JLL หรือว่าตัว consultant เจ้าอื่นๆไม่ได้นะคะเป็นการที่เราพูดคุยกันกับคอลลีกเก่านะคะคนที่เคยทำงานด้วยกันเราก็ค้นพบว่าจริงๆแล้ว construction budget ที่เรามีเนี่ยค่ะในเมืองไทยเนี่ยปรากฏว่าจริงๆแล้วมันไม่คือเขาเรียกว่า ratio เนี่ยมันอาจจะไม่เท่าหรือว่าไม่ใกล้เคียงกันกับ ratio ของมูลค่าที่ดินหรือมูลค่าของ property ตอนที่เรากลับมาทำงานหมายถึงว่ากลับมาทำงานที่เมืองไทยเนี่ยค่ะเราก็ค้นพบว่าถ้าเราสามารถจะ manage วิธีการออกแบบนะคะแล้วก็การก่อสร้างเนี่ยให้มันอยู่ในบัดเจ็ตได้เนี่ยมันก็จะทำให้อาคารเนี่ยมันสามารถจะสร้างออกมาเหมือนแบบเนี่ยได้มากกว่าเราคิดว่าเรื่อง efficiency พวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญคือหมายถึงเป็น key ที่เราจะ approach โครงการในการออกแบบนะคะซึ่งโปรเจกต์ที่จะอธิบายเบื้องต้นเนี่ยนะจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่มีฟาสาดหรือว่ามี construction technology ของฟาสาดที่มันหวือหวามากนะคะแต่ว่าอันเนี้ยคือฝ้ายคิดว่ามันค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามันเป็นโครงการที่เราออกแบบให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งบัดเจ็ตในตอนนั้นเนี่ยในการที่จะก่อสร้างอาคารนี้นะคะแล้วก็ก่อสร้างเปลือกของอาคารทั้งหมดในโครงการเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดนะคะจริงๆแล้วโปรเจกต์เนี่ยตอนนั้นก็ทำกันกับคุณเป้งนะคะตั้งแต่ประกวดแบบแล้วก็ชนะนะคะตอนที่ชนะเนี่ยก็มีความสุขดีนะคะต่อมาเนี่ยหลังจากที่ชนะแล้วนะช่วงที่ชนะเป็นคุณประสานนะคะหลังจากที่ชนะแล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้ว่าเป็นคุณวีระไทยแหละแกมีนโยบายว่าเราต้องประหยัดนะคะตอนนั้นที่ทำเนี่ยแบบเนี่ยมันเสร็จไปแล้วนะคะสิ่งที่เราเสนอเนี่ยก็คือเราก็เสนอให้อันนี้เป็นรูปของอาคารเดิมนะคะอาคารเดิมเนี่ยมันมีเป็นอาคารเก่าเป็นโรงพิมพ์ธนบัตรเก่านะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เสนอเป็นภาพตรงกลางนะคะก็คือให้ demolish หรือว่าทุบไอ้ฟาสาดเก่าเนี่ยของอาคารที่เป็นอาคาร
โรงพิมพ์เก่าเนี่ยออกไปเพราะว่า use เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะคะธนาคารเนี่ยเขาอยากทำให้มันเป็นมิวเซียมแล้วก็เป็นห้องสมุดเป็นพื้นที่สาธารณะให้คนเข้ามาใช้นะคะพอคนเข้ามาใช้ปุ๊บใครๆก็อยากมองเห็นแม่น้ำนะอย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ขอให้ทุบนะคะผนังทึบนะคะที่อยู่ด้านหน้าของโครงการอยู่ด้านหน้าของอาคารเดิมนะคะให้มองออกไปแล้วเห็นแม่น้ำแต่ว่าพอทุบแล้วนะคะแดดก็เข้ามาเสร็จแล้วเราก็ต้องแอพพลายฟาสาดใหม่เข้าไปนะคะจะเห็นว่าในภาพล่างเนี่ยมันคือฟาสาดที่เราแอพพลายเข้าไปใหม่มันก็จะเป็นกระจกนะคะฟูลไฮนะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นกระจกมองไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นทิศตะวันตกเนี่ยแดดมันก็จะเข้ามาเราก็มีการแอพพลายตัวฟินเพิ่มเข้าไปนะคะแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยที่มันเป็นการต่อเติมอาคารเดิมนะคะคือส่วนตรงกลางตรงนี้เลยนะคะตรงกลางตรงนี้เลยเนี่ยคือมันเป็นการต่อเติมห้องประชุมขนาด500คนนะคะเข้าไปในโครงสร้างของอาคารเดิมพอเราทำอย่างนี้แล้วปุ๊บนะคะตัวฟาสาดที่เราต้องทำใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะคะที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันเลยเป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดนะวัสดุที่คลาดดิ้งก็เป็นวัสดุเบาเป็นกระจกแล้วก็เป็นอลูมิเนียมเมทัลชีทนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่มองจากตัวส่วนของมิวเซียมตรงกลางนะคะแล้วก็ส่วนของห้องสมุดก็คือตัวผนังอ่ะที่เราทุบออกไปจากภาพทางด้านซ้ายมือนะคะใส่กระจกเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่าที่กระจกเนี่ยค่ะด้านหน้าของมันเนี่ยมันก็จะมีฟินที่เป็นแนวนอนคอยป้องกันแดดที่จะเข้ามาในอาคารนะคะคือถ้าดูจากดีเทลแล้วเนี่ยในตัว drawing อะนะคะก็คือด้านบนเนี่ยมันเป็นผนังเก่าซึ่งมันก็จะมีส่วนที่เป็นช่องแสงหรือว่าช่องระบายอากาศแต่ในส่วนมากแล้วของฟาสาดเนี่ยมันจะเป็นผนังทึบพอเราทุบออกไปแล้วนะคะแล้วก็ใส่กระจกเข้าไปที่ตรงบริเวณตรงกลางนี้นะคะตรงเคอร์เซอร์นี้ปุ๊บเราก็เลยต้องใส่ฟินนะคะที่ทางด้านหน้าขึ้นไปซึ่งฟินเนี่ยตอนนั้นที่เราออกแบบเนี่ยนอกจากจะให้มันกันแดดแล้วนะคะที่คำนวณกับทางทีมคอนซัลแทนท์ของเราคือ Africvs เนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างโครงสร้างที่จะมารองรับฟินเนี่ยค่ะให้มันประหยัดที่สุดถ้าจะเห็นจากภาพเนี่ยค่ะก็คือมันก็จะมีเสาเหล็กขึ้นไปรับฟินอลูมิเนียมเนี่ยนะคะซึ่งฟินอลูมิเนียมที่เราออกแบบอะค่ะด้วยการที่มันจะต้องรับแรงต้านของลมที่มาจากแม่น้ำด้วยนะคะมันก็จะยาวเกิน60เซนเนี่ยไม่ได้เราก็เลยคำนวณความถี่ของฟินที่ยาวแค่60เซนเพื่อให้มันกันแดดให้ดีที่สุดนะคะพอกลับมาตรงส่วนที่อธิบายไปตะกี้นี้นะคะก็คือในส่วนตรงกลางที่เราเพิ่มเข้ามาเลยคือห้องประชุมใหม่นะคะจะเห็นว่าห้องประชุมใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันถ่ายโครงสร้างลงมาที่ผนังของโวลต์หรือว่าห้องที่เก็บธนบัตรหรือว่าเก็บทองคำในสมัยก่อนมันเลยรับน้ำหนักของโครงสร้างใหม่เนี่ยได้นะคะแต่พอเราทำอย่างนี้แล้วปุ๊บนะคะคือเรามีห้องประชุมยักษ์เนี่ยอยู่ข้างบนแล้วปุ๊บเราก็ต้องพาคนขึ้นไปแปลว่าเราต้องแอดไอ้ตัวบันไดเลื่อนนะคะเข้าไปใหม่ที่ทางด้านหน้าของอาคารของเราถ้าดูในเซกชันนี้นะคะมันก็จะอยู่ที่ทางด้านหน้านี้พอเราแอดเข้าไปแล้วที่เห็นเป็นสีดำเนี่ยมันคืออาคารเก่านะคะเราก็เลยต้องออกแบบเปลือกอาคารขึ้นมาใหม่ให้มันสามารถที่จะคลุมนะคะหรือว่าป้องกันฝนหรือป้องกันแดดเนี่ยไม่ให้ลงไปที่ไอ้ตัวบันไดเลื่อนของเราเนี่ยมากจนเกินไปนะคะมันก็เลยกลายเป็นตัวฟาสาดใหม่ของโครงการซึ่งถ้าเราเห็นเวลาธนาคารเขาแถลงข่าวนะคะมันก็จะมีรูปของโลโก้นี้นะคะของธนาคารแห่งประเทศไทยกับฟาสาดของตึกใหม่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของธนาคารเวลาเขาบอกว่าดอกเบี้ยจะลดดีไหมนะคะหรือจะไม่ลดดีนะคะซึ่งอันเนี้ยหลังจากที่มันเสร็จแล้วนะคะมันก็มีปัญหาเล็กน้อยในช่วงก่อสร้างมีปัญหาเล็กน้อยในช่วงการใช้งานเราก็ต้องกลับไปซ่อมนะคะให้กับลูกค้าอยู่เรื่อยๆไปให้คำแนะนำในการซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคารนะคะเพราะนี่มันก็เสร็จมาประมาณ5ปีแล้วนะคะต่อมาตอนนั้นหลังจากที่อาคารมันเสร็จแล้วก็คือทางตัวฝ้ายเองเนี่ยนะคะก็อยากจะย้ายออฟฟิศเราก็ไปหาซื้อตึกด้วยความแบบว่าอินนะคะกับการรีโนเวทตึกเก่าแล้วก็คนพบว่าเราสามารถจะรีโนเวทตึกเก่าอยู่ในงบประมาณที่จำกัดได้นะคะเรามีความมั่นใจเล็กน้อยเกิดขึ้นช่วงนั้นเราก็เลยไปซื้อตึกแถวนะคะพอไปซื้อตึกแถวปุ๊บนะคะอยู่แถวตลาดน้อยนี่เองจะเห็นว่าอันนี้ภาพทั้งเห็นทางซ้ายมือนี่ตึกนี้เสร็จแล้วนะคะรีโนเวทเสร็จแล้วออกมาเหมือนเดิมเลยเพราะว่าจริงๆแล้วงบประมาณค่อนข้างจำกัดนะคะก็คือมันเป็นตึกแถว2ตึกนะคะก็คือหมายถึงเป็น2ช่วงอันนี้ช่วงที่1อันนี้ห้องที่2นะคะเวลาเรารีโนเวทตึกเนี่ยมาใช้สอยเนี่ยเราค้นพบว่าเรื่องของการประหยัดหรือว่าการออกแบบให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยนะมันเกิดขึ้นมาจากการที่เราบาลานซ์ไอ้ตัวงบประมาณการก่อสร้างกับโอเปอเรชั่นนะคะปรากฏว่าเราไปเช็คมาก็คือจริงๆแล้วเวลาเราใช้สอยพื้นที่หรือใช้สอยอาคารเนี่ยสิ่งที่เราจ่ายเงินเนี่ยมากสุดต่อเดือนเนี่ยมันคือค่าไฟนะยกเว้นค่าซอฟต์แวร์นะคะซอฟต์แวร์เราใช้ซอฟต์แวร์จริงเสร็จแล้วเนี่ยค่าไฟเนี่ยก็คือปรากฏว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแอร์นี่เองเราก็เลยลงทุนนะคะซื้อแอร์ระบบที่ดีมากนะคะอินเวอร์เตอร์รุ่นนั้นนี่แบบว่าแพงมากปรากฏว่าซื้อแอร์เสร็จเงินหมด
นะคะพอเงินหมดปุ๊บสิ่งที่เราทำก็คือเราก็เลยใช้ฟาสาดเก่าของตึกเนี่ยนะคะเป็นฟาสาดของตัวอาคารของเราคือไม่มีเงินทำเพิ่มนะคะแต่สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือฟาสาดหรือว่า internal shell ของส่วนที่เราติดแอร์ภายในออฟฟิศของเรานะคะก็คือมันก็จะมีตัวกระจกตรงเนี้ยนะคะหรือว่าตัวส่วนของเฟรมที่เป็นเหล็กแล้วก็มีกระจกนะคะแล้วก็จะมีส่วนที่กั้นอยู่ตรงเนี้ยนะคะระหว่างส่วนที่ติดแอร์กับส่วนที่ไม่ติดแอร์คือเราก็บังคับพนักงานให้ใช้สเปซที่เป็นเซมิเอาท์ดอร์เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของออฟฟิศเราเพื่อประหยัดแอร์นะคะรูปร่างหน้าตามันก็เลยออกมาเป็นภาพที่เห็นอย่างซ้ายมือนะคะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยระหว่างนั้นก่อนหน้าที่เราจะไปซื้อออฟฟิศแล้วก็ทำออฟฟิศหรือว่าออกแบบตัวอาคารของเขาเรียกอะไรศูนย์เรียนรู้ของธนาคารเนี่ยนะคะจนสำเร็จระหว่างนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสนะคะที่ได้ออกแบบอาคาร Mixed Development นะคะที่เป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่อยู่ด้วยนะจะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาไม่ได้เหมือนกันกับออฟฟิศหรือว่าอะไรพวกนั้นนะคะจริงๆแล้วแต่หลักการเนี่ยมันก็ยังมีหลักการอะไรที่คล้ายๆกันพอเราย้อนกลับไปดูนะคะช่วงที่เราออกแบบอาคารนี้ให้กับลูกค้านะคะก็คือมันคือ FII Center นั่นเองนะคะที่ตรงสี่แยกคลองเตยตอนนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่าแล้วหรือมันเก่าแล้วนะคะแต่ว่าตอนนั้นที่เราออกแบบเนี่ยคือกฎหมายตรงเนี้ยนะคะมันยังมี height control ที่45 เมตรอยู่ก็คืออาคารเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างเตี้ยนะคะคือหมายถึงมันก็เลยไม่ใช่อาคารที่เป็นทาวเวอร์สูงชลูดสวยงามเหมือนออฟฟิศทาวเวอร์ที่เราเห็นตามเพลินจิตหรือว่าตามสาทรนะคะสิ่งที่เราออกแบบเนี่ยเราคิดว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้มันน่าสนใจเนี่ยค่ะเราก็เลยพยายามที่จะออกแบบฟาสาดที่เป็นเคอร์ฟนะตอนนั้นบอกลูกค้าไปเขาก็บอกแบบเลอะนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยเราเข้าใจว่าไซส์มันค่อนข้างอ้วนนะคะก็คือด้านที่ติดกับซอยไผ่สิงโตหรือว่าด้านที่ติดกับถนนพระราม4เนี่ยมันก็ต้องเรียบนะคะเพื่อแบ่งฟุตปรินท์ของอาคารเนี่ยให้มันเอฟฟิเชนต์สุดคืออ้วนสุดใหญ่สุดเท่าที่จะทำได้นะเราก็ค้นเพราะว่ามันมีแค่ด้านเนี้ยนะคะก็คือด้านที่เฟซกับตัว arrival courtyard หรือว่า arrival landscape เนี่ยที่มันติดกับถนนรัชดาเนี่ยนะคะที่เราจะทำไอ้ curve facade ของเราเนี่ยได้เราก็ลอง study ดูว่าไอ้ curveฟาสาดเนี่ยนะคะเราจะทำยังไงให้มันประหยัด ในช่วงนั้นเนี่ยก็คือโอเคเรื่องพลังงานนะคะเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญสุดนะคะเราก็อยากจะใช้ insulated glass อยู่แล้วนะคะมันไม่มีออปชันของการที่จะใช้กระจกที่คุณภาพไม่ดีหรือไม่สามารถจะกันฮีทเกนได้นะคะพอเราออกแบบออกมาปุ๊บเราก็ค้นพบว่าเราต้องใช้เซกเมนต์แน่นอนคือใช้กระจกตรงแน่นอนนะคะพอเราใช้กระจกตรงเนี่ยจะทำให้มันเคิร์ฟยังไงนะคะให้มันน่าสนใจเราก็เลยออกแบบให้มันเป็นฟาสาดที่มันซิกแซกนะคะก็คือเป็นเซกเมนต์ที่ไม่ได้ต่อกันเลยแต่เป็นเซกเมนต์ที่ต่อกันเป็นรูปซิกแซกจนกระทั่งมันฟอร์มไอ้ตัวโค้งเนี่ยนะคะของช่วงที่มันเป็นเคอร์ฟฟาสาดของเราเนี่ยให้มันเป็นเหมือนคลื่นออกมาได้นะคะแล้วมันก็โชคดีนะคะที่เชฟของมันเนี่ยมันมีด้านที่มันเป็นคอร์เนอร์พอดีตรงหัวมุมเนี่ยมันเลยดูค่อนข้างจะโค้งเยอะที่สุดแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ค่อยๆ flat ขึ้นก็คือ radius ของ curve ค่ะมันก็ค่อยๆบานขึ้นจนกระทั่งไปถึงตรงส่วนปลายของตัวอาคารเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่มัน flat หรือว่าแหลมไปตามขอบเขตของที่ดินนะคะพอเราเห็นภาพรวมเนี่ยค่ะมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ก็คือมันจะเริ่มโค้งที่ตรงบริเวณนี้นะคะแล้วมันก็โค้งน้อยลงจนกระทั่งมันมา flat ที่ด้านปลายสุดของอาคารคือเป็นด้านที่เป็นมุมแหลมนะคะแล้วตรงด้านที่เป็นมุมแหลมหรือว่าเป็นมุมคอร์เนอร์ของอาคารด้านที่ติดกับภายนอกนะคะเราก็พยายามที่จะออกแบบนะคะให้มันมี semi outdoor space ซึ่งตอนนั้นคุยกับทาง CBRE แล้วพี่หลาก็บ่นเล็กน้อยถามว่าแล้วจะให้ไปปล่อยเช่าใครนะคะตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยคอร์เนอร์นี้ก็ยังปล่อยเช่าสำเร็จนะคะเราก็ดีใจตอนแรกเนี่ยเรามีคอร์เนอร์นี้นะคะทุกมุมของอาคารเลยนะคะพี่หลาแกขอลดให้เหลือแค่2มุมอีก2มุมแกขอบอกขอไม่เอาแล้วกันนะคะแต่ในที่สุดแล้วมุมเนี้ยนะคะมันก็จะอยู่ติดกับตรงสี่แยกคลองเตยนะคะมันก็จะเป็นมุมที่คนมองเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าอาคารเราเนี่ยมันมีรูนะคะมันพรุนเสร็จแล้วเนี่ยตรงที่เป็นรูพรุนเนี่ยลูกค้าหรือเทนแนนต์เนี่ยนะคะเขาก็จะมีต้นไม้ต้นเล็กๆเนี่ยอยู่ที่ตรงสเปซที่เขาเช่าอยู่ได้นะคะในส่วนของโรงแรมนะคะตรงส่วนที่มันเป็นปลายแหลมนะปลายแหลมตรงเนี้ยของโรงแรมนะตรงนั้นก่อนที่มันจะถึงมุมที่แหลมสุดเนี่ยเราออกแบบให้มันมีพลันเตอร์จริงๆตอนนั้นคิดว่าพยายามจะอ้างกับลูกค้าว่าเป็นการแก้เรื่องห่วงจุ้ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วแกบอกว่าสินแสบอกว่าแหลมๆมาดีแล้วนะคะมันทิ่มแทงโครงการของคนอื่นดีนะคะมันทำให้อาคารของเราเนี่ยมันปล่อยเช่าได้เร็วที่สุดนะคะตอนนั้นนี่ยังสร้างไม่เสร็จก็มีคนเซ็นสัญญาเช่านะคะไปเกิน 80% ลูกค้าก็ดีใจมากนะคะแต่ว่าราคาก่อสร้างค่ะของฟาสาด
ต่อตารางเมตรเนี่ยจริงๆแล้วประหยัดมากนะคะคือถ้าเทียบกับโครงการอื่นๆของลูกค้าคือลูกค้าเจ้านี้ก็คือเฟรเซอร์นะคะคือที่4แยกนั้นนะก็เป็นของเขาหมดโครงการอื่นๆเนี่ยหลังจากโครงการนี้นะคะเขาก็เพิ่มบัดเจ็ตก่อสร้างเนี่ยให้เพิ่มจากของเราเนี่ยไปค่อนข้างสูงอยู่นะคะก็แต่ว่าเราก็คิดว่ามันก็เป็นความภูมิใจของเราที่สามารถที่จะรักษารูปแบบของการดีไซน์เนี่ยให้อยู่ในงบประมาณที่จำกัดได้นะคะต่อมานะคะโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งนะคะในการที่จะให้เราสามารถ explore ไอเดียหรือว่า explore การออกแบบสำหรับอาคารที่เป็น mixed development ขนาดใหญ่นะคะโครงการนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 120,000 ตารางเมตรนะคะก็เป็นอาคารสำนักงานปล่อยเช่าพร้อมกับตัวรีเทลนะคะที่ด้านล่างนะคะเป็นอาคารสำนักงานปล่อยเช่าของเจ้าของโครงการเป็นบริษัท AIA นะคะอาคารเนี่ยโครงการเนี่ยชื่อ AIA East Gateway นะคะต้องขอชี้แจงนิดนึงนะคะถ้าเกิดมีใครขับรถผ่านนะคะที่ทางยกระดับตรงเนี้ยนะคะคือตึกข้างๆอ่ะที่เป็นอาคารเบนซ์นะคะเป็นโชว์รูมของรถอันนั้นไม่ใช่ตึกของเรานะคะเราไม่ได้ออกแบบคือเขาแค่อยู่ติดกันนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยกระจกเนี่ยใช้สีเหมือนกันมันเลยเหมือนเป็นโพเดียมของอาคารอันนั้นไม่ใช่นะคะก็คือตอนเนี้ยนะคะที่โพเดียมของตัวโครงการเนี่ยนะคะพื้นที่ปล่อยเช่ายังเหลืออยู่ถ้าใครสนใจนะคะคือหมายถึงว่าทั้งในตัวทาวเวอร์เองแล้วก็ในตัวโพเดียมด้วยตอนนี้เริ่มมีเทนแนนต์เพิ่มมากขึ้นเริ่มคึกคักนะคะแต่ก็ยังมีที่ว่างอยู่ถ้าใครสนใจนะคะอาคารเนี่ยตอนที่เราออกแบบอะค่ะคือเราก็แบบอยากจะออกแบบคือตอนนี้มันสูงได้แล้วนะคะเราก็อยากจะออกแบบให้มันแบบเฟี้ยวฟ้าวเลยนะคะแบบสเลนเดอร์สวยงามมีเชฟที่แบบบิดไปบิดมาในออปชั่นแรกๆนะคะที่นำเสนอลูกค้ามี2ทาวเวอร์มีทาวเวอร์ผอมมีทาวเวอร์คู่กันอะไรเยอะแยะเลยนะคะสิ่งที่เขาอยากได้นะคะก็คืออาคารที่มันค่อนข้างอ้วนจะเห็นว่าจริงๆแล้วจุดที่เราออกแบบอะค่ะที่ค่อนข้างสำคัญหรือว่าดูแล้วจำได้เนี่ยสำหรับโครงการนี้นะคะสำหรับทาวเวอร์เนี่ยมันก็คือการที่เราซอยหรือแบ่งย่อยแมสของอาคารเนี่ยค่ะให้มันเหมือนเป็นทาวเวอร์เล็กๆนะคะและเอามาอินเทอร์ล็อกกันที่เราทำแบบนี้นะคะถ้าเราย้อนกลับไปปุ๊บคืออาคารเราอะค่ะมันค่อนข้างอ้วนคือเราอาจจะไม่รู้สึกเพราะว่าเราแบบ stand alone ข้างๆไม่สูงแต่ถ้าเกิดว่าเอามาไว้ที่สาทรนะคะจะเห็นว่ามันอ้วนกว่าโครงการอื่นๆมากเลยที่มันอ้วนเนี่ยค่ะเพราะว่าเวลาเราออกแบบถ้าดูที่ floor plan นะคะที่ floor plan คือคอเนี่ยมีลิฟต์อยู่26ตัวแล้วคือขนาดใหญ่มากนะคะตึกเนี่ยยังใหญ่ขนาดนี้เลยคือหมายถึงว่า floor plate อะนะคะของตัวอาคารเนี่ยก็ยังใหญ่มากตอนนั้นเนี่ยเราทำออกมาแล้วก็คำนวณ efficiency นะคะเทียบกันแล้วก็ส่งแบบกับลูกค้าแล้วเขาก็เอาไปคำนวณคือเขาอยากจะได้ floor plate เนี่ยแต่ละ floor เนี่ยพื้นที่เช่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2,000 ตารางเมตร 2,200 เนี่ยยิ่งดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตึกมันก็จะบานนิดนึงจำนวนชั้นมันก็จะเตี้ยคือหมายถึงเราอยากจะได้ตึกสัก40ชั้นนะคะด้วย FAR ที่เราทำได้ลูกค้าอยากจะได้แค่30ชั้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคอเนี่ยเวลามัน centralize มัน efficient กว่าแล้วเสร็จแล้วเนี่ย floor plate หนึ่งที่ใหญ่ก็คือ target tenant ของเขาอะค่ะก็เป็น corporate ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เขาอยากจะได้พื้นที่ใหญ่ๆแต่ละชั้นเอาไว้ปล่อยเช่านะเราก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเพราะว่าตึกมันอ้วนนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยลองคิดดูว่าในรูปแบบเนี่ยในตึกที่มันอ้วนเนี่ยนะคะเราจะทำยังไงดีเราก็เลยมีการ recess ไอ้ตัวฟาสาดของเรานะเข้าไปตามจุดต่างๆจุดเล็กๆเนี่ยนะคะจุดเล็กๆที่อยู่ด้านหน้าด้านบนด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเพื่อให้ตัวอาคารเนี่ยค่ะมันเพอร์ฟอร์มออกมาหรือว่าตัว building shell นะคะมันทำให้มันเหมือนเป็นอาคารเล็กๆเข้ามา interlock กันเสร็จแล้วเนี่ยในช่องว่างระหว่างตรงนั้นเนี่ยนะคะเราก็มีการ insert planter เข้าไปแอบไข planter อยู่ซึ่งมันดูเล็กมากนะคะสำหรับอาคารสเกลนี้แต่ว่าจริงๆถ้าดูรูปทางซ้ายมือล่างซ้าย2รูปเนี่ยค่ะคนพบว่าไอ้ตัว sky garden ของเรานี่มันใหญ่มากแล้วนะคะคือมันใหญ่มากจนกระทั่งแบบจริงๆแล้วสามารถจะแบบเนี่ยค่ะเทียบกับห้องประชุมเนี่ยมันก็แบบใหญ่เท่าห้องประชุมเพียงแต่ว่าพอมันขึ้นไปอยู่บนอาคารนะคะมันรู้สึกมันเล็กนะคะแต่ว่านอกเหนือจากพลานเตอร์ที่อยู่ในระดับที่สูงของทาวเวอร์แล้วเนี่ยข้างล่างนะคะที่ท็อปของโพเดียมคือท็อปของที่จอดรถอะนะคะมันก็ยังมีพื้นที่เซมิเอาท์ดอร์หรือพื้นที่แลนด์สเคปอะมากมายที่ลูกค้าเนี่ยค่ะจริงๆแล้วตั้งใจสร้างมาเพื่อให้เป็นฟาซิลิตี้ให้คนที่ใช้โครงการเนี่ยนะสามารถจะเข้ามาใช้ได้ฟรีนะคะแล้วแกก็จ้างทีมมาโอเปเรตซึ่งเป็นหนึ่งในเทนแนนต์ของแกนะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นความใจดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการเนี้ยค่ะก็คือทาร์เก็ตของลูกค้าเลยตั้งแต่แรกเนี่ยคือเขาตั้งใจที่จะ apply lead กับ well อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ well-being หรือเรื่องของการประหยัดพลังงานเนี่ยนะคะก็คือต้อง apply กับโครงการเนี้ยตั้งแต่แรกนะคะ
โดยเฉพาะที่ ground floor จะเห็นว่าตัว landscape เนี่ยมันไม่เหมือนกันกับ landscape ของออฟฟิศทั่วไปนะคะเพราะว่าที่บางนาเนี่ยตอนแรกที่ลูกค้ามาจะเป็นทีมที่มาจากฮ่องกงนะคะแกก็มาดูแล้วแกก็บอกตรงนี้มันไม่ใช่ที่น้ำท่วมบ่อยๆแล้วนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยออกแบบจริงๆก็ยกอาคารขึ้นไปสูงนะคะที่ ground floor แล้วก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันจะมีส่วนของบ่อน้ำนะคะซึ่งเป็น retention pond ที่อยู่ด้านหน้าซึ่งมันเขาเรียกว่าอะไรเราเหมือนทำให้มันเป็นสเต็ปซึ่งมันสามารถที่จะพร่องน้ำไว้ได้ตลอดเวลาแล้วก็รับตัวฟลัดเวลาที่ฝนตกหนักนะคะทำให้มันมีบรรยากาศหรือว่ามี approach เนี่ยไม่เหมือนกับอาคารสำนักงานทั่วไปนะคะแล้วก็นอกเหนือจาก AIA East Gateway ที่สร้างเสร็จแล้วที่บางนานะคะเราก็มีโอกาสดีที่ได้ออกแบบอาคารอีกอาคารหนึ่งนะคะของบริษัท AIA เหมือนกันเป็นสำนักงานปล่อยเช่าเหมือนกันอันนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะคะมาประมาณ1ปีและเหลืออีก2ปีนะคะซึ่งอันนี้มันจะเป็นทาวเวอร์ที่สเลนเดอร์ขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่มากนะคะก็จะเห็นว่าตรงฐานเนี่ยมันค่อนข้างอ้วนเหมือนกันเราก็เลยคิดภาษาขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อจะทำให้ตึกหรือว่าอาคารของเราด้วยการที่มีเปลือกของอาคารเนี่ยนะด้านหน้าที่เป็นเคิร์ฟฟาซาดด้านหลังเนี่ยที่เป็นฟาซาดที่เรียบเป็นสี่เหลี่ยมตรงธรรมดานะคะให้มันบาลานซ์กันแล้วก็ทำให้ทาวเวอร์เนี่ยมันดูไม่อ้วนจนเกินไปแต่ว่าสิ่งเนี้ยที่มันต่างกันขึ้นมาก็คือตอนแรกที่เราออกแบบเนี่ยค่ะเรามีสินแสนะคะอยู่ในทีมก็คือเราจ้างสินแสเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษานะคะคือจันดอยตะวันเนี่ยก็แนะนำว่านะคะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมี AIA Capital ซึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่งของลูกค้าเนี่ยค่ะก่อสร้างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเทนแนนต์ในตึกนั้นนะคะเขาจำเป็นที่จะต้องไม่มามองชนกันกับมุมหรือคอร์เนอร์ที่ชาร์ปของอาคารใหม่เราก็เลยแหวกนะคะเราก็เลยออกแบบให้อาคารเนี่ยมันเป็นอาคารที่เป็นเคิร์ฟฟอร์มแล้วก็ตรงส่วนที่มันติดกันนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารตรงข้ามเนี่ยเราก็อินเสิร์ตตัวส่วนที่มันเป็นกรีน greenery ขึ้นไป greenery เนี่ยนอกจากจะช่วยนะคะมุมมองของ tenant ของลูกค้าเราเองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ยก็ยังช่วยสกรีนนะคะไม่ว่าจะเป็นมุมมองไฟจากที่จอดรถก็ตามนะคะกับเพื่อนบ้านที่เป็น residential building แต่สำหรับอาคารนี้นะคะตอนเนี้ยวิวัฒนาการก็ได้มาถึงแล้วหมายถึงว่ากระจก curve glass เนี่ยก็ถูกลงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในอาคารนี้เราก็เลยสามารถที่จะใช้กระจกที่เป็นกระจกโค้งได้จริงแต่ถ้าจะใช้กระจกโค้งได้จริงอะนะคะเราก็เลยต้องจำกัดพื้นที่นะคะของฟาซาดที่เป็นกระจกโค้งเนี่ยให้มันอยู่ไม่เกิน 15% ของฟาซาดทั้งหมดเพื่อที่จะได้ทำให้ตัวดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน construction budget ที่เหมาะสมนะคะอันนี้ก็เป็นโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่คิดว่าอีก2ปีนะคะน่าจะได้เห็นโครงการที่เสร็จค่ะก็จริงๆวันนี้ก็แรปอัพนะคะตัวโครงการที่เป็นตัวอย่างการออกแบบเปลือกอาคารในแบบที่แตกต่างหรืออาจจะคนอาจจะงงๆนิดนึงนะคะอาจจะไม่เหมือนของคินลงที่แบบออกแบบล็อบบี้สูง18 เมตรนะคะไม่ต้องมีโครงสร้างได้ของเรานี่ก็คงต้องมีโครงสร้างที่อาจจะไม่ได้ฉบเฉี่ยวขนาดนั้นแต่เป็นอีกแง่มุมที่อยากจะนำมาเสนอให้รับฟังเป็นการผ่อนคลายก่อนจะกลับบ้านแล้วกันนะคะค่ะคุณบีขอบพระคุณคุณปุยฝ้ายมากเลยค่ะ Thank you very much คุณปุยฝ้ายค่ะได้ค่ะเป็นยังไงคะทางล่ามมีโอกาสหายใจไหมคะ เยี่ยมเลยค่ะ We're just checking that our simultaneous interpreter got a chance to breathe. There was such excellent speed, so much information communicated in such excellent speeds. โอเคนะคะล่าม เห็นเอามือรูปหน้าใหญ่เลยค่ะ Right, next we have another speaker before we go into the panel discussion for this evening. Ladies and gentlemen, เดี๋ยวต่อไปเราจะมีสปีกเกอร์อีกหนึ่งท่านนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วง panel discussion เย็นนี้ค่ะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือนะคะร่วมกันเรียนเชิญขึ้นบนเวทีนะคะ Let's give a round of applause to welcome Ms. Chia Xiaopeng, Senior Technical Manager from AGC Asia Pacific. All right. So once again, good afternoon, everyone. I'm Chia Xiaopeng from AGC Asia Pacific. So I'm grateful for the opportunity today to share our AGC technologies with you today. So in particular, I'll be sharing two technologies that is related to architecture applications. So one of it would be a durable coating resin that is known as a Lumiflon, and the second materials we are going to talk about will be the structural membrane material, which is known as the Flon ETFE film. So these are the two materials that have been widely used in architectural applications. So before I dive into these two different technologies, I will just give a brief overview on who is AGC.
So AGC is a global leader in various industries, with business units spanning glass, chemicals, electronics, and ceramic, which each of the business units have been significantly contributing to overall chemical company's performance. So our innovative solutions are designed to actually cater the diverse needs of our clients and at the same time to contribute to a more sustainable future. So if we zoom into our chemical business unit, this is a unit whereby we constantly developed advanced materials and chemicals that addresses the challenges in modern industries. So we actually have different kinds of materials. One is from essentials chemicals and range to the performance chemicals, which most of our flooring chemicals are being categorized under these performance chemicals. So with all this wide range of different chemicals, we try to develop products that are able to provide exceptional qualities and reliability. So today I will be sharing the two materials that I have mentioned just now. One will be on the fluoropolymer films, and another one is the fluoropolymer coating. So firstly, I will dive into the first technology, durable coating resin that we call it as the FEVE polymer. So what is Lumiflon? It's a type of fluoropolymer resin, which is a main component in paint. So we call it as an FEVE because of its polymer structures. It is a copolymer that contains two different kinds of monomers. One is a fluoroethylene, and another one is a vinyl ether. So that is why we name it as a FEVE. Some of you might be familiar in the market. Another fluoropolymer resins that is being used widely in architectural applications is PVDF. So FEVE is another kind of fluoropolymer that have been used in such applications as well. So with the two different kinds of monomer, it actually provides different types of performance. In terms of fluoroethylene, it actually provides the weathability and the chemical resistance of the resin. And the vinyl ether provides other kind of functionality like the clarity, hardness, and flexibility. So as mentioned, our product Lumiflon is a resin. These are main components in the paint. So with the combinations of additive, pigments, and solvents, it can make into final paint products. And out of all this, resin is the one that actually provides the main performance of the paint. So in terms of our aluminum-based paints, there are availability of liquid-based paint and powder-based paint. So with a wide range, with a different varieties of paint type, it can be used in the different types of architectural applications. So what is the main features of Lumiflon? It's actually its excellent durability. So with its alternative sequence of the polymer structures, it actually provides a bond energy that is much higher than the UV energy, and thereby it's not able to degrade even by the UV exposure. And with such structure polymers, it also provides good resistance to chemicals. And with this, Lumiflon coatings actually have met the most severe specifications, which are the ARMA 2605 and Qualicoat Class 3. So this demonstrates the performance of the FEVE coatings under the accelerated weathering test and natural exposure test, highlighting the superior performance of keeping high gloss retentions after long terms of exposure. So on the left-hand side is a graph that is showing the accelerated weathering test after 5,000 hours of QVB exposure. So you can see as the FEVE coatings, it can actually keep high gloss retentions as compared to other types of resin systems like polyurethane and acrylic silicons. And on the right side is the natural exposure. All right. So on the right side is the natural exposures that actually showing the performance of the clear and the pigmented Lumiflon coatings after 10 years exposures at Florida, whereby it still keeps its gloss retentions at around 80%. So on top of all this weathability data, I would like to share some of the actual track records that shows the performance of our Lumiflon coating. So herein is a Tokiwa bridge in Japan.
So this bridge has been coated with Lumiflon-based paint since 1986. So after 30 years of exposures, the result actually shows that the gloss retention can still be kept as high as 97% and the color difference as low as delta E of 2. And another case study to show is the NAB buildings in Australia. So this is the building that utilized fiber cement boards that's coated with Lumiflon-based coating of different colors. So it was coated in 2002. After 21 years of exposure, there was no evidence of integrity failures or change in gloss and only a very slight lighting of the colors. So with this superior performance, Lumiflon-based coating have been widely used in architectural applications on different types of substrates. So mainly ACM, it can be coated with Lumiflon-based paints via liquid coil coating. And for aluminum extrusion, typically it can be coated with our powder Lumiflon coating. It's also possible with liquid spray coatings as well. And lastly, the fiber cement boards, as shared in the previous slides, which is also utilizing the Lumiflon-based coating via liquid spray coating. So these are some of the project references that utilizes the Lumiflon-based coating. So in these slides, give a summary of the use of the aluminum composite panels that is being coated with Lumiflon-based paint. And in this slide, is showing some examples of projects that utilizing aluminum extrusions or fiber cement boards that are coated with Lumiflon-based coating. All right. So with that's about the Lumiflon technology. So I will now move into another material, which is our Flon ETFE film. So Flon ETFE films is derived from the ETFE resin, and it is being melted and extruded to form the final ETFE film structure. So ETFE itself is a high-performance fluoropolymer, which is known of its excellent chemical resistance, high temperature tolerance, and remarkable durability. So with its diverse performance characteristics of the ETFE films, it can be suitable to be used as a structural membrane materials. So firstly, ETFE is lightweight, so it can use very minimal support structure to use minimal support structures in such a way that it can provide more innovative and flexible architectural design. And at the same time, due to its lightweight, it can actually help to simplify transportations and installations, and thereby reducing the associated costs. Next, ETFE is transparent enough to allow light transmission up to 95%. So this is extremely ideal for applications that require natural light. And at the same time, it actually helps to enhance energy efficiency, whereby it minimizing the use of the artificial light during daytime hours. And next, ETFE has anti-static properties, which actually prevent accumulations of dust, dirt, and contaminant on the surface, so allowing the ETFE to keep the clarity and the visual appeals with minimum efforts. And next, ETFE is known of its good weathability, so it can able to withstand harsh conditions, extreme temperatures, and UV radiations without degradations. So it is definitely used as a reliable materials for long-term exposure. So this is data showing after 30 years of exposure, the ETFE can still keep its light transmittance and tensile strength performance similar as compared to a new ETFE film. Next, even though ETFE is lightweight, it actually possesses high strength. So with its high tension strength, it can able to overcome substantial loads. And in combinations with its flexibility, it can actually able to resist puncture. Yep. And next, lastly, on the recyclability. So sustainability has been a critical conditions in architectural design. So ETFE actually excels in this aspect
because ETFE is recyclable. So at the end of its lifespans, it can be reused and repurposed into other products. So with such a recyclability, it helps to reduce the environmental impact. It also aligns with the architectural sustainable practices. So ETFE films can be tailored for a variety of architectural needs and is available in various thickness, various colors and prints. So the thickness range from 100 to 500 micrometers, with the thinness provides the more flexibility and lightweight, allowing to be able to conform into different shapes and forms. And the thicker coatings allows enhancements in the robustness and the durability, hence allowing it to be used in a more demanding applications. Various colors provide various options. For example, clear films allow maximum light transmittance. White films allows lights to be diffused and providing a more soft and even light illuminance. And for blue, it provides a visual appeal. And diffuse films, similar to white films, is able to diffuse the light, allows even light transmissions, and reduces the sharp shadows. And lastly, from the various prints, it's able to enhance aesthetic appeals, but at the same time provide functionality in terms of controlling solar gain, reducing the amounts of light passing into the indoor, and as well as to enhance the energy efficiency. So with this, it actually allows to provide a more comfortable indoors climate and also to reduce the cooling costs. So ETFE films can be fabricated into different membrane structures using different kinds of methods. One way is using a single layers wire tension method supported by wire suspensions, or it's also possible by air inflations. And another one, which is the more common one, is a double layer structures, which is actually have two ETFE layers separated with air gaps, providing air insulation space. So these are some of the examples that utilizes the flown ETFE films across the world. So all these projects are utilizing the air cushions double layer ETFE structures. And to end off my presentations, I want to show our new grades line of our ETFE films. We feature the ultra low haze at 2%. So from the pictures that you can see, all the comparisons with the conventional ETFE film, the low haze films actually provide a higher clarity and transparency. If we dive into the properties even more, we can actually see that it not only provides a lower haze percentage, but it also is a stronger film as compared to the conventional films. So this actually provides a better options for facade applications, potentially as a substitute for glass. Right. So that is the end of my presentations. Just want to end off that our mission is actually to create an safe, secure, comfortable, and environmental friendly world with our AGC technology. So, yep. So thank you very much. Thank you very much, Xie Xiuping, for the final presentation of today. Ladies and gentlemen, we are going to start our panel discussion, which is going to be the final program of today. First of all, thank you very much for spending your entire day with us. We have just one panel discussion left, and this is going to be very fruitful. ก็ต่อไปนะคะก็จะเป็น panel discussion ค่ะเป็นโปรแกรมสุดท้ายแล้วนะคะของวันนี้ค่ะก็หวังว่าที่ผ่านมา presentation ต่างๆนะคะทุกท่านได้ความรู้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมี moderator ด้วยนะคะ ขอเวลาอีกสักประมาณ10วินาทีนะคะจัดระเบียบบนเวทีสักนิดหน่อยสำหรับในช่วงถัดไปนะคะดิฉันขออนุญาตมอบไมโครโฟนและเวทีนะคะให้กับผู้ดำเนินรายการหรือ moderator ของเรานะคะ For this session I'd like to pass my duty to our guest moderator Mr. วิสูตรสุขพงศ์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะคะเรียนเชิญคุณวิสุทธิ์สุขพงศ์ Managing Director of V2 Design Studio ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเหนื่อยไหมครับยินดีด้วยนะครับถึงเซกชันนี้แล้วนี่เป็นเซกชันสุดท้ายของวันแล้วนะครับก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่อัดแน่นไปด้วยข้อมูลอันเป็นประโยชน์อีกวันหนึ่งนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับเราฟังเซกชันมากมายนะฮะแล้วเราก็เห็นสิ่งหนึ่งที่วันนี้เราอยากจะหยิบมาพูดคุยกันนะครับเราเชื่อว่าเรื่องของเทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง Digitalization เนี่ยส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงทุกๆวงการรวมถึงการออกแบบฟาสาดดีไซน์ด้วยเช่นกันนะครับตั้งแต่เช้าเราเห็นข้อมูลจากทางคุณแอนเดรียนที่เล่าให้ฟังจากบริษัทซิเล่นะฮะการทำดิจิตอลทวินจาก BIM นะครับที่นำไปสู่การผลิตหรือ Fabrication ที่tolerance ต่ำมากๆเลยนะฮะเราได้เห็นInternet of Facade ที่ผสานข้อมูลกับแอปสะดวกต่อการติดตามนะฮะเป็นเทคโนโลยีอันหนึ่งที่ส่งผลจากผลิตภัณฑ์ของทางชูโก้ที่ทางคุณเจมี่ได้เล่าให้ฟังนะครับหรือกระทั่งเราได้เห็นดีไซน์สตั๊ดดี้มากมายผ่านทางเครื่องมือต่างๆที่ทางคุณนิโคลัสจาก SOM แบ่งปันให้เราเห็นการพัฒนารูปทรงวัสดุดีเทลที่หลากหลายจนกระทั่งนำไปสู่ Technical Performance เพื่อวัตถุประสงค์ทางการออกแบบเพื่อการยั่งยืนนะครับหรือ Sustainability นะครับวันนี้เราจะชวนคุยเรื่องนี้กันนะครับเราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมีผู้มีประสบการณ์3ท่านนะครับจะร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับท่านแรกท่านเป็น Studio Director จากบริษัท Gensler Thailand คุณจักริดเหลืองเจริญรัตน์เชิญครับท่านที่2นะครับท่านเป็น Managing Director จากบริษัทเวสสุอาร์คิเทคนะครับคุณพฤกษ์เลิศศรีมงคลครับครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยนะครับท่านที่3ครับท่านเป็น Associate จากบริษัท Foster & Partner นะครับคุณพิพัฒน์สุขจินดาเสถียรครับครับก็เริ่มต้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอยากจะให้ทางเพื่อนๆทุกแบบจริงๆเรา4คนเนี่ยเป็นสถาปนิกหมดเลยนะฮะconversation เรื่องของการออกแบบก็จะเยอะหน่อยวันนี้นะครับอยากจะให้ช่วยแบ่งปันประสบการณ์นะครับในมุมมองของสถาปนิกนักออกแบบเรื่องของ Digitalization เทคโนโลยีที่ช่วยในการพัฒนาการออกแบบฟาสาดว่ามันส่งผลกระทบในมิติไหนบ้างนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้แชร์ use case นะครับเพื่อจะได้เสริมผมขออนุญาตเริ่มต้นจากพี่จักริดก่อนแล้วกันครับครับผมครับก็สวัสดีนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ที่ให้เกียรติผมเป็นตัวแทนของบริษัท Gensler มาได้แชร์ประสบการณ์ก็คือจริงๆ computation กับบริษัทเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในช่วง10 ปีที่ผ่านมานะครับ Gensler เรา invest กำไรของเราเนี่ย 5% จากกำไรเราเนี่ยครับใน computation technology นะครับเรามีทีมดีไซเนอร์ที่เป็นทั้ง architect แล้วก็ data scientist เนี่ย globally แล้วเนี่ยประมาณ100 กว่าคนนะครับช่วยพัฒนาหรือให้ความรู้กับทีมงานของเราในการใช้เครื่องมือนะครับในการออกแบบที่ตอบโจทย์กับการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ตลอดเวลาถ้าตอบโจทย์เรื่องของการออกแบบอาคารเนี่ยถ้าตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คืออย่างเชียงไฮ้ทาวเวอร์ซึ่งเราสร้างเสร็จเมื่อปี 2016 ณ ตอนนั้นเนี่ยเป็นอาคารที่สูงอันดับ2ของโลกนะครับคือจริงๆมันก็คือเป็นแท่งขึ้นไปนี่แหละครับนั้นเนี่ยด้วยความสูง626 เมตรเนี่ยมันชาเลนจ์หลายๆอย่างเหมือนที่เราทราบกันว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเรื่อง storm ที่เข้ามาที่เชียงรายตึกก็ยังอยู่ดีนั้นเนี่ยเราใช้ computation นะครับในการ simulate ว่าจะสร้างตึกอย่างไรที่สูงขนาด600 เมตรเนี่ยครับประหยัดพลังงานประหยัดวัสดุแล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมันถึงเป็นโซลูชันที่ออกมาว่าตึกเราครับ twisting นะครับบิดไปเนี่ย120 องศา120 องศาเนี่ยคือตอบโจทย์เรื่องของลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับโครงสร้างเป็นวินโหลดใช่แล้วก็มันจะมีสตริปครับที่ค่อยๆเลื้อยขึ้นไป120 องศาเนี่ยเพื่อดึงวินขึ้นไปสู่ข้างบนทำให้อาคารเนี่ยมันไม่ต้านลมอันนี้คือ1อันที่2ก็คือโดยทั่วไปถ้าเราแบบตึกเนี่ยครับตึกมันก็จะเป็นฟาสาดแบบเรียบๆจนขึ้นไปถูกต้องไหมครับทีนี้ผลกระทบที่กลับขึ้นมาคือเวลาแสงกระทบกับฟาสาดเรียบๆเนี่ยมันสะท้อนกับสิ่งแวดล้อมผลโดยรอบทีนี้เราก็ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยครับในการบอกเราว่าเราจะออกแบบฟาสาดยังไงเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบอันนี้ถ้าสังเกตดีๆครับเชียงรายทาวเวอร์เนี่ย
ผนังกระจกอะมองไกลๆมันเรียบจริงแต่จริงๆแล้วมันคือ stacking จะเป็น1 floor stack เข้าไปเรื่อยๆเพราะเนี่ยการ stacking มันเนี่ยครับมันลดแกลที่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยถึง 50%อันนี้ครับคือถ้าเราเป็นสมัยผมเรียนมหาลัยเมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครตอบได้หรอกว่ามันลดยังไงด้วย computation มันสามารถ inform ได้ว่าการดีไซน์อย่างเนี้ยลดโครงสร้างคอนกรีตถึง 30%ลดเหล็กถึง 20%แล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยถึง 50% ผมถามแทรกกินเลยครับผมอยากให้พี่จักริดแนะนำเกนเซอร์นิดหนึ่งว่าบริษัทเนี่ยจริงๆก็หลายท่านทราบว่าเป็นบริษัทนานาชาติเนอะอายุประมาณเท่าไหร่ครับเราก่อตั้งเมื่อปี 1965 นะครับถึงวันนี้เนี่ยก็60 กว่าปีแล้ว60 กว่าปีนะครับมีสำนักงานทั่วโลกเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับคือเราเพิ่มทุกปีแหละณปัจจุบันเนี่ยคือ56สำนักงานทั่วโลกนะครับมีสถาปนิกรวมกันเนี่ย 6,500 คนนะครับส่วนในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเราเนี่ยกรุงเทพสิงคโปร์มิดเดิลอีสต์นะครับโตเกียวซิดนีย์อินเดียเนี่ยเรามีประมาณสัก600 กว่าคนโอ้โหจริงๆบริษัทอายุยาวนานเข้าใจว่าพัฒนาการในการที่เอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้เนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นไปด้วยใช่ไหมฮะใช่ครับก็จริงๆก็เราเพิ่มมาอย่างที่ผมบอกครับเมื่อ10 ปีที่แล้วเราเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีเรา invest แล้วซึ่งเมื่อปีที่แล้วครับเรา launch เราชื่อแพลตฟอร์มเราชื่อ Inform นะครับมันก็จะมีแอปพลิเคชันก็จะมีG Blocks Gensler Blocks ในการทำ stacking แบบ real time ว่า mix สมมุติทำ high rise building เนี่ยครับ mix ของฟังก์ชันเนี่ยปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างแล้วก็ GFA ปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างแล้วก็ investment cost เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างไรเนี่ยมัน real time อันนี้เราก็พัฒนาเราขึ้นมามันก็จะมี G Block G Floor ก็ของงาน interior นะครับแล้วก็มี GMP ก็คือเป็นเรื่องของ material เพราะเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่องของ sustainability ครับคือจริงๆอ่ะวัสดุมีอยู่ทั่วโลกในนี้ทำยังไงให้ดีไซเนอร์เราครับเลือกวัสดุที่ถูกแล้วก็ลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมเกนเซอร์ก็เลยล้อนใส่ GMP เนี่ยครับเพื่อ collect ข้อมูลวัสดุที่มี EPD เมื่อกี้ที่สปีกเกอร์ท่านพูดถึงนะครับ environmental product declaration product พวกนี้ครับก็เข้ามาอยู่ในแคตตาล็อกของเกนเซอร์แล้วสุดท้ายแล้วครับเรามี G Planet ที่ดูเรื่องของ wind simulation human comfort นะครับเรื่องของ energy use อีกหลากหลายเนี่ยครับคือผลิตขึ้นมาเพื่อให้ดีไซเนอร์เราครับมีเครื่องมือเพราะเครื่องมือมีอยู่เต็มหมดนะครับทำไงให้เขาสามารถใช้เวลาน้อยตอบสนองต่อความต้องการของเจ้าของโครงการและสิ่งแวดล้อมได้เร็วครับผมสนใจเรื่องหนึ่งที่ทางคุณจักริดแชร์ให้ฟังก็คือว่าข้อมูลพวกนี้ฮะจริงๆแล้วเมื่อก่อนเราตัดสินได้เราใช้ common sense ด้วยประสบการณ์เนอะ gut feeling แต่หลังๆเนี่ยมันมีเป็นตัวเลขที่สามารถจะ break down ได้ verify กันได้ว่าแบบมากน้อยกว่ากันเท่าไหร่นำไปสู่การตัดสินใจของทางเจ้าของโครงการซึ่งแน่นอนทุกครั้งที่เขาตัดสินใจมีแฟกเตอร์เรื่องเงินแน่นอนตัวนี้ก็ช่วยเราเยอะขึ้นนะครับผมขอไปที่ทางคุณพฤกษ์บ้างครับคุณพฤกษ์มองเรื่องของ digitalization แบบนี้นะครับในมิติต่างๆยังไงบ้างครับความจริงต้องบอกว่าค่อนข้างเห็นตรงด้วยกับทางคุณจักริดเลยนะครับว่าความจริงท็อปิกที่ผมจะมาพูดวันนี้รู้สึกว่าไม่อยากจะบอกว่าการใช้เครื่องมือดิจิตอลต่างๆเนี่ยมันช่วยเรื่องของความสวยงามยังไงบ้างเพราะทุกคนก็พอจะทราบอยู่แล้วว่ามันทำฟอร์มได้เฟี้ยวฟ้าวต่างๆมากขึ้นแต่ความจริงผมนึกว่ามีอันนึงเนี่ยค่อนข้างเป็น common sense ในของการใช้ดิจิตอลทูลที่เราทุกวันเนี่ยควรจะต้องอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นิดนึงซึ่งคีย์เวิร์ดที่ผมอยากจะเลือกใช้คือคำว่า efficiency ทำยังไงให้อาคารของเราเนี่ยหรือการออกแบบของเรามีประสิทธิภาพสูงสุดเหมือนจากที่ก่อนหน้านี้เราคุยกันว่าทุกอย่างมันคือเรื่องของ common sense การคิดตามว่ามันควรจะต้องเป็นแบบนี้สิแบบนี้สิแต่ถ้าเกิดเรามีคำว่า efficiency การมีประสิทธิภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโดยที่การเรามีเครื่องมือใช้ tool ต่างๆมาจับตั้งแต่เริ่มออกแบบตั้งต้นเป็น prelim design การออกแบบภาพรวมคิดว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นประมาณแบบนี้หรือแม้แต่การมา analyze เพิ่มเติมมากขึ้นทำเป็น case scenario เกิดขึ้นหรือแม้แต่ว่าการก่อสร้างต้นน้ำปลายน้ำหรือว่าการ micro scale macro scale ผมว่ามันสามารถทำให้การออกแบบตึกๆนึงเนี่ยมันสามารถ achieve ทุกอย่างได้คุ้มค่าเม็ดเงินกับการลงทุนค่อนข้างมากที่สุดสมมุติถ้าเกิดผม
ขออนุญาตลองยกตัวอย่าง case study ว่าออฟฟิศเบสสูของเราเป็นออฟฟิศค่อนข้างน้องใหม่เมื่อเทียบกับอายุของเกนสเลอร์นะครับว่าของผมก็เปิดได้สักประมาณสัก 5-6 ปีก็มีแต่พนักงานวัยรุ่นประมาณสัก20 คนได้แต่เผอิญเรามีโอกาสได้ไปประกวดแบบโรงพยาบาลรามาธิบดีศรีอยุธยาแล้วก็ได้ชนะเลิศขึ้นมามีการได้สร้างตึกไฮไรส์สูงโดยเราโพสต์อาคารหลังนั้นนะครับว่าเราอยากจะใช้วัสดุธรรมชาติก็คือเลือกใช้วัสดุที่เป็นเทราคอตตาในอาคารไฮไรส์แห่งแรกในประเทศไทยซึ่งอันนี้ครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น case study ขึ้นมาสักนิดหนึ่งคือตอนนั้นปัญหาของเราคือทุกคนบอกหมดเลยเอ้าอุตส่าห์ได้ทำตึกสูงโรงพยาบาลทั้งทีทำไมคุณเอาเทราคอตตาเอาวัสดุที่มันทึบเป็นโซลิดไปแปะเยอะขนาดนั้นทำไมคุณไม่ใช้กระจกเยอะๆเพราะเราต้องมีการสื่อสารให้ทั้งคณะกรรมการทั้งอาจารย์หมอต่างๆเข้าใจโดยที่การเรามีดิจิตอลทูลต่างๆมาทำการ analyze ตรงนี้ครับเราสามารถไปคอนเฟิร์มกับเขาได้ว่าอาคารของคุณด้วยฟังก์ชันแบบนี้คุณต้องการพื้นที่แสงแดดเข้าจริงๆแค่เป็น wall to window ratio แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราใช้เทราคอตตาเนี่ยมันสามารถช่วยทั้งประหยัดพลังงานความร้อนต่างๆให้กับตัวอาคารได้ด้วยเขาก็สามารถเห็นภาพตรงนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นผมเลยคิดว่าดิจิตอลทูลจริงๆเนี่ยมันช่วยทำให้เราสื่อสารกับคนอื่นได้เข้าใจมากขึ้นคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในฟิลเดียวกับเราโดยตรงเขาสามารถเห็นภาพเราซื้องานที่เราขายตรงนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นอันนี้ในเรื่องของการขายภาพขายโครงการให้เจ้าของโครงการเข้าใจแต่ผมก็เจอในปัญหาที่2เกิดขึ้นมาอีกว่าเทราคอตตามันแพงนะทำยังไงให้มันสามารถประหยัดได้มากที่สุดก็มีการสามารถใช้ซิมูเลตเป็นออปชันต่างๆว่าคุณสามารถลด solid surface หรือทำโมดูลแบบไหนทำมาเป็นเคส1 2 3 4เปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยตรงนี้ถ้าทำแบบนี้จะตกค่ากระจกเท่านี้บาทค่าเทราคอตตาเท่านี้บาทสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกเป็นออปชันแบบไหนเราสามารถมาเจอ common sense ตรงกลางได้ตรงไหนบ้างที่เป็น common ground ที่จะเกิดขึ้นผมว่าตรงนี้เป็น efficiency ที่มันสามารถทำให้ตอบโจทย์กับตัวอาคารได้จริงๆค่อนข้างสูงมากๆทั้งในเรื่องของการลงทุนตั้งต้นหรือแม้แต่ในเรื่องของว่า in the long run ว่าเหมือนทุกคนบอกค่าไฟที่เกิดขึ้นคุณเพิ่ม solid surface ขนาดนี้ณ day 1คุณจ่ายเงินแพงขึ้นจริง 10% แต่ว่าอีก6ปีข้างหน้า payback มันคุ้มค่ากว่าในเชิง long term มันก็สามารถคุยเป็นตัวเลขตีกลับไปได้หลังๆผมอาจจะมีโอกาสได้ทำงานกับพวกต้องแจ้งว่าเป็นdeveloper เจ้าเอกชนค่อนข้างเยอะผมรู้สึกว่าเวลาเราจะคุยเรื่องความสวยงามอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์กับลูกค้า 100% เราต้องคุยว่าเราสามารถใช้เทคโนโลยีทำยังไงช่วยเขาให้มันประหยัดเงินได้มากขึ้นหรือว่าทำยังไงให้ผลตอบแทนมันสามารถกลับไปได้สูงสุดในเรื่องของความสวยงามที่สามารถบาลานซิ่งกันได้ด้วยก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับที่พี่ปุ้ยฝ้ายพูดไปในเซสชันก่อนหน้านี้นะครับผมขอถามเพิ่มเติมนิดนึงครับน่าสนใจหลายส่วนเลยใช้ซอฟต์แวร์อะไรบ้างในเรื่องไหนแล้วมีการผสมผสานเชื่อมโยงข้อมูลกันยังไงบ้างครับครับความจริงอาจจะยกตัวอย่างจากง่ายๆก่อนว่าสมมุติว่าเราบอกว่าการประหยัดพลังงานทุกคนรู้จักโปรแกรมอยู่แล้วว่าเราสามารถทำซิมในเรื่องของแสงแดด daylight ความร้อนต่างๆได้จากทั้ง ladybug ด้วยหรือ honeybee ต่างๆก็สามารถเป็นโปรแกรม plugin ของ grasshopper ช่วยทำให้เราสามารถวิเคราะห์เห็นภาพตรงนี้ได้ว่าแสงแดดเข้ามาเข้าน้อยหรืออะไรยังไงบ้างแต่ความจริงผมว่าแม้แต่โปรแกรมง่ายๆที่มาใช้ในขั้นเบื้องต้นก็สามารถช่วยทำให้เราลด human error ตรงนี้ได้ค่อนข้างสูงถ้าเกิดเปรียบเทียบว่าผมมีโอกาสได้ใช้ Navisworks ใน Revit ถึงจะดูว่าเป็นโปรแกรมที่ดูไม่ซับซ้อนแต่ความจริงผมคุยกับโอนเนอร์โดยตรงครับมันมีการเปรียบเทียบได้ว่าการใช้ดิจิตอลทูลง่ายๆแค่นี้แต่ให้ทุกคนสามารถใช้โปรแกรมร่วมกันได้เขาสามารถลดในเรื่องของเม็ดเงินการลงทุนกับการ errors ใน construction ได้เยอะมากๆอย่างเช่นยกตัวอย่างผมมีโอนเนอร์อยู่โครงการหนึ่งทำโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลไม่เคยใช้ Revit มาก่อนเลยกลายเป็นว่าเขามีความรู้สึกว่าซังคอสมันเกิดขึ้นอยู่แล้วจากการแก้ไขปัญหาว่าเดี๋ยวสร้างไปทุบไปแก้ไปเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นเขารู้สึกว่านั้นเป็น common sense เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแต่พอหลังจากมีการ introduce การใช้ Navisworks ใช้ Revit กับทุกปาร์ตี้จริงจังทั้งโครงสร้างงานฟาสาดงานระบบต่างๆมันสามารถเห็นได้เลยว่า clash มันเกิดขึ้นตรงไหนเราสามารถป้องกันเม็ดเงินที่มันสามารถสูญเสียไปต่อระหว่างทางได้ค่อนข้างเยอะมากๆอันนี้ owner ก็เลยหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นการเซตใหม่ให้องค์กรว่าเฮ้ยเราต้องยอม implement ใช้เทคโนโลยีในบางอย่างในงานของเรานะเพื่อทำให้ทุกอย่างมัน efficiency สูงที่สุดผมเลยอยากจะว่าคำนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับหรือว่ายกตัวอย่างคร่าวๆอีกนิดนึงว่าผมมีโครงการหนึ่งได้โอกาสทำตึกสูงแล้วโอนเนอร์อยากได้เป็นกระจกทั้งโครงการทั้งหมดก็แน่นอนอยู่แล้วว่าตอนทำ bidding แข่งราคากัน
คุณใช้กระจกลามิเนตกระจก IGU เป็นสเปคเดียวทั้งโครงการแต่ว่าพอเราคุยกันจริงๆใช้ทั้งในเรื่องของโปรแกรมซิมูเลตในเรื่องของวินโหลดต่างๆฟอร์มาหรืออะไรเข้ามาเกิดขึ้นเราสามารถช่วยโอนเนอร์ประหยัดเม็ดเงินต่อโครงการได้สูงมากๆว่าข้างบนคุณใช้เป็นกระจกหนาแค่นี้ก็พอข้างล่างคุณใช้เป็นกระจกหนาขนาดนี้ก็พอคุณไม่จำเป็นต้องใช้สเปคเดียวกันทั้งหมดแล้วโปรแกรมสมัยนี้มันมีความ precise ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเราสามารถไม่ใช่แบ่งแค่ว่า20เมตรเป็นเท่านี้40เมตรเป็นเท่านี้แต่เราสามารถเลือกโซนที่ตรงนี้มีวินโหลดปะทะเยอะสูงตรงนี้มีวินโหลดมาปะทะน้อยเราสามารถมาเกลี่ยงบให้ทั้งโครงการช่วยเรื่องคอสช่วยเรื่องคอสจริงๆถือว่าเป็นโจทย์ยากเลยนะครับก็ออกแบบโรงพยาบาลเนี่ยต้องดีลกับหมอใช่ครับซึ่งหมอก็เก่งตลอดนะครับก็ต้องมีข้อมูลไปคอนวินนะครับไปสวยงามอย่างเดียวนี้ก็อาจจะต้องหาข้อมูลซัพพอร์ตเยอะขอขยับไปทางบริษัทนานาชาติอีกท่านหนึ่งนะครับฟอสเตอร์เนี่ยครับมองเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลไลเซชันยังไงบ้างครับคุณครับ ผมอยากเริ่มต้นด้วยคำพูดของนอร์แมนฟอสเตอร์ที่เคยพูดไว้เมื่อ50ปีที่แล้วบอกว่าit takes a lot of effort to make a building look effortless มันแปลว่าการจะทำให้อาคารการที่ทำอาคารที่ซับซ้อนน่ะให้มันดูเรียบง่ายและลงตัวมันไม่ง่ายเลยซึ่งผ่านมา50กว่าปี60ปีเนี่ยคำพูดนี้ก็ยังเป็นจริงอยู่นะครับในแง่ของดิจิทัลทูลส์นะครับผมอยากจะยกตัวอย่างอยู่โปรเจกต์หนึ่งที่ทุกท่านน่าจะคุ้นเคยดีนะครับเมื่อปี 2000 The Great Court at British Museum ได้เปิดขึ้นนะครับทุกท่านน่าจะถึงแม้ผมไม่มีสไลด์ทุกท่านน่าจะพอนึกภาพออกมันคือหลังคากระจกที่เป็นฟรีฟอร์มแห่งแรกๆของโลกในปี 2000 เนี่ยในขณะเดียวกันถ้าเรานึกย้อนกลับไปคิดดูปี 2000 มันเกิดอะไรมันมีช่วงนั้นมันมี Y2K Panic คนส่วนใหญ่นะฮะยังไม่คุ้นเคยว่าดิจิทัลเนี่ยมันคืออะไรด้วยซ้ำแล้วยังไม่รู้เลยว่าข้ามปี 99 ไป 2000 เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่ในช่วงนั้นเองอ่ะบริษัท Foster and Partners เนี่ยได้ embrace digital นะครับเนื่องจากมันเป็นหลังคาที่ซับซ้อนมันจากเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วมันมี reading room อยู่ตรงกลางเป็นทรงกลมทีนี้ reading room มันก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางด้วยนะฮะมันไม่มีอะไรที่เป็น regular shape นอกจากนี้เนี่ยไอตัวหลังคาเนี่ยฮะแทนที่มันจะเป็นหลังคา truss ที่เราเห็นทั่วไป space frame แล้วก็แบนๆนะฮะมันมีความเป็น shell like structure เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจึงต้องใช้ความเชี่ยวชาญจากวิศวกรแล้วก็ต้องเชิญนักคณิตศาสตร์จาก Bath University มาช่วยกันคิดซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทางบริษัทเนี่ยได้ embrace กับเรื่องดิจิทัลเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์โค้ดในการ generate เรื่องของว่าประสิทธิภาพและข้อจำกัดของเหล็กของกระจกเนี่ยเป็นยังไงบ้างสุดท้ายเราก็ได้โครงสร้างที่ไม่ใหญ่เทอะทะนะฮะเป็นโครงสร้างที่เบาเป็นแค่เยื่อบางๆข้างบนก็เป็นไอตัวโครงเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเมชที่รับน้ำหนักตัวมันเองรับน้ำหนักกระจก IGU ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนั้นได้ลำดับต่อมาเนี่ยอยากจะพูดถึงความสำคัญของ collaboration นะครับอย่างที่ได้แจ้งไปว่ามันต้องใช้องค์ความรู้จำนวนมากต้องใช้ความเชี่ยวชาญจากหลายๆแขนงนะฮะเพื่อจะถักทอขึ้นมาให้เป็นสถาปัตยกรรมที่มีความพิเศษขึ้นมาได้เป็นสถาปัตยกรรมที่นอกจากจะมีความสวยงามมันต้องมีความ innovative นะครับต้องมีความ sustainable เพราะฉะนั้น integrate approach to design คำนี้คือเป็นคีย์เวิร์ดของทาง Foster and Partners มาตั้งแต่ 50-60 ปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันDigital Tools เนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องมือเครื่องหนึ่งที่ช่วยให้ collaboration เนี่ยมันเกิดขึ้นได้มากขึ้นบริษัทเราเนี่ยเรามี in-house consultant ทั้งstructure engineer environmental engineer นะฮะมี facade consultant อยู่เป็น in-house ของเราเองซึ่ง collaboration เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ทางกายภาพที่ทั้งออฟฟิศตั้งแต่ Norman Foster รวมไปถึง director ทุกท่านนะฮะจะนั่งรวมอยู่ใน space เดียวกันรวมถึง consultant ต่างๆก็จะอยู่ใน space เดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดการ exchange of idea ได้ง่ายไอตัว digital tools เนี่ยมันเพิ่มระดับในการ
ความสัมพันธ์ในการที่จะexchange ไอเดียกันได้ง่ายขึ้นนะทีนี้นอกจากกายภาพที่เป็นที่ลอนดอนแคมปัสเนี่ยการ exchange ของไอเดียเนี่ยมันถูกขยายออกไปถึงบริษัทต่างๆที่ตั้งอยู่จุดต่างๆทั่วโลกรวมไปถึงกรุงเทพด้วยแล้วก็ได้ใช้ข้อดีของ Digital Tools เหล่านี้เริ่มต้นตั้งแต่โปรแกรมแชทไปจนถึงการเวิร์กกันบนโมเดลเดียวกันนะฮะมันก็ทำให้เกิด collaboration ที่ลื่นไหลมากขึ้นได้จะได้เห็นอย่างบางโปรเจกต์ขอยกตัวอย่างApple Campus ที่เราเห็นเป็นกระจกโค้งนั่นนะแล้วก็หลังคาโค้งนั่นฮะในนั้นมันไม่ได้มีแค่ความเรียบง่ายแต่มันมีการ integrate เอาระบบ natural ventilation ที่ซ่อนอยู่ระหว่างกระจกและตัว canopy ที่ยื่นออกไปเนี่ยสิ่งนี้จะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีการ collaboration ตั้งแต่จาก in-house ไปจนถึงเมื่อขั้นตอนต่อไปแล้วก็เราต้อง collaborate กับconsultant ภายนอกด้วยเราก็ใช้ digital tools เนี่ยเป็นเครื่องมือทำให้มันเกิดขึ้นได้เป็นเครื่องมือที่สำคัญสุดท้ายผมอยากพูดถึงโปรเจกต์ที่ใกล้ตัวขึ้นมานะฮะThe Forestiers ตัว Forest Pavilion ที่บางนานะฮะเราใช้ Digital Tools เนี่ยตัวอาคารมันจะเป็นอาคาร2ก้อนแล้วมีทางเดินตรงกลางนะนอกจากนี้ก็จะมีหลังคาที่ยื่นออกไปเราได้ใช้ Digital Tools ให้เป็นประโยชน์สำหรับในการคุยกับ Consultant คือ A10 นะครับในการส่ง Digital Model เนี่ยไปให้ทาง A10 ได้วิเคราะห์เพราะว่าเราจะต้องการใช้ Passive Strategy ในการนำ Natural Ventilation ผ่ากลางอาคารเมื่อ A10 เอาไปเนี่ยก็ไปวิเคราะห์ลมไปวิเคราะห์ฝนว่ามันทำงานได้จริงตามที่เราตั้งใจไว้ครับชัดเจนมากเลยนะครับจริงๆแล้วเราจำได้แต่ตอนที่เรียนนะฮะผมเล่าเรื่องส่วนตัวนึงฮะปี 2000นี่เหมือนผมเพิ่งจบครับเพิ่งหัดใช้คอมพิวเตอร์เนอะแต่ฟอสเตอร์เนี่ยใช้เทคโนโลยีเนี่ยแฮนเดิลกับจิโอเมตรีที่ต้องถือว่าซับซ้อนเหมือนกันนะฮะไปแล้วก็ไปไกลมากแล้วก็จุดเด่นอันนึงที่เห็นเรื่อง collaboration อันนี้ชัดมากๆเลยครับระหว่าง engineer designer architect ช่างเทคนิค specialist ต่างๆถือว่าใช้เครื่องมือที่ต้องเป็นเครื่องมือในการ collaborate กันที่ดีจริงๆนะครับขออนุญาตไปเรื่องถัดไปเราคุยถึงเรื่องอดีตบ้างเราคุยถึงเทคโนโลยีในปัจจุบันบ้างอยากจะถามแนวคิดหรือมุมมองของ digitalization ในอนาคตแต่ละท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับผมเริ่มจากพี่จักริดก่อนแล้วกันครับจะเริ่มจากทางบริษัทเกนสเลอร์เนี่ยเมื่อกี้ที่เราพูดกันเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นอนาคตละในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ collaboration คือไม่ว่าจะเป็น Foster หรือ Gensler เนี่ยเรามีออฟฟิศหลายที่ทั่วโลกการ cross collaboration เนี่ยเราต้อง depend on digital tools อันนี้คือเป็นอันหนึ่งที่เราใช้ globally ละอันนี้คืออนาคตส่วนหนึ่งถ้าเรามองอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็มองถึงเรื่องของ Metaverse ซึ่งอันนี้มันคืออาจจะเป็นอดีตเนาะเพราะเมตาเคยลองแล้วแต่ยังไม่เวิร์กแต่นี่คืออนาคตจริงๆอย่างตัวอย่างที่เราใช้ที่เรามองคืออนาคตนี่อย่าง NVIDIA Headquarter ที่ Gensler ทำที่Bay Area ก็จะเห็นเลยว่านี่คืออนาคตคือตอนที่เรานำเสนอของ NVIDIA เนี่ยไม่มีใครไปที่ไซต์แบบที่อยู่บนกระดาษเนี่ยทุกคนใช้ VR CEO ก็มาประชุมกับทีมเราแต่สามารถ walk to space ได้โดยใช้ VR และเวลาเราดูเรื่องของ progress of construction เนี่ยครับคนของ NVIDIA ไม่ต้องไปที่ไซต์ก็ผ่านกล้องนี่แหละอันนี้นี่มันคืออนาคตส่วนหนึ่งซึ่งทุกอย่างเนี่ยเมื่อApple invest กับไอตัวอันนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันทำให้การทำงานเนี่ยมันใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นคือเราไม่ต้องรอจนถึงว่า end product แล้วเฮ้ยนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบมันคือ real time มันสามารถจับต้องได้ด้วย vision อันนี้คือที่เรามองนะครับอันนี้คือนี่คืออนาคตที่มันใกล้แหละแต่เพียงแต่ว่าใครจะสามารถแท็บตรงนี้ได้ซึ่งบริษัท Gensler เองเราก็ invest ตรงนี้แหละทำยังไงให้การใช้เครื่องไม้เครื่องมือของเราเนี่ยมันสามารถส่งถ่ายให้ลูกค้าได้โดยเขาสามารถรีวิวได้เรียลไทม์
ในสถานที่เรา request มาเราปรับเปลี่ยนแล้วก็ให้เขาดูได้เรียลไทม์อันนี้ผมว่าเพราะว่าการตัดสินใจมันไม่เหมือนยุคก่อนซึ่งใช้เวลาเป็นวีคได้เดี๋ยวนี้มันแค่เสี้ยววินาทีมันต้องตัดสินใจอย่างนั้นแหละอันนี้การที่มีเครื่องไม้เครื่องมือและอุคิปทีมเราครับด้วยพวกนี้อันนี้คืออนาคตก็เลยมองว่านี่คือเป็นสิ่งที่เราคิดว่าทุกเฟิร์มอะครับไม่ว่าจะเป็นโลคอลหรือ global เนี่ยเวลาเราสื่อสารกับทีมเองเวลาผมถูกเชิญให้ไปพูดเนี่ยผมก็บอกว่าประเทศเราอะเราจะมองว่าเราฝึกหรือการใช้เครื่องมือเฉพาะประเทศเราต้องมองว่าเราต้องฝึกคนให้เป็น global citizen อย่างของ Foster ของ Gensler เนี่ยเราไม่ใช่เอาฝรั่งมาทำงานในเมืองไทยเราฝึกคนไทยเนี่ยครับทำงานให้ฝรั่งที่ทำงานทุกที่ได้ทั่ว ใช่ โลกนะฮะถูกต้องนะเนี่ยเราก็คือนี่คืออนาคตมันก็แบ่งเป็น2 ส่วนเทคโนโลยีมันก็ไปโปรเกรสไปเรื่อยๆอันนี้ถ้าเรามองถึงประเทศไทยคอนเท็กซ์เนี่ยเราก็ต้องช่วยกันพัฒนาคนเพื่อซัพพลาย global demand ครับผมสนใจเรื่องนี้มากครับจริงๆหลายท่านไม่รู้ว่าเป็นปัญหาเหมือนกันไหมแต่ว่าดีไซเนอร์อาร์คิเทคเองเนี่ย practice มาช่วงหนึ่งถึงมีความรู้สึกว่า sense of scale ผมเรียก sense of scale เนอะไอสิ่งที่เราคิดอยู่ในกระทั่งโมเดลเองก็ตามแต่พอไปสร้างจริงๆหลายครั้งใหญ่กว่าที่คิดหลายครั้งเล็กกว่าที่คิดเพราะ sense เรายังไม่นิ่งอะไรเงี้ยนะฮะยิ่งถ้าลูกค้าที่ไม่ใช่ดีไซเนอร์นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับบางอย่างคิดว่าโอเคละไปดูจริงๆโอ้โหใหญ่มากเลยถูกต้องเครื่องมือนี้ช่วยได้ช่วยให้ perception ใกล้เคียงกับสเกลจริงๆช่วยแก้ปัญหาได้คุณพฤกษ์มองเรื่องของอนาคตยังไงบ้างครับครับความจริงก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับว่าความจริงผมว่าเวลาเราพูดถึงอนาคตทุกอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้คือเราพูดถึงว่าพออนาคตทุกอย่างมันต้องเร็วขึ้นทุกอย่างมันต้องทั่วถึงมันต้อง seamless มากขึ้นผมเลยรู้สึกว่าทำยังไงให้ดีไซน์มันมีความ seamless เพิ่มเติมมากขึ้นจากปัจจุบันเหมือนที่เราคุยกันว่าถ้าไม่มี VR กว่าลูกค้าจะเข้าใจดีไซน์1โปรเจกต์อาคาร1อาคารต้องทำแบบต้องทำโมเดลไปกันหลายๆรอบแต่ปัจจุบันเนี่ยบางทีลูกค้าไม่คอยด้วยซ้ำว่า1เดือน2เดือนจะขอดูโปรเจกต์1ทีผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เราต้องมี R&D เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญว่าถึงเฟิร์มผมอาจจะยังไม่ได้มีความ global ขนาดนั้นแต่ว่าเราก็สามารถใช้ R&D ในทีมช่วยให้ทุกคนในออฟฟิศเนี่ยมีความเข้าใจว่าเฮ้ยโลกมันไปไกลนะทุกอย่างมันวิ่งตลอดเวลาคุณจะต้องเข้าถึงโปรแกรมใหม่ๆหรือ research ใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ย้อนกลับมาที่ตอนนี้ทางออฟฟิศผมก็เริ่มจะพยายามหา explore เอาเรียกว่า alternative opportunity ของการใช้ design tools ทำยังไงให้ human resource มันน้อยลงทุกวันแต่ทำยังไงให้ทำงานมีประสิทธิภาพเพิ่มเติมได้มากขึ้นอย่างเช่นเร็วๆนี้ทางผมก็มีการศึกษาว่ามันมี AI สมัยใหม่ที่สามารถ generate perspective จากแค่เป็น wording แค่เราสามารถใช้สคริปต์ดีๆพยายามตั้งใจในเรื่องการป้อนข้อมูลใส่เข้าไปหามันแทนที่จะต้องเสียเวลามาปั้นโมเดลอาคารทั้งอาคารทำมัน 3-4 ออปชันเทียบกันคุณแค่สามารถ generate จากสคริปต์ขึ้นมาได้เพื่อให้เห็นภาพเบื้องต้นก่อนเป็น direction หลักก่อนที่จะไปต่อเราสามารถที่จะ save time ได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ที่จะทำแบบ research ครั้งแรกไปโชว์ลูกค้าผมว่าเนี่ยครับคือสิ่งที่อนาคตมันใกล้ขึ้นทำงานยังไงให้มัน effective กับเวลาได้เพิ่มเติมมากขึ้นแล้วสามารถเห็นผลลัพธ์ได้ที่เหมือนกันครับโอ้โหน่าสนใจมากทางคุณพิพัฒน์นะครับครับในเรื่องมองไปสู่อนาคตทางบริษัท Foster & Partners เนี่ยเราค่อนข้างใส่ใจกับเรื่องนี้มากนะฮะเรามีทีม in-house ที่เป็นapply research and development ที่เป็นทีมที่ dedicateไม่ออกแบบงานสถาปัตย์แต่ว่าคิดสำหรับ research ขึ้นมาโดยเฉพาะยกตัวอย่างเขามีการออกแบบซอฟต์แวร์ขึ้นมาเป็น in-house ซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ plug in กับยกตัวอย่างเช่น Rhino หรือ Revit เมื่อสักครู่ผมพูดถึง collaboration เรามีซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Hermes เป็นตัวที่ช่วยให้การ collaboration เนี่ยง่ายขึ้นมันใช้งานได้ผ่าน Revit Rhino แล้วก็ Excel ด้วยทั้งอย่างที่แจ้งไป environmental engineer เขาจะอยากได้โมเดลรูปแบบหนึ่งเขาจะอยากได้โมเดลแบบ simple ที่สุดเป็นแค่เลเยอร์เดียวในขณะเดียวกันbeam coordinator เขาจะต้องการรายละเอียดที่เยอะที่สุดเพราะเขาต้องการเอาไปทำตารางหน้าต่างตารางประตูเนี่ยในตั้งแต่ขั้นตอนก่อนที่จะเข้าสู่ design development นะตั้งแต่ concept
มันเกิด collaboration ขึ้นเรายืดหดอาคารเนี่ยเราสามารถได้ analysis กลับมาจากหลายๆฝ่ายไปพร้อมๆกันนอกจากนี้ก็ยังมีซอฟต์แวร์ที่ถูก develop ขึ้นมาเองไม่ว่าจะเป็นชื่อ Cyclops เอาไว้ดูกับชื่อโปรแกรมหนึ่งชื่อ Hydra ทั้งสองอันนี้คือเน้นการเอา performance driven design นะครับครับผมก็คือเราเนื่องจากเราใส่ใจเรื่อง sustainable ด้วยนะฮะตัวนี้ก็จะช่วยให้เหล่านี้มันทำได้ดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่แล้วก็สุดท้ายผมอยากจะพูดถึงโปรเจกต์หนึ่งที่ Forestiers เหมือนกันชื่อ Mulberry Grove Clubhouse นะครับอาจจะเคยเห็นภาพผ่านๆฮะมันจะเป็นอาคารกลูแรมนะฮะอาคารไม้ที่เป็นเหมือนเป็นอาร์คแล้วก็เป็นเหมือนเป็นโวลต์ที่เป็นอาร์คไม้เนี่ย2 อันมาชนกันตรงกลางนะฮะอาคารนี้เนี่ยมันจะดูเหมือนเรียบง่ายแต่จริงๆมันเป็นเท่าที่เข้าใจจะเป็นอาคารกลูแรมที่ใหญ่ที่สุดในไทยตอนนี้เพราะฉะนั้นมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ฮะถ้าเราขาดดิจิทัลทูลไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ใหม่มากมันไม่ใช่โครงสร้างปูนโครงสร้างเสาคานโครงสร้างทรัสเหล็กธรรมดามันเป็นโครงสร้างไม้เพราะฉะนั้นก็เช่นกันเราต้องการให้เราต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะฮะระหว่างทั้งstructural engineer เพราะว่าต้องเป็น structural engineer ที่มีความเข้าใจในงาน3มิติที่ complex ด้วยเขาถึงจะคำนวณออกมาได้ว่าโครงสร้างเนี้ยได้โครงสร้างเนี้ยที่ซับซ้อนเนี่ยมันจะสร้างได้จริงนะครับยังรวมไปถึงพวกงาน cladding ที่อยู่ด้านบนด้วยเพราะว่าเนื่องจากฟอร์มมันก็ irregular เหมือนกันครับผมก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ tools เหล่านี้ในการทำให้เกิดขึ้นได้เมื่อมองไปถึงอนาคตเนี่ยแล้วเมื่อเราคำนึงถึงclimate emergency นะครับที่เรากำลังอยู่ในตอนนี้จริงๆแล้วอาคารที่เป็นสร้างมาจากไม้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในแนวทางที่เราควรจะโฟกัสนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบต้นไม้มันเป็น material ที่ปลูกใหม่ได้เป็นแค่ไม่กี่อย่างที่ปลูกใหม่ได้แต่ว่าเราคงไม่อยากทำแค่บ้านไม้เสาคานแบบเดิมๆเราต้องการสร้างฟอร์มที่แตกต่างสเปซที่เราต้องการสร้างแบบไหนก็ได้เนี่ยแต่เราใช้ material ที่ปลูกใหม่ได้นั่นก็คือไม้เราควรจะเอาdigital tools นะครับมาจับกับไม้รวมไปถึงอาจจะเอาเรื่องขององค์ความรู้ที่เรามีในแผ่นดินไทยเนี่ยนะจากสลาภาคเหนือจากภาคใต้เนี่ยสามารถเอามารวมกับ digital tools เนี่ยแล้วผมคิดว่าสถาปัตยกรรมไม้เนี่ยมันน่าจะเป็นแนวทางหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญแล้วก็ทำให้เราเห็นความสำคัญของ digital tools ด้วยเห็นด้วยครับจริงๆเคยเห็นโปรเจกต์ที่เป็นตึกสูงแต่เป็นกูแรมของญี่ปุ่นแล้วก็มองไปจนถึงเรื่องของการที่เอามา recycle reuse recycle upcycling ได้ซึ่งก็ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของsustainability functional นะเรื่องของการรับแรงน่าสนใจมากครับบังเอิญว่ามีเวลาเหลืออยู่นิดหน่อยบังเอิญผมเห็นคุณพฤกษ์เมนชั่นเรื่อง AI ครับผมถามคำถามเดียวเรื่อง AI เทคโนโลยีกับการออกแบบฟาสาดที่เรากำลังพัฒนาหรือหลายท่านได้ทำงานกันอยู่พี่จักรจิตมีประเด็นนี้กับเกนเซอร์มีมองเรื่อง AI อย่างไรบ้างไหมครับพี่ก็จริงๆเรามอง AI เป็น2 ส่วนครับผมเมื่อกี้ที่เราพูดถึง generative AI อันนี้คือ current ตอนนี้ก็เกนเซอร์ก็มอง predictive AI ในอนาคตอีกอันหนึ่งซึ่งมันคือเป็นเทรนด์ของมันถ้าพูดถึง generative AI ณปัจจุบันนะครับเราก็ใช้พวกนี้แหละในการทำฟาสาดดีไซน์คืออย่างถ้ายกตัวอย่างโครงการก็คือ headquarter ของ Adobe ที่ซานโฮเซที่ฟาสาดจะมี random ของฟินคือในโลกยุคเดิมเนี่ยเราก็คงดีไซน์แพทเทิร์นฟินเท่ากันเหมือนทั้งฟาสาดแต่ว่าจริงๆแล้วแดดลมฝนมันไม่เหมือนกันทั้งตึกเพราะมันอยู่ที่ angle ของมันด้วยการใช้ generative AI มันก็คือ generate multiple option ว่าตรงไหนคือ maximum minimum แล้วตรงไหนเนี่ยคือได้ประโยชน์สูงสุดจะ optimize กันตรงไหนใช่ถูกต้องแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับถึงแม้ว่าเราจะมี AI ก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายเราต้องมี human เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่า AI มันคืออนาคตใช่แต่ว่า human ของเราเนี่ยครับต้อง equip ตัวเองด้วยว่าเราจะใช้ AI ครับมันคือเครื่องมือนะมันคือ co-pilot
ใช่ไหมฮะ ใช่ หลายท่านพูดมันคือ ใช่ โคเพลอต มันคือช่วยเราแต่ว่าเราคงรีไลน์ออนมันไม่ได้ อย่างเชียงไฮ้ทาวเวอร์ถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยออ t ติ i z e ที่สุดมันจะอาจจะกลายเป็นแท่งก็ได้ซึ่งไม่สวยงามเลยงั้นเนี่ยมันต้องเอาคนเข้าไปครับอินเทอร์แอคกับมันว่าโอเคอ่ะอันนี้คือทวิสต์ฟอร์มอย่างที่ทางฟอสเตอร์ทำก็เช่นเดียวกันคือเรามันคือเครื่องมืออ่ะที่มองว่า AI คือเครื่องมือแต่ทำยังไงอ่ะให้เราใช้งานกับมันเนี่ยได้มีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งตอนนี้เกนเซอร์เราก็มี internal workshop by weekly เลยนะครับถือว่าคือเทรนดีไซเนอร์เราอ่ะให้ใช้ AI อ่ะช่วยให้เราทำงานได้ smarter faster more productive ใช่อันนี้ก็คือเราก็คงต้องหนีไม่พ้นนะครับแต่ทำไงให้ทีมของเราอ่ะฉลาดทันมันโอเคคุณเพิ่งมีแชร์เรื่องของ text to image ผมเข้าใจว่า process นี้เป็น text to image เป็นเรื่องของ prompt แล้วก็ generate ภาพขึ้นมามี AI ในมิติอื่นๆอีกไหมฮะที่อยากจะแชร์ความจริงผมว่าต้องบอกว่า AI มันคือเป็นหลักการใช้อัลกอริทึมเนาะเพื่อให้มันเจเนเรตเป็นข้อมูลออกมาเพราะฉะนั้นความจริงมันอาจจะไม่ใช่เป็นในเรื่องว่าทำภาพล้วนๆแต่มันคือการหาข้อมูลหารีเสิร์ชต่างๆที่เราไม่รู้อันนี้ผมอาจจะขอพูดในเชิงสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แล้วสามารถอัดแอปใช้ในตั้งแต่แบบ present ปัจจุบันตอนนี้ว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าอยากจะทำอาคารมา1อาคารหรืออยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งบางทีเราอาจจะนึกinitiate ไอเดียไม่ออกขนาดนั้นหรือว่าจะหาจุดตั้งต้นยังไงผมว่า AI เนี่ยมันช่วย faster process ต่างๆตรงนี้ทำยังไงก็ตามเพราะว่าเป็นใช้เทคโนโลยียังไงก็ตามให้เราสามารถทำงานได้เร็วขึ้นหรือลด human errors ได้มากขึ้นผมว่ามันอาจจะเริ่มจากหลักการง่ายๆว่าเฮ้ยเราลอง research ดูว่า climate แบบนี้อากาศแบบนี้เราควรจะมีอะไรเป็น option เกิดขึ้นมาบ้างเพื่อ option ตรงนี้เป็นตัวตั้งต้นของเราอีกทีหนึ่งเหมือนที่ทางพี่จักรีบอกว่ายังไงก็ต้องใช้ humanเข้าไปสอดคล้องกับเทคโนโลยีทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดขึ้นมาครับทางฟอสเตอร์นี่เรื่อง AI นี่แบ่งปันกันบ้างครับมีมุมมองอะไรบ้างจริงๆผมเห็นด้วยกับทั้งสองท่านนะเรื่องของความสำคัญของมนุษย์แล้วก็เรื่องของการเห็นแนวโน้มที่มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ AI นะฮะสำหรับฟอสเตอร์เราเองเนี่ยเรามีตอนนี้ที่เราได้ใช้อยู่แล้วมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือในบริษัทเราเนี่ยเรามีประสบการณ์มาหลาย10 ปีแล้วมีองค์ความรู้จากสถาปนิกหลายร้อยหลายพันท่านนะฮะเรามีสิ่งที่เรียกว่าไกด์ขึ้นมาอยู่แล้วเราจัดทำมันขึ้นมาตลอด AI เนี่ยเป็นตัวที่เข้ามาช่วยเรื่องนี้ครับคือแทนที่จากเดิมเราจะต้องเข้าไปดูในไกด์ว่าเราจะสนใจเรื่องนี้มันอยู่หน้าไหนต้องฟลิปทรูกว่าจะเจอพอเราใช้ AI เนี่ยมันก็เราสามารถถามเป็นคำถามแล้ว AI มันเข้าไปค้นในคลังข้อมูลของ Foster เนี่ยมาให้คำตอบเราได้เร็วขึ้นมันไม่ต่างจากใช้ Google มากเท่าไหร่แต่ว่ามันเฉพาะเจาะจงกับองค์ความรู้ที่เรามีที่สะสมมาหลาย10 ปีเนี่ยเพราะฉะนั้นในขณะถ้าผมเอาไปถาม ChatGPT เราอาจจะได้คำตอบที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับองค์ความรู้ของเราหรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะสนใจเลยด้วยซ้ำแต่ว่าตัวนี้เป็น AI ที่มีประสิทธิภาพมากสำหรับผู้ออกแบบของ Foster อีกแง่หนึ่งที่ตะกี้คุณเพิ่งได้พูดถึงคือเรื่อง generative image นะฮะมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่คือจริงๆ AI ที่เราเห็นตอนนี้แอปพลิเคชันตอนนี้มันคือการ generate image นะครับแต่ว่าสถาปัตยกรรมมันเป็นมากกว่า image มันมีมิติลึกกว่านั้นหลายร้อยหลายพันเท่าเพราะฉะนั้น AI จึงยังไม่ใช่คำตอบณวันนี้นะฮะมันยังไม่ใช่คำตอบว่าเราต้องการสิ่งนี้เราเขียนให้มันสร้างขึ้นมามันยังไม่ใช่คำตอบของเราแต่ว่าเรามีทีมARD นะครับ Research and Development เนี่ยเขาก็ได้พัฒนา in-house AI ขึ้นมาสาเหตุหนึ่งที่เราจะต้องการพัฒนา in-house เนี่ยมันเนื่องจากว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะครับเราไม่สามารถเอาอะไรก็ตามเนี่ยไปลอยอยู่ในคลาวด์ได้เพราะฉะนั้นเราถึงมีทีมพัฒนา AI ภายในที่พัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมามันเบื้องต้นเท่าที่ผมพอเห็นภาพมันจะเป็น
การพึ่งพามนุษย์เป็นหลักนะครับเราใช้ AI ทำในสิ่งที่เราเคยใช้มนุษย์ทำแล้วมันใช้เวลามากๆทำซ้ำๆแล้วมันไม่ได้เกิดมันไม่ได้ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอย่างเช่นการให้ทำซ้ำๆอยากให้ลองแบบหมุนตึกไปเรื่อยๆจนได้มุมวิวที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดแบบนั้นได้แต่ว่าในขณะเดียวกันเราใช้อีกแนวทางหนึ่งคือถ้าเราสร้างเป็นกรอบอาคารขึ้นมาแล้วเราอยากให้มันทำให้เราดูว่าในรูปแบบที่ฟอสเตอร์ทำเนี่ยหน้าตามันออกมาเป็นแบบไหนได้บ้างกับแมสเนี่ยครับช่วยเจเนเรตซีนาริโอเป็นซีนาริโอแต่ทุกอย่างมันก็ยังอยู่ในคอนโทรลของดีไซเนอร์อยู่ครับน่าสนใจสุดท้ายแล้วครับถ้าอยากจะขอให้ฝากคำแนะนำสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวงการออกแบบฟาสาดดีไซน์การปรับตัวเตรียมความพร้อมในอนาคตเป็นยังไงจะรบกวนแต่ละท่านฝากเป็นคำแนะนำสั้นๆนะครับเริ่มจากพี่ก่อนดีกว่าโอเคกลับมาแล้วเพราะพี่จักริดทุกครั้งเลยครับก็สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากเรื่องของ Digital Tools นะฮะคือมันเป็นเครื่องมือที่มีพลังสูงมากแล้วมันก็จะพัฒนาตัวมันเองขึ้นไปเรื่อยๆผมไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่เป็นภัยต่อเราควรมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ผ่านมาเราอาจจะเคยมองว่าวงการสถาปัตยกรรมไทยโดยเฉลี่ยเนี่ยอาจจะยังตามหลังชาติอื่นๆอยู่นะแต่ว่าด้วยอุปกรณ์ที่มันเข้าถึงได้เราเข้าถึงได้เท่ากันกับชาติตะวันตกชาติต่างๆเนี่ยเราเข้าถึงมันได้เทียบเท่ากันเราเข้าถึงทรัพยากรได้เทียบเท่ากันแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ก้าวกระโดดไปให้ทัดเทียมกันกับเขาได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกเหนือไปจากเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องใช้เรื่องของ creative thinking ต้องมาจากเราเรื่องของบางครั้งก็ต้องใช้ intuitive ต้องใช้สัญชาตญาณความเข้าใจในความละเอียดอ่อนทางวัฒนธรรมเนี่ยเหล่านี้ประกอบกับเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้วงการสถาปัตยกรรมโดยรวมตั้งแต่สถาปนิกไปจนถึงผู้รับเหมาคอนซัลท์ต่างๆเนี่ยมันก้าวไปทัดเทียมได้โอ้ขอบคุณมากครับคุณพฤกษ์ครับครับได้ส่วนตัวผมอาจจะมองเป็นภาพที่อันนี้จะเป็นภาพแบบแมคโครสเกลเพราะความจริงเนี่ยคือสิ่งที่มันควรจะต้องเป็นนี่แหละผมก็อยากถึงจุดตรงนั้นแต่ว่าเดี๋ยวงั้นจะขอฝากเพิ่มเติมสักนิดนึงเฉยๆครับว่าอาจจะมองว่าเป็นตัวบุคคลว่าเฮ้ยเพราะความจริงเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้าถึงทุกคนอยากให้มันมองว่ามันไม่ใช่เป็นแค่เครื่องมือให้เราทำงานง่ายขึ้นเพราะว่ามันควรจะต้องทำงานง่ายอยู่แล้วแต่อยากให้มองว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เราไปได้ไกลขึ้นกว่าแค่2มือของเราแค่ที่คิดเราไม่สามารถทำได้มันช่วยทำให้ดีไซน์เราความคิดเรามันไปสามารถสุดทางได้มากขึ้นอยากจะให้มองแบบนั้นมากกว่าครับโอ้ขอบคุณมากให้พี่จักริดปิดท้ายครับปิดท้ายจริงน้องๆ2ท่านจะพูดมาคอมพลีทแล้วล่ะแต่ว่าในส่วนของตัวเราของตัวผมเองเพราะว่าในระดับ global แล้วเนี่ยผมว่าของเกนสเลอร์เองอ่ะมันก็ move forward ไปแล้วเพราะว่าเรามีวิชั่นที่ชัดเจนว่า how to save the world through the power of design เราก็วิ่งไปทางนั้นแหละว่าจะ save world ยังไงด้วยพลังงานของงานออกแบบแต่ในส่วนของ local เองซึ่งคนที่นั่งอยู่บนฟลอร์เนี่ยคือคนไทยทั้งหมดเนี่ยคือผมฝากอันเดียวเลยคือให้น้องๆครับเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพราะว่าที่บริษัทผมเนี่ยมีปัญหามากเลยน้องๆมีเก่งทุกคนแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นั่นเนี่ยถ้าเราจะรู้ว่าเราจะฝึกน้องๆเนี่ยให้เป็น global citizen หรือเป็น global workforce เนี่ยหรือมาช่วยเราให้ทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้นและประเทศเราสามารถสู้กับประเทศอื่นได้เนี่ยผมว่าภาษาเป็นสิ่งสำคัญคือเรามีสกิล Rhino Grasshopper ไม่มีปัญหาทำได้หมดแต่พอสื่อสารปุ๊บเนี่ยมัน drawback หมดเลยนั่นเนี่ย2 เลเยอร์คือ global ผมไม่ได้ห่วงคือเกนสเลอร์ไปได้อยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของประเทศเราเนี่ยผมว่าเราต้องกลับไปแล้วบอกว่าน้องๆครับฝึกพูดภาษาอังกฤษครับสื่อสารหน้าที่ฝากไว้โหขอบคุณมากครับวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับได้หลายมิติแล้วก็ผมขอขอบคุณวิทยากรทั้ง3ท่านมากที่ร่วมให้ความ
ความคิดเห็นแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของเราในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตจบเซสชั่นเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค ขอบพระคุณนะครับpanelist และ moderator เป็นอย่างสูงค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีต่อสักครู่นะคะเดี๋ยวจะมีการมอบของที่ระลึกค่ะ Once again thank you to all the speakers the panelists and the moderator today Hi good evening everybody an excellent event beautiful venue lovely screen I think I'm very happy today that I have to invite all of you all on stage. Everybody seated there, please come on stage. One of the biggest stage we have ever seen in a 5-star hotel. Come everybody. With the speakers, we'll take picture. Come, everybody come. Magul bhai, all please come. Yes, yes, all the entire delegates. You are as important as the speakers. Come, come. Please come on the stage. Thank you. Thank you so much.